Yeah, I think I will just go on. The interpreter will start some minutes later, but the following slides are not that important. You already know these two nice pictures, Mrs. Anja Mutmann and me, Mr. Alexander Bunse. The most information which are here you already received. So yeah, let's start directly to the agenda for the next 3 days. We have got our first day today. This will be about the backgrounds and impacts of fraud. We will talk about the definition of fraud, the psychology of fraud, and of course, the importance of fraud prevention. These are the 3 big chapters we will have today. ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มกันเราจะเข้าสู่agenda ของวันแรกagenda ของวันแรกเราจะเริ่มต้นด้วยการอินโทรนะครับแล้วก็พูดถึงนิยามของคำว่าการทุจริตนะครับซึ่งการทุจริตนี้อาจจะใช้ศัพท์กับคำว่าช่อโกงเนาะอันนี้ก็ขอให้เป็นใช้ศัพท์กันได้นะเป็นความหมายเดียวกันในการอบรมครั้งนี้นะครับแล้วก็จะมีพูดถึงเรื่องจิตวิทยาของการทุจริตด้วยนะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องความสำคัญของการป้องกันการทุจริตนะครับแล้วก็จะมีเซสชั่นเรื่องถามตอบตอนท้ายวันแล้วก็มีการสรุปวันเป็นวันแรกครับ Yeah, tomorrow morning we will meet again in this room. Then we will have got a short wrap-up of the topics we discussed today. And after that, we will discuss in general the options you have got to prevent and to detect fraud. And for this, we will talk about the theory of prevention and detection of frauds, how to use IT tools to detect frauds. And in the end, as every day, we will have got the same today. We will have got a short question and answer session and a short summary of the second day. ที่สองนะคะก็เรากำหนดการว่าจะมีการรีวิวในส่วนของที่เรียนเป็นวันที่ 1นะคะแล้วในส่วนที่ 2ก็จะเป็นส่วนของที่มีการป้องกันตรวจพบการทุจริตหรือการช่อโกงนะคะแล้วก็ในส่วนที่ 3จะเป็นการใช้ IT เป็นเครื่องมือที่จะตรวจให้พบการทุจริตและส่วนที่ 4นะคะจะเป็นในส่วนของคำถามและคำตอบสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการสรุปสิ่งที่เรียนในวันที่ 2ค่ะ On day number 3, which will be on Wednesday, we will have got the topic of practice. And for this, we will have got one chapter about the evaluation of solutions proposals and applications of IT tools. This will be one huge teamwork task for you. Then we will have got an online test where you can show what you learned in the first and during the second day. And after that, we will have got a short summary and conclusion session, followed up by a certificate award ceremony, and then some closing awards. And then we have to say goodbye already. ก็สำหรับวันที่ 3นะครับก็จะมีการสรุปสั้นๆของวันที่ 1กับวันที่ 2แล้วก็จะพูดถึงแรกจะได้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เครื่องมือ IT นะครับแล้วก็จะมีการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปกันเป็นกลุ่มเราจะได้เอาความรู้ที่ได้จากวันที่ 1 วันที่ 2มาใช้กันนะครับแล้วก็จะมีการทำการทดสอบแบบออนไลน์นะครับซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันไปว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาเราได้นำไปใช้หรือเราได้มันซึมซับเข้าหัวเราขนาดไหนขอเรียกใช้คำง่ายเนาะนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็จะสรุปเสร็จแล้วก็มอบรางวัลเสร็จก็มีที่มีแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านสวัสดีครับYeah, but now, first of all, the first thing we will do is to have a short break of around about 15 minutes. So we will meet again at 9:40. At 9:40, we will meet again here. Feel free to go outside, drink a coffee, refresh yourself, and then we will meet again and start with our first chapter. สิ่งแรกที่เราจะทำก่อนที่เราจะดำเนินการต่อคือเราจะเบรกกันนะครับเรามีเวลาเบรกกันอยู่ประมาณ10 นาทีนะเดี๋ยวจะกลับมาประมาณ 9:40ครับเชิญทุกท่านเบรกได้ตามอัธยาศัยแล้วเจอกันครับ9:40ครับผม So if everybody here, so we would like to restart. So please, Mr. Alex. ไม่กด2 ทีกดอะไรไม่ได้ Present hold for 2 seconds. Present. Yeah.
Yeah. Hello? Well, not that good. Now the quality is getting better. Great. Yeah. So I hope you enjoyed your break. Now we will start with our very first chapter, which is the definition of fraud. หน้า16หน้า6 Ta-da. And during this chapter, you will learn about or will be able to answer these questions afterwards. You will learn to know what exactly fraud is, how it is defined by law, how it works in theory, where it can happen, who can be a participant, and what can be fraud and how often does it happen. ไม่เปิด อ่า จะเป็นเรื่องของคือเรื่องของการทุจริตนะครับก็เราจะได้รู้กันในหัวข้อนี้ว่าจริงๆแล้วการทุจริตคืออะไรแล้วก็ในบริบทกฎหมายการทุจริตเนี่ยได้นิยามในตัวกฎหมายว่าอย่างไรแล้วก็ในทฤษฎีแล้วการทุจริตเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็มีลักษณะอย่างไรแล้วก็สามารถเกิดการทุจริตขึ้นได้ที่ไหนบ้างแล้วก็จะมีใครร่วมหรือตกเป็นเหยื่อของการทุจริตได้บ้างแล้วก็สามารถเกิดขึ้นในลักษณะของการทุจริตได้แล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้บ่อยขนาดไหนครับ You please continue. Yeah, and the first thing you can do now is please log into the Wi-Fi because we need your smartphone now. So feel free to take out your smartphone. If you've got an internet connection, you don't need to log into the Wi-Fi. If you don't have got internet connection, please log in because for the next slide we need internet. สไลด์ต่อไปจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับทุกท่านโทรศัพท์มือถือต่ออินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมครับแล้วก็โทรศัพท์ไหนต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ใช้รหัส Wi-Fi ตามนี้เนาะครับ Everybody who's ready, please raise your hand or your phone. ครับถ้าพร้อมแล้วยกมือหรือยกมือถือก็ได้ครับ Okay. Seems to be the most are ready. I can see 2 people are still waiting. There's a lady here in red is still typing. Take your time. Ready. Perfect. So, as you can see nothing. ตอนนี้สไลด์ยังไม่มีอะไร Please scan this QR code now. สแกน QR code เลยนะคะจะมีเอกสารใช่ไหม ไซต์ตามนี้ก็ได้ครับแล้วก็บวกกรอกโค้ดนะครับถ้าสแกนไม่ติดใช้เข้าเว็บไซต์ตามนี้ก็ได้นะครับ ส่งเข้าในกลุ่มฟอร์ดแล้วนะคะลอง And on that website, you will ได้ค่ะส่งลิงก์ให้แล้ว on that website you will see a question, and we just would like to ask you to enter the first 3 words which come in your mind when you hear the word fraud. Just enter them. ส่งลิงก์เข้าในกลุ่มแล้วนะคะถ้าใครสแกนไม่ได้ And then click on submit. ก็เปิดแล้วก็จะมีการทำเทสออนไลน์นะคะที่ส่งเข้าไปแล้ว So what do we have already? We've got 3 results. Misleading, corruption, cheating, money, internal control, and greed. ก็ครับอ๋อก็ ทีนี้มันระบุคนหรือเปล่า ไม่น่าจะครับอันนี้ไม่น่าจะระบุครับ
ครับ ใส่จะมีช่องใส่คำสำคัญเป็นสามคำที่เราพูดถึงว่าเขาจะเด็กนึกถึงอะไรนะครับแล้วสับมิ 11:05. ก็จะมีคำให้เลือกนะคะอยู่ที่หน้าจอ3 คำเลือกใส่ไปเลยนะคะ ในช่องแล้วกด submitเข้าได้ไหมเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มก่อนไปอยู่ตกเพื่อนไม่ควรเดี๋ยวใช่ค่ะenter code ด้วยนะคะ11052864ติดกันเลยใช่ไหมแป๊บนึงนะคะ Yeah, we've got a bunch of answers already. เดี๋ยวนะโค้ดพิชโชโค้ดagain นะโค้ดเมื่อกี้ใช่ ให้โจทย์ โค้ดที่กรอก1105เลยต้องกรอกไหมหรือไม่ต้อง ถ้าเข้าเมนดิเฉยๆเลยมันจะต้องกรอก อ๋อ ครับ โอเค ถ้าก็ เข้า แชท แล้ว ตรงจะต้องกรอก เข้าใช่ไหม ตามที่เห็นในจอยังมีคำภาษาไทยด้วยเห็นไหมครับมีคำว่าโกงคำอื่นๆก็อย่างเช่นคำว่า tricks คำว่า lack of control คำว่า fake defraud frank security misleading defender data breach นะครับ inspector นะหลายๆคำทุกท่านทราบความหมายดีอยู่แล้วมีทั้ง loss มีทั้ง money แสดงว่าการเกิดคำที่เกี่ยวข้องกับคำเนี้ยมีหลายๆคำที่เกี่ยวข้องได้ ข้อความก็ถ้าพูดถึงฟอร์ดแล้วเนี่ยเราจะนึกถึงคำไหนนะคะ จะมีอยู่ที่หน้าจอนะคะมองเห็นไหมคะเลือก3 คำนะคะเลือก3 คำถ้าพูดถึงฟอร์ดหรือว่าการโกงการทุจริตแล้วอะค่ะ อันนี้เขาให้แต่ละคนแสดงความเห็นใช่ไหมครับว่าหมายว่าพี่แมวจริงเกมนี้เหมือนเขาโผล่3 คำว่าโผล่สึกฟรอดสึกอะไร ใช่แต่ว่าเขามีคำใบ้ให้ มีคำให้ใช่ไหมครับ คำใบ้ให้ Yes, we can answer. But I will end this in 2 minutes. อันที่จริงถ้าเรามากไปกว่านี้ได้ก็สามารถนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันหมดหรือยังก็อาจจะไม่ทราบนะมีคำว่า cheat มีคำว่าlost job มีอะไรอีก ก็หมดแล้วใช่ไหมคะ มันจะได้ดาวได้อะไรพวกนั้นเมื่อกี้ to to continue next slide for hint the word อันนี้ เลือก3 คำนะคะถ้าพูดถึงฟอร์ดแล้วเรานึกถึงคำไหนในนี้นะคะมองเห็นไหมคะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวถ่ายรูปให้ Yeah, it's really interesting to see the different answers. I can see that most of you answered something with money, stolen money. ส่งไปในกลุ่มแล้วนะคะเลือกเลยค่ะ อ๋ออันนี้มาจากคนที่เราตอบใช่ไหมครับ I can read cheating quite often. Control, internal control, very nice to read. Somebody wrote Frank. I don't know who Frank is, but maybe he frauded. Which one? Yeah. Fake. And yeah, that's really nice to see what you think. But now let's jump to the part where we will check what
the government thinks. Especially now we will focus on the government of Thailand. หลังจากที่ผู้แสดงความเห็นว่าพอพูดถึงคำว่าทุจริตท่านนึกถึงอะไรนะครับหลังจากนี้เราจะไปสู่ฝั่งภาครัฐกันแล้วว่าจริงๆแล้วภาครัฐเขามองว่าทุจริตยังไงครับ So when we look deep into the Thai law code, we will read that the person is said to have committed to fraud act if the person conceals information that must have been provided to the other person when dishonestly obtaining property from him. Or deceives another person and causes her or him to execute a certain legal document in right. This is written in the Thai law code. ก็ตามที่เป็นกฎหมายอาญาของประเทศไทยนะคะบอกว่าบุคคลถูกกล่าวว่าได้กระทำการช่อฉนนะคะหากบุคคลนั้นก็จะมี2 ข้อนะคะก็คือปกปิดข้อมูลที่ต้องแจ้งแก่บุคคลอื่นเมื่อได้รับทรัพย์สินจากตนโดยทุจริตหรืออีกข้อหนึ่งก็คือหลอกลวงบุคคลอื่นและทำให้คนอื่นเนี่ยดำเนินการเอกสารทางกฎหมายบางอย่างโดยถูกต้องนะคะก็คือหลอกให้เขาทำเอกสารนะคะ But since this is quite deep into the law, and I think the less people of us are lawyers here, we should start to think from the big to the detailed one. So when we go to the next slide, we will just test some examples where we can find fraud in the Thai law in more detail. เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่สายกฎหมายแต่ว่าในสุดท้ายแล้วเวลาเราทำความเข้าใจเราก็จะต้องไปรู้ในเรื่องนี้นะครับสุดท้ายดังนั้นจะยกตัวอย่างกฎหมายที่เป็นข้อสำคัญเกี่ยวข้องกับไม่เกี่ยวกับการทุจริตในประเทศไทยครับ So when we see the first example, which can be found in the section 341 of the Thai Criminal Code, we can see that obtaining property from another person through deception or concealment of a fact. So for me, this is quite more detailed and clear. But also we can see, and this is the most important part, we can see that the government says law is, by law, fraud is illegal and will also be punished with up to 60,000 Thai baht or imprisonment of up to 3 years or even both. ก็ซึ่งตามมาตรานะคะที่จะยกตัวอย่างเนี่ยคือมาตรา341นะคะตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเขาก็บอกว่าการได้รับทรัพย์สินจากบุคคลอื่นโดยการหลอกลวงหรือปกปิดเนี่ยมีโทษสูงสุดนะคะปรับ 60,000 บาทนะคะหรือจำคุก3 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะก็จะเป็นโทษตามมาตรา341นะคะ So when we check 2 further examples, we will see that both of these examples, which we can find in the section 350 of the Thai Criminal Code, as well as in the section 14 of the Computer Crime Act of 2007, in both cases, the punishment is up to 40,000 or 60,000 Thai baht, and also in both cases, there will be an imprisonment. และสิ่งที่สำคัญที่คุณอเล็กซ์ได้เน้นย้ำก็คืออย่างกฎหมายนี่คือคุณอเล็กซ์ได้ยกตัวอย่างกฎหมายที่มี2 มาตราก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา210แล้วก็มาตรา14ของพรบคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้เอาบุคคลแล้วก็สิ่งที่คุณอเล็กซ์สังเกตก็คือทั้งหมดในกฎหมายที่ยกตัวอย่างทั้งหมดมีบทกำหนดโทษทำตัวอย่างเช่นเป็นมาตรา14ของพรบคอมพิวเตอร์ก็คือปรับไม่เกิน 1,000 บาทจำคุกไม่เกิน3 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับ Just a short side note, as I can see that many of you are taking photos of the slides. Don't worry, we will provide all the slides via PDF after every day and we'll upload them to the folders. So you don't need to take the photos all the time. Of course, you can take photos of me, but you don't need to take photos of the slides. Yeah. ทุกท่านครับคือคุณอเล็กซ์บอกว่ามันจะเป็นบ้านถ่ายรูปสไลด์แต่ถ้าคุณอยากถ่ายรูปคุณอเล็กซ์ก็ไม่กันแล้วก็คือคุณอเล็กซ์จะมีสไลด์ให้หลังจากอบรมทุกวันอยู่แล้วเป็น PDF ไฟล์สามารถดาวน์โหลดได้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คืออยากถ่ายรูปคน
ก็ได้ นะครับ Okay, so to make it more clear, since even for me the last two slides are quite difficult to understand since I'm not a lawyer at all. But for me it will be very clear when we check out the cause of the fraud. คือสุดจากสไลด์นี้นะครับก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยหลุดครับคือสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะครับหลุดครับเรื่องกฎหมายเองก็จะเป็นเรื่องยากที่จะมีความเข้าใจเพราะตัวเขาเองก็ไม่ใช่กฎหมายนะครับแต่สุดท้ายแล้วเส้นทางของการทุจริตมันก็ไม่ชัดเจนครับ So the cause of the fraud, it always starts, and that's very important to remember, it always starts with a deceive or lie, where the fraudster starts to lie or to deceive to somebody. ก็คือการทุจริตหลอกลวงส่วนใหญ่จะเริ่มต้นจากการหลอกลวงหรือการโกหกเล็กๆนี่ครับเพราะมันถือว่าเป็นจุดกำเนิดของการทุจริตทั้งหมด The result of this deceit is always the error or the misconception of the victim. So the victim don't know what is even happening and is confused. สุดท้ายแล้วหลังจากที่มีการโกหกหลอกลวงเกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายก็จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นหรือมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นสุดท้ายเหยื่อนี่ก็จะเข้าใจผิดสับสนว่าต้องทำอะไรต่อไปก็จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ครับ The third step of 4 steps is the asset misappropriation, which means that the fraudster is able to use the assets, which is in the most cases money, for itself, for himself or herself. คือในขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของฝ่าเนี่ยก็คือการยักยอกทรัพย์สินนะคะจะเป็นสเต็ปแรกเลยที่เกิดการทุจริตเกิดขึ้นนะคะ And last but not least, and this is the most important thing, is the financial loss, not the financial loss of the fraudster, but the financial loss of the victim. So after the fraudster uses the money of the victim, for the victim, the money is lost. สุดท้ายแล้วก็จะเกิดการสูญเสียการเงินเกิดขึ้นซึ่งการสูญเสียนี้ไม่ใช่เฉพาะของการสูญเสียของผู้โดยไม่ใช่การสูญเสียผู้ฝ่ายแต่เป็นความสูญเสียของคนที่ตกเป็นเหยื่อครับ And yeah, exactly this is a blueprint of a fraud. So you can replace each of these points with any example and you will have got the fraud again. But the most important thing is that the whole construct is a fraud, I lost the line. So the whole construct is a fraud, but not only when you reach the end it is fraud, even when you just try to fraud, it can be punishable. คือกระบวนการทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นการทุจริตนะครับก็คือตั้งแต่ข้อแรกเลยคือการทุจริตแต่ละครั้งเนี่ยไม่จะเป็นว่าต้องไปให้ถึงข้อสุดท้ายคือไม่จะเป็นว่าเกิดการสูญเสียก่อนเพราะว่าเพียงแค่เรื่องที่จะเกิดการโกหกหรือหลอกลวงเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นความผิดที่สามารถลงโทษได้แล้วครับเห็นตัวแดงเมื่อกี้ใช่ไหมครับก็คือบอกว่าแค่เริ่มจะทำก็ถือว่าเป็นความผิดแล้วนะครับSo now let's think about where fraud can take place. We call this the range of fraud. So fraud can happen in the pedestrian zone. Fraud can happen in the internet, in your email box or in social media, for example. Yeah, it can happen like somebody sends you a friend of you of Facebook, sends you a message, hey, can you send me money? I lost all my money. But in the end, it turns out, no, it's not your friend. His account or her account was hacked. And now a fraudster tried to steal your money as well. First, he stole your friend's account and now he tries to steal your money. ตอนนี้ก็สามารถเกิดได้จากหลายที่ก็จะเริ่มแต่ก็ในส่วนของทางอีเมลทางอะไรเงี้ยแล้วก็มีการที่จะหลอกลวงที่จะขโมยเงินของสุดท้ายเกิดมีเพื่อนติดต่อเข้ามาบอกว่าเฮ้ยจะทำแต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่เพื่อนเราสักหน่อยนะครับอันนี้เป็นคลาสสิกที่น่าจะเจอกันอันนี้ขอเสริม
Yeah, during phone calls, it's the same as when you compared with the internet, not even on suspicious websites. Even during phone calls, somebody can try to scam you to get your address, to get your credit card number, whatever. This can happen as well. แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของโทรศัพท์ครับเคยได้ยินแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมครับที่เขาพยายามจะหลอกลวงเราด้วยอะไรสักอย่างเพื่อจะเอาเงินออกจากกระเป๋าเรา Of course, they laugh. Yeah, they laugh. It can happen every time. ไม่ใช่ได้ผลทุกครั้งกับความรักทำให้เราตาบอด it's my phrases that say that love makes people blindfold แต่ภาษา ผมอธิบายคำว่าความรักให้คนตาบอดคุณเอามาฟัง Okay, some people love people, other people love cars, and also when you try to buy a car, it can be that you're frauded. Well, since the seller don't gives you information about maybe the broken engine or something. ตอนซื้อรถก็อาจจะถือว่าเป็นการทุจริตหลอกลวงก็ได้อย่างเช่นซื้อรถแล้วไม่ตรงปกเครื่องเสียอะไรอย่างนี้คือทางเมืองไทยก็ชัดแต่ของฝรั่งก็จะไม่ชัดบางทีเป็นการแบบหลอกลวงเรื่องสเปคพวกอะไรพวกนี้ก็จะถือว่าเป็นการหลอกลวงเหมือนกันครับ At work, it can happen, and this is our topic today. So I will give not an example, but also during the tax declaration, it can be that you or somebody tries to fraud the government or the tax authority. คือในที่ทำงานนะคะคือเรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะว่ามีการทุจริตกันยังไงมีวิธีการยังไงนะคะที่จะเกิดการทุจริตหรือช่อโกงในที่ทำงานได้นะคะ ไปถึงเรื่องภาษี เรื่องไปถึงในเรื่องของภาษีซึ่งมันจะถ้าเป็นสหกรณ์บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่เพราะเรื่องภาษีไม่ค่อยเราไม่ได้เสียถ้าถึงกันได้แต่ว่าถ้าเป็นเอกชนเนี่ยมันจะมีเรื่องนี้นะคะ So in a nutshell, you can see there are unlimited places or situations where fraud can happen, and we have to say fraud everywhere. Yeah. สุดท้ายแล้วการทุจริตช่อโกงเกิดขึ้นได้ทุกที่ครับอย่างที่เห็นตามในเรื่องนี้ครับสุดท้ายแล้ว fraud everywhere. Yeah. Who are the possible actors during a fraud? So, and how are the relationships? We will now focus on the business frauds, since these are the most important for us. ก็เดี๋ยวเราจะโฟกัสกันที่การทุจริตช่อโกงที่เกิดขึ้นในกระบวนการธุรกิจนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการธุรกิจโดยทั่วไปซึ่งก็แน่นอนว่าหมายถึงกระบวนการธุรกิจของสหกรณ์ด้วยครับ Of course, during business fraud, we always have got a customer, so the customer of the business, of the company or of the cooperative. Next to it, there are the employees, and nevertheless, also third parties can be there as well. ถ้าพูดถึงธุรกิจใช่ไหมครับพูดถึงธุรกิจก็จะมีลูกค้าสหกรณ์ก็มีลูกค้าถูกไหมครับแล้วก็จะต่อไปนอกจากลูกค้าก็จะมีตัวพนักงานของสหกรณ์แล้วก็จะมีบุคคลที่สามก็อาจจะเป็นบุคคลที่สหกรณ์ในทำธุรกิจด้วยครับ To make it more clear, third party, for example, can be somebody who is not a customer of the cooperative, not an employee, but somebody else who has got nothing to do at all with the cooperative. ก็ถือว่าบุคคลที่สามที่คุณอเล็กอธิบายเพิ่มเติมว่าอาจจะไม่ใช่คนที่ทำธุรกิจกับสหกรณ์ก็ได้อาจจะเป็นใครก็ได้อาจจะเป็นสามัญชนคนทั่วไปเลยก็ได้หรือเป็นคนที่ไม่เกี่ยวอะไรกับสหกรณ์เลยเช่นหรือแม้แต่หน่วยงานนี้ก็ถือเป็นthird partyเป็นบุคคลที่สามครับ Yeah, and of course, this third party here can try to fraud the customers by telling the customers, hey, I'm an employee of the cooperative. Please let me know your personal PIN number or your account, or just give me cash. I will put it on your account. คือบุคคลที่สามเขาสามารถที่จะหลอกลวงลูกค้าของสหกรณ์ได้เราสมมติเราก็ว่าฉันเป็นมาจากสหกรณ์นะฉันเป็นคนสหกรณ์นะขอ PIN number ขอเลขสมาชิกของคุณหน่อยขอรหัสผ่านของคุณหน่อยเราจะทำธุรกรรมให้คุณเราจะทำให้คุณสุดท้ายเขาก็หลอกเงินไปนะครับ But this third party can also try to fraud the employees of the cooperative to get information about the cooperative and to get their money.
และในขณะเดียวกันเบสปาร์ตี้นอกจากที่เขาจะหลอกลูกค้าหลอกสมาชิกสหกรณ์ได้เขาหลอกเจ้าหน้าที่สหกรณ์ได้ด้วยเหมือนกันเขาอาจจะหลอกเจ้าหน้าที่สหกรณ์ว่าตัวเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของหญิงอื่นซึ่งสหกรณ์ต้องกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือหลอกเอาข้อมูลจากสหกรณ์ไปใช้ทำอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็คือทรัพย์สินของสหกรณ์ก็จะไปอยู่ในมือเขาเหมือนกันครับ But also in some examples, it can be that the employee itself start to fraud the customers to get their money because the employees already have got all the information they need for the fraud, so it's quite easy for them. แล้วก็จากในแง่ของสหกรณ์ก็สามารถที่จะไปหลอกสมาชิกสหกรณ์ได้เช่นกันนะครับด้วยทริคอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญที่และอีกอย่างก็คือเจ้าหน้าที่สหกรณ์หลอกสมาชิกสหกรณ์ง่ายๆเพราะเขามีข้อมูลอยู่ในมือเขาทำอะไรก็ได้ Yeah, but also the customers can try to fraud the customers. In this example, it would be the same as when the third party tries to fraud the customers, but also instead of the third party, it can be a customer itself. และสมาชิกสหกรณ์ก็หลอกสมาชิกสหกรณ์ด้วยกันได้อีกโดยใช้ลักษณะเดียวกับการที่บุคคลที่สามไปหลอกสมาชิกนะครับพวกนี้ก็คือสมาชิกโกงกันเองครับ Yeah, and also the employees, they can also fraud each other within the cooperative. แล้วก็สมาชิกเจ้าหน้าที่สหกรณ์ก็หลอกกันเองได้อีกนะครับอันนี้แหละ ทุกคนหลอกกันได้หมด ครับ ก็คือทุกฝ่าย Yeah, but just to make sure employees does not mean normal workers employees. This also includes the board, the managers, the supervision board, or the owners of a business or of a cooperative. สหกรณ์ก็คือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทั่วไปเพียงเดียวแต่จะหมายรวมถึงกรรมการบริหารสหกรณ์ของสหกรณ์แล้วก็ supervision board นี่ กรรมการสหกรณ์ ก็เป็นกรรมการสหกรณ์ก็คือเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าของเป็นทุกอย่างที่เป็นสหกรณ์นะที่เป็นของสหกรณ์ก็คือสามารถหลอกกันได้หมดครับ Yeah, and when we now look at the most common occupational fraud schemes in the Asia Pacific region, yeah, there it is. You can see that corruption, and this was something you mentioned very often in our word cloud, is the most common fraud scheme in the Asia region. ส่วนใหญ่ที่พบกันเรื่องการทุจริตเกิดขึ้นในเอเชียแปซิฟิกสิ่งที่เจอเยอะที่สุดก็คือเรื่องการคอร์รัปชันนะครับ 11% So this is 51% of all frauds in Asia are corruption. And right after this, we can see the non-cash, which means that employees, for example, try to make bookings within the accounts without using cash to conduct fraud. การที่เราดูการเป็นเลขบัญชีอะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วก็การทุจริตที่เจอในระดับต่อมาก็คือการยักยอกเป็นการภายในก็คือกับเป็นการยักย้ายถ่ายโอนบัญชีโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินสดนะครับก็คิดไป 18% Yeah, just to let you know, we've got these numbers from the report to the nations, and I can highly recommend you to check out this document, which is published, I think, every year. And of course, we will share the link with you. And in this document, you will find a lot of information and statistics about fraud, but also information how fraud was conducted. So you have got something like examples for what you should prepare yourself. We will share this link afterwards. คือสุดท้ายก็คือคุณอเล็กซ์ได้ข้อมูลมาจากแหล่งนั้นซึ่งเดี๋ยวคุณอเล็กซ์จะส่งให้ตอนท้ายนะครับแล้วก็ทุกท่านเนี่ยถ้าท่านสามารถอ่านได้ก็แนะนำให้อ่านเพราะมันจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการเตรียมตัวที่จะรองรับเคสที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้นะครับ But now I'm really curious. So I can see that 51% is a corruption. So it's quite often here. And now I would like to ask you, who of you had contact, so not yourself, yeah, but who of you had contact with corruption or non-cash frauds or billing or whatever you can read here in your cooperative? คือคุณอเล็กซ์ถามว่าในทุกท่านเนี่ยที่อยู่ที่มีใครที่เคยต้องดีลกับสหกรณ์ที่มีเหตุการณ์ลักษณะเนี่ยเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าครับยกมือครับยกมืออยู่นั้นครับยกมือครับผมยังไม่ได้ถามรายละเอียดหรอกครับแค่ดูว่ามีใครบ้าง
เคสแรกเป็นเรื่องคอร์รัปชันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่อง corruption Hello, my name is Shaninya Hilan Sud. Okay. About fraud in cooperative. corruption Is a gross deposit member. Employee change the money in deposit member to other and give money. Yes, and have many loan, get loan, get คู่สัญญา มีคนโกงไทยก็ได้จบแล้ว Okay, make contract to เอาเงินกู้ไปค่ะ make contract to give จังหวัดยาปอ so she has been she was there with the cooperative that tried to make a fictitious contract so and get the money from that fake contracts เงินกู้และเงินฝาก and borrowed as well How much money was lost? ประมาณเท่าไหร่ 131 ล้านวัน yes 131 million บาท Oh, it's a lot. that's quite huge amount in terms of cooperatives Yeah. ในวงสากล Yeah, thank you very much for sharing. So now we had got one example from Thailand and the other nations, Vietnam. Any example or from Cambodia or other? ขอตัวอย่างจากเวียดนาม That's When myself Miss Tanya Paya I'm from CPD Cooperative Departments Department ขออนุญาตพูดไทยนะคะมันจะเป็นฟังเข้าใจด้วย อันนี้คือเป็นผู้ตรวจการสหกรณ์ค่ะที่สหกรณ์ที่เป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็คือเป็นคณะกรรมการชั่วคราวที่ไปตั้งบริหารไปแก้ปัญหาสหกรณ์ที่เราพบการทุจริตนะคะประเด็นก็คือทุจริตจากผู้จัดการสหกรณ์แล้วก็หัวหน้าฝ่ายการเงินค่ะที่ร่วมกันทุจริตก็คือปลอมแปลงเอกสารแล้วก็การบันทึกข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเรียกว่าอะไรคะเวลาสมาชิกมาฝากเงินอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะรับเงินไปแล้วก็ใช้เครื่องดีบิตไฟฟ้าในการบันทึกข้อมูลไม่เข้าเครื่องพาสบุ๊กอะค่ะนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของทางคณะกรรมการเองก็คือมีการเซ็นเช็คไว้ล่วงหน้าอะไรเงี้ยค่ะในการแต่ละวันละ3 ล้านบาทซึ่งตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทางฝ่ายจัดการเขาสามารถกระทำการทุจริตได้ง่ายอันนี้เป็น2 เคสนะคะส่วนเคสที่3ก็คือเรื่องของการปลอมแปลงสมาชิกค่ะคือสมาชิกเสียชีวิตไปละไม่มีตัวตนแต่เขาจะเอารายชื่อนี้มากู้แทนสมาชิกค่ะอันนี้3 เคสกับเบาๆมูลค่าความเสียหายก็635 ล้านค่ะประมาณนะคะโอเคใช่ค่ะครับ she gives another example of fraud that is being claimed in Thailand the very recent example is that in one cooperative that she gave an example doesn't have to get the position the approval yeah the director please sign the document for under 3 million baht a day so for a long time that would estimate up to 631 million baht and for another case there has been some kind of shadow operation I mean but in one cooperative, the cooperative has an information system that takes care of bookkeeping, but they take from members, but they process it in the system, but they use an electric typewriter to pass the form. But those kind of didn't enter into the account, so that column is gone missing. Our case in this cooperative is weak
internal control because they don't separate the approval and do the action of deposit and yes they will fraud together. Okay, thank you very much. So now we need one more example from abroad. Cambodia, Vietnam. I think it's the Philippines, correct? Yeah, from Philippines, I'm Mildred Esguera, and we represent our agency. It's a government agency, the Cooperative Development Authority, and talking about fraud in cooperatives, especially in the Philippines. I can talk in 3 days about fraud in the Philippines of cooperatives, but nevertheless, as a regulatory agency, corruption in cooperatives is also present in many cooperatives in the Philippines. Like, for example, the officers of cooperatives, the board of directors, sometimes we meet in our regulation, the conflict of interest. What I mean here is they serve their interest, self-interest, by applying their authority and power in getting contracts, in getting as a supplier to cooperatives. And then for expenses and reimbursement, we also see sometimes in our examination of cooperatives that they fabricate vouchers, checks, just for their own personal use. Also, there are cooperative employees and management doing something like checks or vouchers that are not really existent, that are not really true, no? And they even payroll. They use sometimes some ghost employees just to bloat the payroll itself and getting the money for themselves, while also for some kind of cash on hand, like employees handling petty cash. They do some expenses. They fabricate also vouchers to present expenses that are not true. So we see a lot of these things, all of these, what you say, schemes, these are present in cooperatives also in the Philippines. Although not many of them, but not most of them, I mean, but many of cooperatives, as we see in our regulation, during our inspection, during our examination. So these are very true. And I could say, really, corruption is number one form of fraud. Thank you. คืออย่างน้อยแล้วก็คือขออนุญาตแบบสรุปเนาะคือสุดท้ายแล้วคือสิ่งเราสามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์คือคอร์รัปชันที่สุดจริงเขาพูดได้ประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือในสากลของฟิลิปปินส์คือเขาเห็นทั้งหมดเนาะก็คือที่พวกเรากังวลกันเรื่องข้อมูลเรื่องนี้แต่ก็จะมีอย่างได้เป็นประเภทสากลที่ผู้จัดการมีผลประโยชน์ซับซ้อนนะครับโดยสากลแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เราบอกก็คือเวลาตัวกรรมการสากลหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำเช็คเบิร์ดปลอมมาคือพวกนี้ก็คือปกติแล้วเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนจะปลอมแปลงเรื่องส่วนตัวของเขาเข้าไปเป็นในการเบิกด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องของการสร้างพนักงานผีขึ้นมาจะเป็นผู้ปลอมเพื่อเบิกเงินจากเดือนแล้วก็ผู้ถือเรื่องการดูแลแล้วควรพี่แมวนิดหนึ่งก็การถือเงินแล้วก็มีการเบิกใช้จ่ายเงินให้กับตัวเองพวกนี้ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเอกสารเท็จในการที่จะมาทำรายการเบิกกับสหกรณ์ค่ะ Yeah, thank you very much also from my side again for this detailed report about the fraud on the Philippines. Anybody else who wants to share the experience and maybe also some information how it was detected? ครับมีใครอยากแชร์เพิ่มเติมนะครับรวมถึงที่ตรวจเจอก็ได้แต่ว่าก็อย่างที่เราคุยกันก็คือการเซ็นเซอร์ข้อมูลก็ได้อันนี้ไม่เป็นไรเอาที่บอกได้
Anybody from Cambodia? No? Lao? Ah, here. This table is great. Yes, thank you. For Cambodia, we have no detect the corruption or fraud because I believe that it has many fraud, but we not yet detect because of the policy and documentation of the agricultural cooperative is not like no formal, no, not enough evidence to find the fraud or corruption. I mean that the agriculture cooperative not yet have the policy for the procurement or something like not clear loan contracts. So it's difficult to identify that it's fraud or not. Like somebody, they borrow from the agriculture cooperative and they sign the loan contract only one time, and after they just pay, and I mean that the new loan not do contract again. This is the weakness that we try to fix. That's why we cannot find both sides. The agriculture cooperative not clear about their loans, and when we confirm with the borrower not remember clearly about their borrowing. That's why we cannot identify because both sides not clear. Yes, but I think there is something behind. สิ่งที่พวกในประเทศกัมพูชานะครับก็คือเขาบอกอย่างนี้ก่อนว่าการทุจริตในประเทศในสากลการเกษตรบ้านเขาว่าโตดไม่ใช่แต่คำว่าโตดไม่ใช่พูดที่เนี่ยเพราะว่าเอกสารหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างถามใครก็จำไม่ได้ไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าซึ่งผมก็อันนี้ก็ขออนุญาตคาดเดาว่าน่าจะเป็นเคสเดียวกับสากลการเกษตรในบ้านเรานะครับคือเอกสารหลักฐานชัดเจนแต่มันอาจจะเป็นของเขาบอกว่าเอกสารของเขายังไม่เป็นรูปแบบที่เป็นทางการแล้วก็เลยแบบทำให้ชัดเจนระหว่างผู้กู้และผู้ไม่กู้บางทีมีแต่สัญญาจ่ายแต่ตอนรับชำระเราไม่ได้ทำรายละเอียดหยุดเขาจะเนี่ย Thank you very much to everybody. Or is there somebody else who wants to share experience? No, can see nobody. So now we have got a little teamwork. And in this teamwork, we would like to ask each and every table to find examples for the different places where fraud can take place. For these, we have prepared little cards with the symbols on. You remember from the slides, the range of fraud. And we would like to ask you to find 3 examples which can happen and to explain them later on. We wrote that you have got 5 minutes time, but we will extend this to 10 minutes time. And after this, we will ask each and every table to present the results. ก็หลังจากนี้จะมีกิจกรรมกลุ่มกันนะครับก็คือสุดท้ายแล้วจำสไลด์ที่เป็นเรื่องว่าการทุจริตเกิดขึ้นที่ไหนได้บ้างได้ครับเดี๋ยวยังมีเวลา10 นาทีเดี๋ยวคุณอเล็กซ์จะแจกสลับจะแจกภาพจะมีภาพแล้วจะไปตามกลุ่มก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือแต่ละกลุ่มก็คือช่วยกันว่าในเคสที่ตัวเองได้รับเนี่ยจะมีการทุจริตแบบไหนบ้างแบบในสิ่งที่คุณอเล็กซ์ได้แจกไปนะครับ3 ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราเคยเจออะไรบ้างหรือทางเราซื้อรถเจออะไรบ้างอะไรวันนี้โดยผมก็จะแชร์เนาะคือ3 ตัวอย่างนะคะแต่ละกลุ่มคิดนะคะ
ครับ เสียงลงกันแล้วนะครับเสียงลงแล้วครับ 10 นาทีครับ แล้วก็ อันนี้ไม่มีรีเสิร์ชครับน่าจะได้ทำมาเฉยๆครับ They should discuss within the group and then one of them should present what they อ๋อ found. ได้ ก็มีเวลา10 นาทีนะครับในระหว่างนี้ก็คือให้แต่ละท่านทุกท่านมีกลุ่มแบบปรึกษากันได้เลย ว่าว่าเจออะไรเคยเจออะไรกันมาบ้างเดี๋ยวสุดท้ายแล้วจะส่งตัวแทนมาพรีเซนต์นะครับ ครับ ย่าก็ กลุ่มละ5 นาที กลุ่มเซนต์กลุ่มแล้วครับแล้วก็ตัวแทน1 หรือ 2 คนก็ได้แต่อย่างน้อยขอสักคนหนึ่งนะครับ อย่างน้อยคนหนึ่ง อย่างน้อยคนหนึ่งคุณอัญญาบอกว่าอีกคนหนึ่ง นะเฮ้ยแชมป์รูปอะไรเนี่ยนั่นบท3 เอ็ดเวิร์ดทำอะไรThe group money is an escrow. เอาไหมไม่เอานะ ซึ่งอาจจะเป็นตลาดหรืออะไรก็ได้เส้นโซนก็คือที่เดินเท้าก็คือเราเดินไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับในตลาดหรือในอะไรก็ได้ที่เป็นที่เราเดินเท้าเข้าไปอ่ะครับ สถานการณ์ไหนบ้างที่เราจะเจอเหตุการณ์ทุจริตอ่ะ นั่นไง sometimes sedative drugs sedative คือมันทำให้สลบตัวสิ่งลำโพงโอเคได้ใช่อะจำไม่ได้ทำมาจากไหนเป็นของเขาเป็นอันนี้คือซึ่งโซนตรงที่เราเดินเข้าไปเจอตัวกันนะครับเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เจอเหรอคือจุดได้มา4ก็คือเจอตอนนี้มี3ก็มี1ก็ได้ครับใช่ครับเคมีอะไรเขาต้องการเป็นอะไรYes, we will bring out them. ตรงนี้สบายแล้วตรงนี้สบายแล้วที่ก่อนใจนะใจวัดที่3-4
Dat straks de nächste Woche noch was zu sagen. Sorry, don't worry. ได้นะครับต้องใช้เขียนอ๋อจะเขียนไหมครับหรือพูดแบบได้ ฉันนั่งน้องเขา Like audience to do some picture or some kind of writing. Just speak out. All right. Thank you. ได้ครับล่าม It's about in Thailand there's a emerging case about call center that try to reap money out of people by making a scam phone calls. So they call to or this sometimes they randomly call the number, but sometimes they buy the list of numbers from fraudulent organization. So they have a number to call, and then they call and present themselves as authorities or some kind of institution that, and then threaten people to about the consequence of the fraudulent actions, which actually they didn't make, and they let the audience transfer money to them to finish the claim, and they just disappear after that. So any money from that kind of activities. ก็แปลเรื่องสแกมโฟนคอลให้เขาครับสังเกตครับ Was getting closer. Was das? Deine Timer hier. Das ist eine Frage. Ja, das ist nicht. Aber das ist ja das. Okay, eigentlich. Komisch. Das ist ja gerade knapp durchgesetzt. Da ging es. Der Donny. Die DS.และตอนนี้จะเหลือประมาณ1 นาทีนะครับ so we still have 1 minute left, so I would like to inform you. I just forgot translating. This card, you can see the QR code. This can be used for collecting pictures นะครับก็ and also your brown envelope here. This can be used for your certificate on the last day. And every group will present about 5 minutes at least, maybe more. And after 7 group presentation, we will have a coffee break. Thank you. ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วนะครับน่าจะเดี๋ยววิทยากร
Und bin dannหน้าม้าก็ดีคอย อุ้ยครับไม่งั้นพี่ก็วิ่งอังกฤษก่อนก็ได้นึกไม่ออกผมว่าครับ One weekend be the ครับได้ไม่จริงครับว่าหน้าม้ามันเป็นคำว่าดีคอยนะครับตรงตัวเลยที่ครับ one pedestrian. Als wir den hatten, dann war die dann hat er gesagt, also sie wussten das und das macht Erfahrung. Chiều khi เดี๋ยวพอจบพรีเซนต์ก็จะมีครับพี่ครับ ไม่อันนี้เขาบอกแค่เบรกอันนี้แถมกาแฟไป อ๋อผมแถมผมพูดผิด เขาแถมไป แต่เราไม่เข้าใจว่าเบรกมันต้องกาแฟไงเราก็เลยแถมให้สรุปไม่มีรอบแรกไม่มีแต่รอบนี้มีครับ เอานี่มัน10:43แล้วนะ เขานี่แล้วเขา เบรกบ่อย กินข้าวไป ครับก็เบรกบ่อยกับพี่ขวัญมันจะมีเบรกที่ไม่ใช่กาแฟด้วย เอาเหรอ ครับ อ๋อเบรกแบบฟรีไทม์กับเบรกคอฟฟี่เบรก อ่า อ๋อเขาหลังต้องบอกนะ แต่ผมมองชินกับ coffee break นั่นเอง ที่แล้วมีเขาบอกชอบเบรกแต่เรา แล้ว coffee กับคอฟฟี่เบรกอีกเพลง ความผิดผมเอง it's my fault sorry ได้จำเป็นออกไปอ่ะ ใช่ ทำไม ใช่ออกไปหา หัน กิน ว่างเลยอ่ะว่าง หันว่า ก็สนุกสนานพี่ผู้สอนไทยก็จะสนุกกัน แต่ว่าอะไรนะครับ ประสานกับพี่วิศนุด้วย Is there any group which needs more time? Yeah. So please lift your hand if you need more time. ต้องการเวลาเพิ่มอีกไหมครับ ใครต้องการเวลาเพิ่มไหมครับแต่ถ้าไม่เดี๋ยวจะเริ่มเลยก็ครับเดี๋ยวครับพร้อมมาก It's ready it's ready very ready Group 6 want to go first? Oh, so who wants to first? Yeah. Here? That group? Okay, so please send a representative to the front. Yeah. The stage is yours. กลัวไม่กลัวซ้ำสิ อ๋อ มีเซนกับคุณเคสเหมือนกัน ไม่จบเนี่ยเลยนะ This is part of the class, yeah. ที่จะให้ใหม่ ได้ So please feel free to introduce yourself and let us know which task you have. Okay, so good morning everyone. I'm from the National Confederation of Cooperatives in the Philippines. Okay, the course we take was and pedestrian zone. So I'll be starting with pedestrian zone. One of the examples of pedestrian fraud under pedestrian zone is the deception of fair price
when you go to the market. For example, you will buy pad thai. Okay. You will buy pad thai, and then because you don't understand, if you're a foreigner and you don't understand the price of a pad thai, sometimes there are some sellers who will give you a higher price for them to give more. So another thing is under pedestrian sale is the magicians. I don't know of the right term of those people in the street where there's a betting game and you will bet money using the dice and cup, and then people will try to or choose their luck by betting their money and then people never win. So this happens. This frequently happened in some European countries. So another thing under phone calls. I'm not sure if you are familiar with this, but in Philippines, there are a lot of examples of fraud using credit cards. So the fraudsters are asking for your code or password for them to be able to access your card and to be able to use your card, your credit card in online sites, or even you can also purchase in some malls. Another under phone calls was phone calls to the relatives and family. This happens in Philippines, in Vietnam, in Taiwan, where they're calling the relatives, the parents, or the family asking for money because something happened to their children. And then these parents are on panic mode and they will send money as soon as possible because they thought their children are in danger. Another thing under phone call is offering newspaper magazine subscription to elderly without sharing the full information and price of the package that they are offering. So it is a marketing campaign, but sometimes there is fraud because they don't they conceal the full subscription amount or sometimes the other inclusions under their promos. At work, we have noting of expenses in the invoices. For example, the actual amount on the invoice should be 10 baht, but you will charge or you will put on the invoice amount to 200 baht. Another is at work, bank account or slash fund. This is part of the misappropriation of the assets. And another, we have a lot of examples at work. The third one of fake documents or contracts. These are one of the good examples of this one is the closed state of a member. So there is no specific or there's no actual member, but there is a loan under that name, and then that is just a ghost member. So for this fraudster to access more money, so they apply for loan for this ghost members. The last example we have for examples under at work, the dummy employee for them to be able to have an access to extra salary, extra money. So we create fraudsters create dummy employees so that they will be able to get the salaries. That's all. Thank you very much. May I start the translation? Yeah, alright. ก็เมื่อกี้ผู้ที่เป็นตัวแทนจากสถาบันสหกรณ์ฟิลิปปินส์นะครับก็ขออนุญาตไปแบบสรุปภาพที่จะไปครับก็คืออย่างที่พี่ยกตัวอย่างก็คือเมื่อกี้ครับก็คือได้เรื่อง pedestrian zone นะก็คือสิ่งที่เราเจอกันชีวิตเราทั่วไปแล้วก็สิ่งที่เราเจอในที่ทำงานนะครับที่เขายกตัวอย่างผัดไทยเวลานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาซื้อผัดไทยในบ้านเราเขาไม่รู้หรอกว่าผัดไทยเราราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผัดไทยใช่ได้ยินใช่ไหมฮะนั่นแหละซับซิไลเดอร์นะครับก็เขาอาจจะจ่ายเงินไม่ได้ราคาที่สูงกว่าหรือพ่อค้าเนี่ยก็อาจจะโกงราคานะครับแล้วก็สิ่งที่ยกตัวอย่างต่อมานะครับก็คืออันนี้คนอาจจะไม่ค่อยเจอบ้างแต่จะเป็นเจอแถบยุโรปมันจะเป็นแบบลูกแก้วครับแล้วก็ลูกเต๋าก็อาจจะให้ทำลูกเต๋าว่าอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้ก็เหมือนกับเป็นคนที่โกงได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องวันนี้ก็คือเรื่องบัตรเครดิตผ่านสแกนคอลเซ็นเตอร์อันนี้ผมเป็นโคลนนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องอันนี้ผมก็รู้ว่าเจอในต่างประเทศในเวียดนามในฟิลิปปินส์เจอเหมือนกันก็คือหลอกผู้ปกครอง
หลอกว่าลูกตัวเองไปทำผิดอะไรมาแล้วก็เหมือนกับไปเรียนเสียงไปปลอมเสียงแล้วแต่โทรไปเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องข่าวบอกเขาตั้งไหนเขาตั้งไหนอะไรอย่างนี้แต่คือขอตังค์นี้ของการที่ลูกฉันต้องเข้าติดคุกติดตารางขอเงินไปประกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็โทรไปหลอกอันนี้ผมก็ต้องทราบว่ามีในต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็สิ่งอีกอย่างนึงที่เจอใน pedestrian zone ก็คือประเภทแคมเปญการค้ามีใบปลิวมีอะไรไปแจกแล้วก็บอกว่าสินค้าตัวนี้คุณซื้อตัวนี้ราคาเท่านี้แต่ในใบพวกนั้นบอกไม่หมดครับเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของการสอนเหมือนกันก็ถือว่าหลอกลวงนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือสิ่งที่เขาได้ในโจทย์ของเขาก็คือเรื่องของในที่ทำงานเขาก็จะพูดเรื่องสิ่งที่การโกงกันในที่ทำงานก็คือเบิกเพิ่มยอดสมมติไปใช้จ่ายจริงประมาณ10 บาทแต่คุณจะเบิก100 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือทำเอกสารปลอมไม่มีเรื่องหรอกแต่ตั้งเบิกเลยตั้งเบิกปลอมแล้วก็สัญญาผีก็คือไม่มีตัวตนแต่ตั้งทำสัญญาปลอมให้เราไม่เบิกนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของลูกจ้างผีไม่มีตัวตนแต่ว่าทำชื่อทำอะไรขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะได้เงินเดือนเพิ่มได้เงินประจำตำแหน่งเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับก็อันนี้เป็นสรุปของกลุ่มของพี่พิทักษ์มากลุ่ม5นะครับก็ขอบคุณครับ Yeah, who goes next? กลุ่มต่อไปครับ number 2 So good morning, everyone. I'm Elizabeth Batalan from the Philippines, now from the Cooperative Development Authority. Yeah, our group is group number 2. And the most interesting is Islam. Yeah. Okay, so first for the phone calls, from once in when a caller, yeah, pretend to be a member of an organization, but chosen as the leader of the program or program of this organization, and then asking to submit or to send your phone numbers, including and asking to visit as an account so that we can facilitate the giving of your price. So that is on phone calls. No? Second is on the what was that? At work is same with group 6, the procurement of those transactions. No? That's overpriced. The officers or the employees of that organization manipulates the transactions, manipulates all the documents so that it will appear that that is the price, while in fact it is cheaper. No? And another in the work is when an employee also manipulates the financial statements, no? Making it appear that the operation is when in fact it's losing because personally that in fact spent the fund of that cooperative and some that is good, the operation is good. And of course, lastly, is the most interesting, as I said earlier, is the lab. No? The group cheating person is fraud. I don't know relationship is already an action and an act of fraud. So that's why you have to have a partner. Special treatment to your relatives, to your loved ones, especially, and in the approval of those in cooperatives, you give more on to children at
terms and condition than other members of the cooperative. So that is special treatment or privilege to your members of your family. So that's all about the discussion of the room. Thank you so much for listening. ครับผมเป็นสองผู้แทนจากฟิลิปปินส์เช่นกันนะครับ ก็ถ้าเรียกตัวอย่าง3ตัวอย่างครับตัวอย่างแรกที่เขาได้ก็คือเรื่องของโฟนคอลการโทรศัพท์ถามว่าทริคทางโทรศัพท์ที่เขาเจอคืออะไรเคยเจอมีเสียงเข้ามาคนที่ผู้โชคดีถูกรางวัลโน่นนี่นั่นแต่ว่าพอโทรกลับไปถูกรางวัลนะแต่โอนให้ก่อนนะมีค่าดำเนินการนิดหน่อยคุณให้โอนให้ฉันก่อนจะดำเนินการให้เสร็จแล้วก็หายเข้าถึงไปนะครับโดยตัวอย่างแรกตัวอย่างที่2ก็คือเรื่องของที่ทำงานนี่ก็คือจะเหมือนกันก็คือจะเป็นเรื่องของการยอดเงินเข้าไปในใบเสร็จเบิกเกินจริงนะครับแล้วก็หรือแม้แต่เรื่องของการทำงบการเงินเนี่ยก็อาจจะไปขึ้นทางบัญชีการแก้ไขตัวเลขหรือเรื่องการรับรู้ทางบัญชีเพื่อให้ยอดที่มันจริงๆแล้วยอดขาดทุนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเปอร์เซ็นต์ในกำไรนะครับแล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องความรักครับอันนี้เขาเปอร์เซ็นต์เป็นหัวข้อที่3เรื่องของความรักคือพูดถึงความรักที่ทั่วไปอย่างการโกงการทุจริตอย่างไรหนึ่งความรักคือการหลอกว่ามีคนเดียวหลอกมีคนเดียวแล้วจริงอันนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือบอกว่ามีคนเดียวแล้วก็อีกอย่างที่เราเจอได้บ่อยก็คือบ่อยเงินกู้ปล่อยสัญญาให้ลูกให้หลานตัวเองไว้กับชาวบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นที่เจอกันที่สุดที่ตัวแทนเขาได้เซ็นกันก็ประมาณนี้ครับขอเสียงปรบมือให้หนึ่งก่อนครับ Who wants now? This group. Number 3. And now remember the group of the handshake. เดี๋ยวไม่พอ We are from group 3. We have 3 topics and 3 presenters. First for me, I'm Sininya Yurangsip from Thailand. In situation for in the pedestrian zone คือทางเท้านะคะ In Thailand, I would like to share about event in Thailand. In Thailand, have situation when people walk in street, have someone looking for victim who looking rich, and then he or she sedative drug ป้ายยานะคะ to mix them and then he or she mix them follow them and give money for them take off watch for them or take necklace for them this situation have in Thailand. Okay. Yeah. They thought we will be dancing later. No, we're not. I just like to show you that this is team effort. So I'm building the scale from the Philippines. So I am given 2 icons of the business. So I'll be talking about one from the Cambodia business fraud. It is about collusion between the safe code holder and the safe key holder. So they connive, they collude, no, so that they could get 500,000. Is this in US dollar? 500,000. All right. Another scenario in the Philippines is a connivance between the bookkeeper and manager in dressing up financial statements so that they could hide some expenses that are not authorized. So many of such are really happening. So those are 2 examples of business fraud. Thank you. So you will dance. Yeah, thank you.
Good morning to everyone. I am the handsome one, and I present the most important one. This is love. Yeah, love. I talk only one case, but there is a lot of case related to love. Love. I mean that the fraud is not only money, but information fraud also, because it could make a potential loss in the future. Well, just for example, I am a handsome once and I meet the beautiful girl. I told her that I am a single person. I'm single, but actually I'm married. But married, but available. Just kidding. Thank you very much. ก็จะแปลนะครับก็คือสามเป็นชูและเสิร์ฟแล้วเป็นภรรยาด้วยกันเป็นชูนะครับจะพูดจากสามชาติสามสไตล์นะครับก็แต่ที่เขาบอกว่าแดนเป็นแดนนะครับอ๋อไอ้แดนคือโอเคครับใช่ก็สลับเป็นบางแล้วนะครับก็เป็นเคสมันดังนะครับเป็นเคสที่เป็นเคสศึกษานะก็คืออันดับแรกเคสล่าสุดคือเคสป้ายยาคือจะมีมิจฉาชีพที่เขาไปเลือกคนรวยๆมันคนรวยๆที่สลิมนี่คือการยอมทุกอย่างมีสร้อยแบบสร้อยดูนาฬิกาของนาฬิกานะครับแล้วก็เคสของเคสที่ของที่เป็นนะครับก็คือเรื่องการน่ากลัวนะครับก็คือครับมาครับก็มีเคสช่อโกงก็คือมีการร่วมกันระหว่างผู้จัดการเจ้าที่บัญชีเนี่ยร่วมกันแบบซ่อนเร้นปิดบังอำพรางรายการก็มูลค่าลง$100,000คูณ30 กว่าบาทเข้าไปก็เท่าไหร่เยอะอยู่นะครับผมซื้อไม่ทันนะครับแล้วก็อีกอย่างเมื่อกี้เคสของพี่ที่มาจากกัมพูชาพูดถึงเรื่องความรักทริคความรักเข้าไปเลยครับรักรูปหลงรูปไปบอกเขาว่าโสดแต่จริงแล้วไม่นะครับแล้วก็พอเป็นความรักลักษณะนี้ก็คือฝั่งตรงข้ามก็จะทำยินยอมทำทุกอย่างเพราะความรักตรงนี้แต่ข้อจริงก็คือถามว่าโสดไหมก็อาจจะไม่นะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ So now let's continue with somebody from the back, group number 6. ครับกลุ่ม6ครับ Good morning. So for the group, so for the group 6, I am representing our team. So for our output, so for first instance is at work. So these are just simple examples like the staff or the employees get inventories or supplies from the company, bringing it home for their own goods. So that's the first example. It involves inventory or supply. So for the second example, it involves money, which is like the previous group. I think it's group 2. I don't remember, but it's like the proto. It's like where the staff issue receipts way more than the actual price of the goods. So that's the second second example for the at work instance. So for the second instance, which is pedestrian. So first is they say the scale. So there are a lot. They say that here in Thailand there are a lot where the scales is inaccurate, wherein the kilos of the scales are way more than its actual price. So when, for example, someone from our company example pad thai, so I'm going to example mango. So it's supposed to be 1 kilo. So a customer buys 1 kilo, but the actual kilograms is 1 kilo, but the the scale that they're using is actually less
supposed to be จำไม่ทัน more, but it's actually not accurate enough. So there's something fraud in there. So the second one is the corruption, where it also happened here in DAY1. They say that some traffic enforcers issue some violation tickets to the drivers, wherein there's no actual violation, but they issue tickets just for them to be paid or to have some extra cash to be paid from the driver. So for the third instance, this is the email. So first is it involves personal information, which is of course, we should know the phishing, which there is someone who will send us an email with an unprotected link, where when we click that link, our personal data will be accessed by that someone who sent us the link. And then the second, it involves cash, wherein there's a promotional links that will be sent to us. Then we were asked to send some funds first before we claim that price. So I guess I've heard it also from the previous group. And then the third one is that it's more on the involvement of employees and customers, wherein the employees uses the customer's email, wherein the employees sent an email to the customer asking for its private information, so that the employees can access and have the rights of that customer or member, wherein they will use the customers or members' information for them to avail the products and services of the cooperative. So that's all. Thank you. Thank you so much ครับก็จะแปลนะครับก็คือสิ่งที่เห็นกันก็คือจากกลุ่มนี้ก็อาสาสมัครจากฟิลิปปินส์เช่นกันนะครับก็เขาได้พูดถึงเรื่องของการออกใบเสร็จเกินนะครับก็คือใบเสร็จเกินยอด10 บาทออก100 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขาพูดถึงเรื่องอีกอย่างที่เราเจอกันตาม pre-listing zone ก็คือการโกงตาช่างนะครับอย่างเช่นคืออันนี้ผมมาเพิ่งดูฟิลิปปินส์โกงตาช่างแบบของ1 กิโลเดียวแต่ไปกดให้มันสัก 2-3 กิโลเพื่อจะได้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตัวอย่างต่อมาที่เขายกนะครับก็คือเรื่องของการคอร์รัปชันก็คือที่เราเห็นง่ายๆตามท้องถนนก็การออกใบสั่งจราจรก็บางทีออกใบสั่งด้วยข้อหาที่ไม่เป็นจริงหรือเรียกเก็บเงินเกินหรือเรียกเก็บเงินแบบนิดหน่อยเพื่อจะไม่ต้องออกใบสั่งอะไรแบบนี้ครับมันก็ส่งสวยแล้วก็อีกอย่างก็โดนที่มาทางสิ่งมาทางนี้อันนี้ทุกท่านรู้จักคำว่าฟิชชิ่งใช่ไหมครับฟิชชิ่งก็คือการหลอกลวงเข้ามาทีส่งอีเมลเข้ามาบอกว่าเฮ้ยคุณติดอันนู้นติดอันนี้คุณต้องทำอย่างนั้นนะแล้วสุดท้ายก็คือเขาก็แล้วเวลาเราคลิกลิงก์มันก็จะเข้าไปที่หน้าจอของเว็บไซต์ซึ่งหน้าจอเว็บไซต์บางทีก็ทำเป็นแบบขึ้นมาพอจริงๆคนตกหลุมพรางก็กดส่งข้อมูลให้เขาก็เอาข้อมูลไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เขายังพูดด้วยตัวอย่างการติดต่อลูกค้าด้วยก็คือสมมติว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่สหกรณ์เขาติดต่อสมาชิกสหกรณ์ส่งอีเมลหาสมาชิกสหกรณ์บอกว่าจะทำได้แต่ว่ามีผู้ดำเนินการนะก็ให้เองเขาดำเนินการมาแล้วก็หาเส้นขายสอยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือส่งเงินหาลูกค้านะครับเพื่อที่จะเอาสิทธิ์ของลูกค้าเนี่ยมาใช้ในการทำอะไรเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ครับ Good, I can see team 1, 4, and 7 are missing. So 1, 7. Team 1? Okay. The stage is yours. Magandang umaga. Good morning. My name is Jats from the Philippines. สวัสดีนะคะ Thailand โอเค two language นะคะ English and Thai โอเค one case นะคะ love everyday story such as scam ก็คือเราในชีวิตประจำวันเราเจอกันอยู่แล้วแหละ Facebookแอป Tinder หาคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ที่เจอกันหลักๆก็คือแต่จากคนรอบตัวก็จะคือหลอกให้ไปร่วมลงทุนนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้รักก่อนแล้วก็ค่อยทำให้เสียเงินที่หลังประมาณนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่เราก็จะพ่ายแพ้เรื่องความรักโอนไวประมาณนี้ค่ะต่อไปนะคะ
Okay. For I have two because I'm the only one who can speak a little English but it's okay. They're my team. So one is for the business. We have 3 items here. One of the fraud that you can do is for work is unlimited collections. Wherein in our type of work, collectors or development officers go to the members to collect their payments, but they can tamper with the official receipts, writing smaller or writing a different amount that they receive and remitting the same to the office. So it's their recording is a combination of manual and computerized accounting system. That's why you cannot detect that the amount that they receive is really the amount that they will remit in the office. Another one is we have discussed this already, the fictitious account. So the staff can ask for the member to write or apply for a loan in their behalf. So and I will give you a certain amount from that proceeds of the loan. So they agree that both will be benefited. So it happens. And then false reimbursements, we have discussed this already as well, where you put the lesser amount, higher amount on the receipts or the purchases that you made. This can be done if you have, contact with the supplier themselves for you to get or even tamper with the receipts. Next one is the calls. Here in Thailand, it's the call center scam, wherein they will pose as a I'm not sure if I understood it right, from a regulatory agency, and they will accuse you of maybe not really a crime in that word. And so you will get scared. So you will do what they tell you to do. And in the Philippines, we have the SMS scam. So one is they will provide you a very, very interesting amount of money that you will get if you do this. So just by clicking that link, you didn't know that your information has already been accessed and used for scam. So that's all for our presentation. Thank you. ขอบคุณมากครับ Thank you very much ครับก็สำหรับถึงตัวแทน2 ภาษานะครับภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับก็อย่างแรกเลยเราพูดถึงเรื่องความรักก็เรื่องความรักก่อนก็อย่างที่เจอกันทั่วไปก็คือ Facebook กับ Tinder นะครับ Tinder นี่พูดยากเลยไม่ใช่เราผู้ประสบนะครับก็คือสุดท้ายแล้วสิ่งที่หลอกกันผ่าน Facebook กับ Tinder ก็คือหลอกเรื่องลงทุนนะครับหลอกเรื่องลงทุนก็คือแต่พอเป็น Tinder เฉยๆก็คือหลอกให้รักก่อนหลอกให้หลงรูปเสร็จปุ๊บก็สายเปย์โอนไวก็จัดการเรียบร้อยสูญเงินนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของมันก็พูดถึงเรื่องสุดจากศิลปินเยอะอย่างแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดเลยก็คือกรณีของสากลที่ใช้ระบบเครดิตก็คือใช้ทั้งโปรแกรมบัญชีใช้ทั้งการทำบัญชีด้วยมือแล้วมีการเรียกเก็บผ่านลูกตัวแทนก็ลูกตัวแทนเขาก็ไปเรียกเก็บมันเลยแต่ว่าไอ้ยอดที่รายงานว่าเรียกเก็บไม่ตรงรายงานต่ำแต่ว่าไปเก็บเขาว่าเกินแล้วก็เอาส่วนต่างนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะมีเรื่องของการไปบัวกับสมาชิกสหกรณ์ว่าขอให้เขาทำสัญญากู้ในนามของสมาชิกแล้วก็แต่ละตัวเองเอาเงินส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเงินตอบแทนที่เล็กน้อยกับสมาชิกกู้เหมือนกับเป็นใช่ว่าอะไรคือชื่อกู้ใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของทั่วไปแล้วคือเบิร์นเกินเบิร์นแบบมีประโยชน์ทับซ้อนอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็อีกอย่างก็คือที่ยกตัวอย่างสุดท้ายก็คือทริค
ทริคของcall center หลอกไปเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นตำรวจเป็นไปรษณีย์เป็น DSI หลอกว่าเฮ้ยคุณพัสดุตกค้างผิดกฎหมายนะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้อันนี้ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับเคยเจอมากับตัวพวกนี้เร็วมากครับเร็วหมายความว่าสปีดอ่ะเขาจะเร็วมากเขาจะยิงเราปุ๊บเราอาจตกหลุมได้อันนี้ต้องระวังนะครับก็ของกลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้ครับ Okay, now two teams are left, but we have also planned a coffee break now. So if you want, we can do the coffee break now, and then we will meet in half an hour again to listen to team 4 and 7. Yeah, so we will meet at 11:45. เดี๋ยวกลับมาเจอกัน11:40อันนี้เป็นข้อเสียของจริงแล้วนะครับรอบที่แล้วผมทีมแบรนด์ก็ขออภัยครับ3 นาทีเจอกัน11:45นะครับ เสียงปรบมือให้คุณอเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ Thank you very much. I hope you enjoyed your coffee or your tea and of course these little cakes. And I directly can give the floor back to team 4 or 7. Who wants? กลุ่ม4กับกลุ่ม7นะครับใครก่อนก็ได้ครับ ผมใช้คีย์บอร์ดเร็วกว่าอินเร็วกว่าไม่เลยจะสรุปกับเขาไม่ผมใช้แบบคีย์บอร์ด Good morning to one and all. I am Augusto Balias. I am from the Philippines. My co-reporters are from Cambodia and Mam Ying from ชอบทำกิจค่ะชื่อเล่นชื่อน้องหญิงนะคะจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์กระบี่ค่ะ our group. We were given 3 situations. First, through fraud through emails and internet. Second is at work, fraud at work. And lastly, fraud from selling or buying cars. So we decided to have 3 reporters. I will give the story or tell a story about selling and buying cars. One instance, if you own cars, there is a particular club for a particular car. For instance, you own a Ford Escape car. So there's a club for Ford Escape owners. Just imagine. There are several members in that club. Someone from that club will sell his pre-loved car, we mean secondhand. That guy will advertise his Ford Escape car as A condition. Paint are original, batteries are good, tires are 90% good, engine is functional, all the oils are updated, and he will advertise through that club. They have a group chat that he is selling for this car at this price. The unsuspecting buyer, not a member of that club, will ask him through that group chat, that club, that he is interested to buy that car. And he will reply, please PM me. Because he doesn't want, the seller doesn't want that other members of the club will know the real score or the real details of that car. So the buyer will directly message him through a messenger or any kind of platform. Then they will transact, both of them. The unsuspecting buyer, not knowing that the advertisement was fraudulent, all relevant information was concealed from the buyer. So in that instance, there was already fraud because information was not disclosed appropriately. I hope you get the example. So the interest of the seller, he defrauded the buyer by concealing the information and getting the higher price for that item, where in fact that item should not be that high because of the condition of the real condition of the car. That is the example of selling car. How about buying? Good example
in the same instance, a car owner on the Ford Escape Club, he wants to sell his car, a second-hand car, because he's the first owner. He will advertise, let us say, 500,000 baht for the second-hand item. A buyer who has that ulterior motive to defraud the seller, he will commission a mechanic. Then they will approach the seller of the Ford Escape. Then the mechanic will return to inspect the car. Oh, he will say, the paint is already tainted, it's already warping, the engine is leaking, and all sorts of degrading the item, so that they can bargain or negotiate for a lower price. But of course, the technique is to deceive the seller. So instead, the seller is selling it for 500,000 baht. Because of the pronouncements or the false information provided by the mechanic, they can haggle for a lower price, let's say 200,000 baht. So in that instance, they were able or deceive the seller. So those are the quintessential example of selling and buying cars. Thank you very much. Thank you. I am On Janthon, from Cambodia, from DGRV in Phnom Penh. So I have two reality case of the fraud or cheating from email. So one is for my personal case, and the other for my Thai friend's case. Okay, so my personal case, I got email from a girl. Yeah, she said she live in Africa or something. Yeah, for 10 years already. She sends me an email and says she is orphaned. Yeah, orphaned girl, and she live in the center. And their parent is dies by the robber, and they are the millionaire, and they deposited a lot of in banks, a lot of money. And in order to get that money, she has to get a loved one. So she said, she admire me, I am blah, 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 like this, like that, suitable for her, but becomes a loved one, and then just help her because now she has got any money to run the document for withdrawing from the bank. And so she would like me to deposit to her by this number. I forgot because already a long year. So I just, the first of all, I said, why she know him? She know me. And then I just searched to my friends that this is cheat. So don't reply, whatever, and so on. This is one case that, yes, first of all, I said, why she know me? And I still wonder why she know my email address as well. Till now, I don't know. And this is one case. The other case, also my friend's case, is just somebody hacked she or he, his, or I don't know, the email address. And then they just use the email address and then sends to some other friends and asking for money that to help for the children hospital, children center with support, whatever, and so on. That is also the second case. Is that correct? Okay. Yeah. So that's all for this. Is I don't know, this is cheat or fraud or whatever. So let's sing together. Thank you. ในส่วนขององค์กรหรือช่องทางการทุจริตในที่ทำงานนะคะก็น่าจะเหมือนกันกับทุกๆกลุ่มที่เคยเจอมาแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเบิกจ่ายในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างค่าซ่อมแซมที่สูงกว่าความเป็นจริงที่ควรจะจ่ายหรือว่าการจัดอบรมสัมมนานะคะที่เบิกค่าใช้จ่ายในการจัดอบรมสัมมนาสูงกว่าความเป็นจริงนะคะหรือว่าในเรื่องของการใช้ทรัพย์สินนะคะของหน่วยงานขององค์กรนะคะในใช้งานเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของการกำหนดแนวทางระเบียบต่างๆนะคะที่เป็นแนวทางระเบียบในเชิงนโยบายเพื่อซัพพอร์ตการกระทำของตัวเองให้รู้ว่าถูกต้องแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของการตรวจทุจริตของในเชิงนโยบายเนี่ยแต่ยากพอสมควรนะคะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะครับฟิลิปปินส์กัมพูชาและไทยนะครับก็อย่างแรกที่เขายกตัวอย่างนั้นเป็นเรื่องของการซื้อขายรถนะครับการซื้อขายรถเนี่ยก็แบบอันนี้ก็คาดว่าจะเหมือนกับในประเทศไทยก็คือจะมีกลุ่มแฟนคลับใช่ไหมคนรักรถรุ่นนั้นคนชอบรถรุ่นนี้ใช่ไหมในเฟซบุ๊กในไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการซื้อขายรถกันอย่างนั้นทีนี้ครับก็จะหลอกลวงกันได้ทั้งสองทางก็คือคนขายหลอกคนซื้อหลอกคนขายหลอกคนซื้อด้วยการที่ว่าเฮ้ยฉันขายรถราคานี้นะหลอกคนซื้อว่าตรงนี้ดีตรงนี้ซ่อมมาแล้วตรงนี้เพิ่งทำมาใหม่ฉันขายราคานี้แต่จริงสภาพรถมันไม่ได้นะครับแต่อีกทางก็คือคนซื้อหลอกคนขายด้วยการที่ว่าคนอยากปล่อยรถด้วยราคา500,000สมมตินะครับปล่อยรถด้วยราคา500,000แล้วทีนี้คนซื้อเนี่ยก็จะไปจ้างช่างพาช่างไปด้วยช่างนี่ก็จะแกล้งบอกที่มันน้ำเสือแล้วมันไม่ดีแล้วไม่ได้นะขอซื้อรถราคาต่ำกว่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นการทุจริตเหมือนกันนะครับเขาก็จะยกตัวอย่างว่าเป็นทำงานนะครับก็เคยอันนี้ขอไปมันไม่มีเลยคือไทยที่ต้องเจอกันก็คือทริคคลาสสิกของฝรั่งที่ฝรั่งชอบหลอกชาวตะวันออกก็คือไปหลอกส่งเงินหลอกใครก็แต่ว่าเฮ้ยฉันมีหลักนะฉันเพิ่งตายอะไรแบบนี้เราบอกฉันเยอะเป็น100 ล้านพันล้านฉันจะได้รับดาวดวงนี้แต่ฉันต้องมีคู่ก่อนฉันต้องมีคู่รักก่อนแล้วไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่ตามกระบวนการขอให้มีที่ดำเนินการไปก่อนแล้วจะเป็นส่วนที่เหลือกลับแล้วก็หายใจนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คืออันนี้ของจากกระบี่ใช่ไหมครับก็ที่บอกว่าที่เราเจอกันทั่วไปก็คือแบบเกินแบบมันเป็นความจริงแล้วก็อันก็สิ่งอย่างใช้ด้วยการส่วนตัวได้ครับแล้วก็การประสบfor you to understand so my colleagues talk about the fraud in working context which is similar to some other groups. For the population is that sometimes they inform the receipt of the actual expense to be much higher than the actual cost, so that quickly satisfy those. So that we try to the company started for that groups. For example, the companies try to try to cost and reduce as less as other company. The other example is that it's a kind of policy corruption by deciding policy and as policy that policies their actions. So with this kind of fraud, it couldn't be easily traced because it already embedded in the policy itself. Good. So I think only one team is left. Team 4, correct? What was so 7. 7. Sawasdee ค่ะกิติยาสุนชัยจากกลุ่ม7นะคะกรณีแรกเป็นกรณีอีเมลอะค่ะอีเมลนะคะก็จะเป็นกรณีได้รับสแปมเมลเพื่อแฮ็กข้อมูลเจ้าของบัญชีและส่งข้อความให้เพื่อนหรือบัญชีผู้ติดต่อในอีเมลนะคะโดยอ้างว่าตอนนี้อยู่ต่างประเทศแล้วก็
กระเป๋าเงินหายต้องการความช่วยเหลือรบกวนโอนเงินให้หน่อยค่ะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นกรณีเรื่องของภาษีก็ยกตัวอย่างธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะคะจะมีการจะทำใบกำกับภาษีปลอมหรือว่าซื้อใบกำกับภาษีมาใช้ซึ่งอาจจะไม่ได้ซื้อสินค้านั้นจริงแล้วก็นำมาสร้างเป็นค่าใช้จ่ายให้สูงขึ้นมีผลทำให้รายได้ต่ำพอรายได้ต่ำกำไรสุทธิน้อยก็จะทำให้เราเสียภาษีน้อยลงอะค่ะแล้วต่อไปเป็นกรณีของธุรกิจนะคะก็จะให้มิสเตอร์ตาล Yeah, thank you. Good morning, all of you. Okay. My name is Tan, but you can call me Nam Tanก็ได้ Okay, Tan, from Cambodia Agricultural Cooperative Alliance in Cambodia. Yeah. Okay. In Group 7, there are 3 topics, but 2 topics is present already. But for me, I present about the topic of business. Okay, business of AC. This is an example from one AC. Okay, one AC in Cambodia. Okay, one AC has a business, means sell supply business, sell fertilizer to AC member. Okay, one day, a member of AC buy fertilizers from AC, and they don't pay the cash yet to AC. Meaning they owe. Okay, 1 month later, the time that AC member have to repay the cash to BOD, to AC, and that member has repay the money for fertilizer that they bought already to the cashier. But the problem is the cashiers receive the money from the member, but she or he don't give this money to BOD or put into the bank of AC. And 1 month later, BOD asked to the cashier that, that member made a repayment about the cost of fertilizer to AC or not yet. Okay, BOD asked to the cashier, but the cashier said that no, the member didn't have to pay the money yet. Okay, so this is the shifting from cashier to BOD of AC. Okay, this is the example for the group 7. Okay, what do you think about this? Yeah, that's all for me. Okay. Thank you. ขอบคุณครับ Thank you very much ครับก็เดี๋ยวจะคือตัวอย่างที่มาจากเป็นตัวอย่างภาษาไทยก่อนขออนุญาตแปลให้ทางวิทยากรก่อนนะครับ It's about this side is about spam email. They send an email to others with a fake link that when you click on it, it will gain access to the social network account, which will then assume the transaction on the behalf. So the hacker send message on the victim's behalf to their friends and asking the friend that now they are about and they lost the wallet, they lost the money, they need the money real quick. So could you please transfer your money for emergency use? Which is something that's the fraud. For the case, this time is about the
So it's about the fake tax invoice. The fake tax invoice, they might do they might do with the store or the supplier to make fabricate a fake tax invoice and then reimburse that with their company, which will cost them to lose some money. And another trick is that sometimes company will try to manipulate the accountings to make their profit, to make the revenue appear less than usual. So in that way, company will have to pay less tax to the government, to the revenue department. แล้วก็ทีนี้เคสของกัมพูชา อันนี้จะขออนุญาตแปล I will translate into Thai for the case from Cambodia ครับอันนี้จะเป็นเคสของกัมพูชานะครับเคสของกัมพูชาที่เห็นก็คือสหกรณ์เนี่ยเขาขายปุ๋ยเป็นสหกรณ์การเกษตรนะครับเขาใช้คำว่า AC นะครับ AC ก็คือ Agricultural Cooperatives เขาใช้เหมือนกันก็คือเป็นสหกรณ์การเกษตรที่ขายปุ๋ยสมาชิกก็ไปซื้อปุ๋ยแต่ทีนี้เขาซื้อเป็นเงินเชื่อเนาะคือยังไม่ต้องจ่ายแล้วก็เดือนต่อมาเนี่ยก็จะมีคนไปเก็บเงินเขาแล้วพอเดือนต่อมาคนไปเก็บเงินก็คือไม่เกินเนี่ยก็ไปเก็บปุ๊บก็คือเก็บเงินมาแล้วปกติแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีของสหกรณ์โดยสุดท้ายในกรรมการบริหารเนี่ยเขาถามว่าได้จ่ายเงินสหกรณ์หรือยังซึ่งคนที่ไปเก็บเงินก็บอกว่าเปล่าก็คือเป็นการโกงกันระหว่างคือตัวพนักงานที่ทำบัญชีเนี่ยโกงผู้บริหารสหกรณ์ครับเรื่อง So, yeah, I think we are done now with all the groups. And yeah, as a conclusion, we talked about where fraud can take place. Of course, we learned everywhere. We talked about the relationships of the participants during the fraud. And yeah, we also talked about the fraud schemes which appear in Asia. Then you just had a short teamwork. And yeah, what did we learn in general? Fraud is a criminal act, which victims are blinded and information is withheld from them in order to illegally obtain property, money. Fraud is punishable by law, and that's very important. And fraud can be conducted by anyone, and anyone can be deceived. And fraud happen in any situation and in any place. This is very important to remember. สุดท้ายแล้วจากที่เราได้เรียนรู้กันมาในช่วงเช้านี้จากที่ได้ฟังเซมินาร์เราก็จะได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการทุจริตเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยการทุจริตถือเป็นความผิดนะครับซึ่งตัวผู้กระทำความซึ่งตัวผู้ได้รับคือเหยื่อเนี่ยเหยื่อจะถูกปิดตาหรือถูกทำให้สับสนหรือทำให้คือเขาจะไม่รู้ว่าเกิดการทุจริตเกิดขึ้นแล้วก็โดยที่ว่าข้อมูลสิ่งที่เขาจะต้องเอาไปใช้คือผู้ที่ทำทุจริตเนี่ยใช้การแบบบางข้อมูลมาส่วนเพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ที่ต้องการซึ่งผลประโยชน์ที่ต้องการส่วนเขาจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็พอพูดถึงการทุจริตเป็นความผิดที่มีโทษตามกฎหมายแล้วก็สามารถการทุจริตแบบใครก็ทำได้ทำที่ไหนก็ได้เกิดที่ไหนก็ได้นะครับเป็นได้ทั้งผู้กระทำความผิดและผู้ถูกกระทำความผิดเป็นได้ทั้งเหยื่อและก็ผู้กระทำผิดแล้วก็เกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ครับ Are there any questions about this last chapter? มีคำถามอะไรครับ Pardon? If you want to hear examples, we will discuss them later on. We have got case studies. We will hand out them to you so you can read about them and can work on them. In general, I can say fraud in Germany is prohibited as well. And also you will get imprisoned and the fees you have to pay for it are quite high. Yeah, so same as it should be everywhere on the world. Yeah. หลังจากนี้ก็จะมีเคสให้ได้อ่านนะครับ
แล้วก็ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับตัวกระบวนการเรื่องฟรอดในเยอรมันเนี่ยตัวฟรอดในเยอรมันเองก็มีเหมือนกับข้างนอกเนาะมีเหมือนกับทั่วที่เราเห็นในทั่วไปแต่ว่าฟรอดในเยอรมันส่วนใหญ่ถ้าจะจบลงก็คือติดคุกแล้วก็ต้องจ่ายเงินคืนให้เขาด้วยครับ And I just received a very good hint from Anya. The cases are quite similar to the cases worldwide. So we have got the love scams, we have got the scams in the pedestrian zone, we have got the scams in the cooperatives, even in the Sparkasse, as I told you, we have got these frauds. And so same everywhere, unfortunately. same everywhere ก็คือฟรอดเกิดขึ้นได้ทุกที่ในเยอรมันคือตัวอย่างที่เขายกมาเมื่อกี้ที่คุณอเล็กซ์บอกว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกที่ต่างประเทศเป็นยังไงในเยอรมันก็เป็นแบบนั้น Okay, so let's jump to our second chapter, which will be the psychology of fraud. For me, this is the most interesting chapter we have. And what are you going to learn in this chapter? First of all, you will be able to answer the question, is there such a thing as a typical scammer? So how can I identify a scammer? The second one is how and why do people fraud? This is very important to understand and to prevent a fraud afterwards. The third thing is, what does fraud have to do with a triangle? This is very interesting. And also, why do the victims do not notice anything? Yeah, are they all stupid or what happens? ก็ ได้ไหมครับ ก็ด้วยทางนี้มันจะเข้ามาช่วยบทที่สองตรงจิตวิทยาการกำหนดเทคนิคเราจะเรียนเรื่องมันถึงสิ่งที่ที่เป็นสแกมเมอร์เนี่ยหรือว่าพวกที่ช่อโกงหรือมิจฉาชีพเนี่ยเขาทำอะไรแล้วทำไมเขาถึงทำนะแล้วก็จะเป็นการหลอกลวงที่เกี่ยวกับเป็นสามเหลี่ยมการทุจริตสามเหลี่ยมการปอดอะค่ะเป็นยังไงนะคะแล้วทำไมเหลี่ยมไม่สังเกตเลยก็เป็นสิ่งที่เราจะมีในบทค่ะ So let's start with the question, is there a typical fraud personality? So is there some scheme where you can say, okay, this person acts like a typical fraudster, so I can directly fire him and don't have him in my cooperative anymore? For this, we have to check the characteristics of a fraudster. So during studies, it was found out that the most fraudsters have got very many characteristics of the dark trade. The dark trade consists of to being a psychopath, to being narcissism, and to have, and this is a very complicated word, Machiavellism. Maybe you start first. ก็อีกละก็เกียนถ้าพูดถึงตัวฟรอดนะครับจากสไลด์นี้ก็คือเราจะเห็นคุณอเล็กซ์อธิบายว่ามันมีคุณลักษณะแบบไหนไหมที่เราเห็นแล้วเราสามารถชี้ได้เลยว่าเนี่ยฟรอดเนี่ยทุจริตแล้วเราไล่เขาออกเลยมีไหมนะครับซึ่งก็ถามว่ามีไหมก็อาจจะไม่ชัดเจนขนาดนั้นครับแต่ว่าทีนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เห็นแบบชัดๆเลยจะมีลักษณะที่เป็นด้านเขาเรียกอะไรครับด้านเสียดก็คือ3อย่างที่เป็นด้านที่เห็นชัดๆก็คือไซโคพาธนาร์ซิสซิสแล้วก็มาคิวเลียนนะครับก็คือพวกไซโคพาธนี่ก็จะเป็นพวกที่มีลักษณะใช้คำว่าเหมือนเป็นโรคจิตก็ได้แต่ว่าก็จะมีความหวงแหนกันเล่นจะขาดสิ่งที่เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือตัวนาร์ซิสซิซึมพวกนี้ก็จะเป็นพวกหลงตัวเองนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างก็จะเป็นเรื่องการหลอกใช้คนอื่นเป็นแบบเป็นแผนแล้วก็ไม่สนใจวิธีการก็จะทำทุกอย่างให้ตัวเองได้อันนี้ก็คือพวกมาคิวเลียนTo give examples and to describe these 3 points, the psychopath means that you have got a lack of empathy and be poor of control of your behavior. พวกที่เป็นไซโคพาธก็จะเป็นประเภทที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจก็คือ lack of empathy แล้วก็ไม่พยายามควบคุมตัวเองครับ Narcissism is just self-love, so I only love me, I'm the best. Narcissism ก็คือการหลงตัวเองครับ I am okay อะไรประมาณนั้นใช่And the narcissism
is just self-love. self-love Just love yourself Yeah. and nobody else.ใช้คำว่าเห็นแก่ตัวก็น่าจะได้ ได้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนี่เป็นที่สุดแล้ว ใช่ครับ คือ เหมือนตัวเองทำได้อยู่คนเดียวดีอยู่คนเดียวโดดอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ใช้แรงมากไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับคำว่าที่มาของ narcissism นะครับ ก็จะมีเหมือนกับชายหนุ่มรูปงามเหมือนชายกัมพูชาเมื่อสักครู่เนี้ยนะครับ ที่เขาจะหล่อมากหรืออะไรเงี้ย มีอยู่วันหนึ่งเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าตาตัวเองเนาะเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีกระจก ก็มีการเดินไปที่บ่อน้ำแห่งหนึ่งส่องเข้าไปจะล้างหน้าล้างตาโอ้โหใครหล่อจังเลยนะก็เริ่มรักตัวเองตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อันนี้ก็คือที่มาของคำว่า narcissism นะครับแปลด้วย ต่างชาติก็ถามเมื่อกี้ Okay, for other who don't understand Thai, would like to inform you about narcissism. It's like a handsome man, like a Cambodian here. In the old days, there was no mirror. This man is so very beautiful and handsome. One day he walked into a pond to look himself, to wash his face like this. So, oh, who is he? So very handsome. So then he loves himself since then. That's why we have Narcissus is the name of that man. And this is the words from Narcissus, narcissism. นี่เป็นเรื่อง Understand? ก็เป็นคนที่หลงรูปงามรูปโฉมของตัวเองก็ประมาณเนี้ย This is the history of Narcissus and narcissism. เรื่องเด่น So yeah, and the last point is the behavior that you think that you can only reach your goals when you manipulate other people to reach your goals. แล้วก็พวกที่เป็น material นะครับก็ใช้ความพยายามชักใยชักจูงบังคับบงการคนอื่น พวกลักษณะพวก manipulative อะไรแบบนี้ครับ So if these are three very bad characteristics you should have. But on the other side, of course, a fraudster should have, or very often it is detected that they have got these positive characteristics, like fear, because if you do something wrong, you should not be afraid that something happens to you. Yeah, this will just block you. Also, creativity is very important to find a way around. How can you fraud? And the third one is a high social status. This is important because as more important you are, or as more important the people think you are, as less they will think that you do something wrong or that you could be a bad guy, a fraudster. ลักษณะด้านแกลก็คือลักษณะด้านสามด้านที่จะได้เห็นซึ่งลักษณะด้านมืดสามด้านที่เห็นไปเนี่ยก็จะสะท้อนออกมาบางครั้งสะท้อนเป็นคุณลักษณะเชิงบวกของคนที่กระทำทุจริตได้เหมือนกันซึ่งคุณลักษณะเชิงบวกตัวแรกก็คือไม่กลัวเขาจะเป็นคนที่ไม่กลัวเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำสุดท้ายแล้วผลจะไม่ตกกับเขานะครับแล้วก็อีกอย่างคือความคิดสร้างสรรค์เขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาเขาจะคิดเสมอว่าทำยังไงการที่เขาจะทุจริตเนี่ยถึงจะไม่ถูกจับได้แล้วก็อีกอย่างก็คือการมีฐานะทางสังคมที่สูงมันจะทำให้คนที่อยู่ใต้เขาไม่สงสัยในตัวเขาว่าเฮ้ยคนพวกนี้คนที่มีฐานะสูงเนี่ยกำลังคิดจะกระทำการทุจริตครับ But this does not mean that only when you have got one or several of these characteristics that you are a fraudster automatically. Because when you think about the creativity, this would mean as soon as somebody is creative, he's a fraudster. But this would also mean that each and every artist and singer would be a fraudster automatically, and that's not the case. แต่ลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่มีลักษณะแบบนี้จะเป็นผู้ก่อการทุจริตเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่นะเพราะอย่างที่คุณอเล็กซ์ยกตัวอย่างก็คือเพราะแบบนั้นหมายความว่าศิลปินที่เขาวาดภาพเก่งๆหรือที่เขาสามารถสร้างสรรค์ผลงานทำโน่นทำนี่ทำแอนิเมชันทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกนี้คือคนทุจริตเหรอไม่ใช่นะครับ So how can we answer this question? Is there a typical fraud personality? In general, we can answer this with no. There is no really blueprint. These characteristics were just detected with many fraudsters. สุดท้ายแล้วมันก็จะมาสู่การตอบคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้ทุจริตเนี่ยมีลักษณะที่เห็นได้ชัดหรือไม่คำตอบก็คือมีแต่ลักษณะพวกนี้ไม่จำเป็นต้องมีในผู้ที่ทำการทุจริตทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ที่ทำการทุจริตทุกคนหรือคนที่ไม่ได้กระทำการทุจริตก็อาจจะมีลักษณะพวกนี้ก็ได้ครับ
So, but now, of course, your question will be, but how can we detect a fraudster, or what should we think about when we want to detect a fraudster? And in this case, the triangle will help us. ในกรณีอย่างนี้นะครับอย่างน้อยเนื่องจากในการอบรมนี้เราพูดถึงว่าเราจะตรวจจับผู้ทุจริตได้อย่างไรแต่สามเหลี่ยมที่จะได้เห็นต่อไปนี้สามเหลี่ยมต่อไปนี้จะช่วยเราครับ And of course, as you can see, this is a triangle of fraud, and this triangle has got 3 corners. นี่คือสามเหลี่ยมทุจริตนะครับและสามเหลี่ยมทุจริตมี3ด้าน The first corner is the motivation or the pressure a fraudster has. So this is the why. Why is somebody doing a fraud? Why is somebody conducting a fraud? ก็นั่นก็คือเป็นในส่วนของแรงจูงใจนะคะหรือความกดดันนะคะว่าเขาทำไมถึงกระทำการฉ้อโกงหรือการทุจริตมันเกิดมาจากอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมแรกมุมแรกของสามเหลี่ยมค่ะ The third one, the second one is opportunity. So this is the how. So how was somebody able to do a fraud, or how will somebody or could somebody be able to conduct a fraud? ก็ในส่วนอีกมุมหนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของว่ายังไงทำไมถึงเกิดมันมีโอกาสมีช่องทางยังไงถึงทำให้การทุจริตเนี้ยเกิดขึ้นค่ะ And the third one is the rationalization. And the rationalization is the inner justification of the fraud, because actually each and every fraudster knows that what he or she does is against the law. So he or she needs to justify what he do or she does. และอีกสามเหลี่ยมที่3อีกมุมหนึ่งนะคะก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเขาถึงทำแล้วเขามีเหตุผลที่ว่าเขาทำไมถึงทำว่าเป็นสิ่งที่เขาสมควรที่จะได้รับแล้วก็คือมันลักษณะเหมือนกลไกที่การทำจิตแต่ว่าตัวเองไม่ผิดประมาณนั้นนะคะเหมือนเอาไปเหมือนถึงแก้ตัวเหมือนที่คุณอเล็กซ์บอกว่าสุดท้ายแล้วคือทุกคนรู้ว่าผิดกฎหมายทำไมยังทำก็จะมีคำแก้ตัวให้ตัวเองครับไม่ให้ตัวเองไม่รู้สึกผิดใช่ครับ So let's give you some examples. We begin with the motivation again, and there are countless examples. What could be a motivation? It could be the financial pressure you have at home because you have got not enough money to feed your family. Just prestige. Yeah, you want to show everybody that you're rich. You want to buy a Ferrari or whatever, but you don't have got enough money, so you need to steal it somewhere. Mounting medical bills again. Yeah, you need some money to pay your medical bills. This would be a motivation for you. Gambling. Spouse lost the job, so the household income is just a half. Well, there's a classic, there's a greed, and I think the greed I already read in the word cloud. One of you wrote it. เริ่มจากมุมแรกนะครับก็คือเรื่องของแรงจูงใจที่จะทำให้เกิดการทุจริตนะครับก็คืออันดับแรกเลยคือแรงกดดันทางด้านการเงินทุกคนมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนู่นนี่นั่นสารพัดนะครับหรือบางคนก็อยากที่จะได้โยกเพื่อที่จะได้ดูว่าตัวเองอยู่นี่หรือดูดีมีสไตล์เป็นไฮโซนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือค่าใช้จ่ายทางด้านการแพทย์พวกค่ารักษาพยาบาลของตัวเองที่เยอะขึ้นก็อาจจะต้องทุจริตเพื่อเอาเงินมาซัพพอร์ตตรงนี้แล้วก็gambling debtก็คือเรื่องของการพนันติดหนี้การพนันต้องหาเงินไปจ่ายเขาแล้วก็คู่สมรสแฟนตกงานก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องไปซัพพอร์ตแฟนแล้วก็อีกอย่างก็คือความโลภครับกรี๊ดมีแล้วก็อยากจะเอาอีกครับ But you also have to know that the motivation can change over time. For example, in the beginning, somebody was poor, needed more money, so he started to fraud his own company. This was for the financial pressure, for example. After a while, he was able to pay all his bills. And then he said, yeah, but now I want to show everybody that I'm rich. So he could already have stopped. Nobody detected him. But now the next thing came. So prestige became his new motivation. Yeah, and after all, now he has the Ferrari, let's say the Ferrari or each other car brand. And then the greed came. So it can change over time. It's not the same motivation for one fraudster. สุดท้ายแรงจูงใจของคนที่ทำการทุจริตคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดในขณะหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแรงจูงใจแค่เรื่องการเงินเรื่องเดียวในขั้นแรกแต่สุดท้ายพอเขาโกงจนเขาที่จะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้หมดแล้วเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจมีความรู้สึกเลือกตัวเองอยากมีสถานภาพทางสังคมที่ดูดีขึ้นก็จะโกงเพิ่มขึ้นอีก
โกเพิ่มขึ้นอีกพอตัวเองมีสถานภาพทางสังคมดีขึ้นแล้วสุดท้ายจะเป็นความโลภแล้วครับทีนี้ว่าคือตัวเองก็อยากมีแล้วก็อยากมีอีกครับ Yeah, about the opportunities. Opportunity is the point which allows the fraud to occur. Because without the opportunity, there can be no fraud. If there's no money to steal, nobody can steal it. ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของโอกาสนะครับโอกาสในการกระทำทุจริตถ้าไม่มีโอกาสการทุจริตก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนคุณอเล็กซ์ยกตัวอย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินก็ไม่มีการทุจริตเพราะไม่มีเงินที่ขโมยครับ And if we look closer, you have to know that a lack of internal controls are the reason why 35% of frauds were able to occur. สาเหตุที่ทำให้เกิดการทุจริตได้มากถึง 35% คือการไม่มีการควบคุมภายในหรือมาตรการควบคุมภายในที่ไม่ดีพอนะครับ So this point, the opportunity, is the only point you as a cooperative or as a company are able to work on. You are not able to change the motivation or the pressure, or it is possible but very difficult to change the motivation. But the opportunity, this is a point where you have to work on as a cooperative. ในฐานะคนที่ทำงานตรงนี้นะครับสิ่งที่เราสามารถจัดการได้ก็คือการปิดโอกาสการลดโอกาสเพราะว่าคุณอเล็กซ์ได้พูดว่าจริงๆแล้วนะ motivation ก็คือเรื่องแรงบันดาลใจแรงจูงใจพวกนี้จัดการยากเพราะมันเป็นเรื่องของปัจเจกเนาะเป็นเรื่องของตัวบุคคลแต่สุดท้ายแล้วพวกตัวบุคคลไงคนที่อยากขโมยก็จะขโมยคนที่อยากโกงก็จะโกงแต่เราทำยังไงไม่ให้โกงนะครับ But please also keep in mind that opportunities can also be created by the fraudsters. You remember a fraudster has to be very creative, so he will or she will think about how can I get the money? How can I get the documents or the information I need? Yeah. แต่สุดท้ายแล้วผู้ที่ทำการโกงเขาต้องสะอาดที่จะสร้างโอกาสในการทุจริตของเขาเองขึ้นมาได้เพราะเขาจำเรื่องสามเหลี่ยมเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับว่าคนที่เป็นผู้กระทำการทุจริตเนี่ยมีความที่สร้างสรรค์ก็จะคิดวิธีการที่จะทำให้เกิดการโกงเช่นทำเอกสารปลอมทำเอกสารเกินยอดหรือแล้วแต่ที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับเพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเขาเองในการกระทำทุจริต Yeah, but the rationalization. Three typical slogans, let's call them slogans of fraudsters have is like, I deserve this. Yeah, I work in this company for so long and I don't earn so much as I should, so I deserve it to take some money. Or the second one is, it won't hurt the cooperative because the cooperative is so rich, they've got so many customers, they've got so many savings, when you just take a little bit, it won't hurt them. The third one is, I will pay it back later. Yeah, so I will take it now to lower my financial pressure, and then I will pay back as soon as I feel better on my own. But actually, this never happens. 3 คำแก้ตัวหลักๆของคนที่กระทำการทุจริตนะครับอย่างแรกเลยคือฉันควรจะได้มันเป็นสิ่งที่ฉันควรได้เพราะอาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าฉันอยู่ทำงานอยู่ที่นี่มานานแล้วฉันจะโกงมันก็ไม่เป็นไรนะครับเหตุผลที่ 2ก็คือทำแค่นี้ไม่กระทบกระเทือนขนแข้งของผู้บริหารสหกรณ์หรอกนะครับแล้วก็เหตุผลที่ 3ก็คือเดี๋ยวฉันได้ไปก่อนเดี๋ยวฉันจะเอามาคืนให้ซึ่งคุณอเล็กก็เสริมว่าปกติแล้วเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นหรอกโกงแล้วก็ไม่เคยได้คืนหรอกครับ But all these corners are only dangerous in cooperation in combination. Thank you. They are only dangerous in combination because when there's somebody who has got the motivation to steal, yeah, to take money, but there is no money, there is no safe, there is no cash he can get. What shall he do? จากที่คุณอเล็กซ์อธิบายเพิ่มเติมตัวใครตัวมัน3มุมเนี่ยตัวใครตัวมันไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวคือเมื่ออย่างน้อย2ตัวรวมกันนะครับเพราะอย่างถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่าอยากรวยเพิ่มขึ้นแต่ไม่มีเงินให้แต่ไม่มีเงินให้จะเอาเงินที่ไหนใช่ไหมครับโอกาสไม่เปิดถ้าโอกาสไม่เปิดระบบมันดีโกงไม่ได้ก็โกงไม่ได้อยู่ดีครับ The other scenario is the opportunity is there. So you could take the money, but you have got no motivation. Like these are 10 cents. This is something like 3 Thai baht. And if they would be here, but nobody needs now 3 Thai baht, nobody will take them. หรือต่อให้มีโอกาสแต่ถ้าเกิดไม่มีแรงจูงใจก็ไม่เกิดอย่างตัวอย่างที่คุณอเล็กซ์ทำก็คือเนี่ยเงิน3 บาทวางอยู่ตรงเนี้ย
เห็นค่าเห็นอะไรของมันหรือเปล่าถ้าคุณมีความรู้สึกมันไม่ได้มีค่าเลยคุณก็ไม่เอาพอไม่เอาก็ไม่เกิดเหตุการณ์ Same with the rationalization. If nobody really thinks or cannot justify it for his or her own that he will now do a fraud, he will not do it. Not even if there's a motivation or opportunity, or he will fail or she will fail very fast. แล้วก็การให้เหตุผลอีกเรื่องเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับคือถ้าสุดท้ายแล้วการให้เหตุผลไม่มีการให้เหตุผลไม่มีเขาแก้ตัวให้ตัวเองเขาก็จะรู้สึกผิดเขาก็จะรู้สึกผิดแล้วเขาก็จะไม่ทำหรือต่อให้ทำก็จะถูกจับได้ Yeah, so let's conclude the how and whys. Oh no, let's jump back because this was a very huge slide. Are there any questions about this slide? เนื่องจากสไลด์นี้จะต้องใช้เยอะความรู้จากสไลด์นี้ต้องใช้เยอะมีคำถามไหมครับ Yeah, that's a question. Just want to be clear that the lack of economic control is the result by and the 65 is made by the controller. No, there are other reasons or opportunities, but you are able to prevent 35% of the frauds. Better? Sorry. Okay. So again, these 35%, these are the opportunities which occurred because of the lack of the internal controls. The other 65% were due to other reasons. There was an internal control, but the fraudsters were able to do it somehow else. ครับคำถามเมื่อกี้ที่มีพี่ถามก็คือถามว่าถ้า 35% คือการขาดการควบคุมภายในอีก 65% เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นจากตัวผู้กระทำทุจริตเองหรือไม่ซึ่งคุณอเล็กซ์ก็ได้ตอบแล้วว่าไม่ใช่อีก 65% ที่เหลือเป็นหลายๆปัจจัยรวมกันครับซึ่งอาจจะป้องกันได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เรื่องการควบคุมภายในก็คือป้องกันได้ครับ But very important with just one step of the internal controls, you just can prevent 35%, and that's very good. คือถ้าการควบคุมภายในนี้สามารถป้องกันได้ 35% มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ So now let's talk about the how and the why we just saw next to the triangle. So the how is important for us because it helps us to create policies and to design internal controls, which will reduce the risk of fraud. So this is the how. We always have to think about the how. How could the fraudster now get my cooperative's money? How could the fraudster get my documents? This is, you always have to think how. เราจะต้องคิดสิ่งที่เราต้องคิดถึงเวลาเราอยากจะป้องกันการทุจริตสิ่งที่เราต้องคิดถึงคือเราต้องคิดถึงว่าการทุจริตเกิดขึ้นอย่างไรและทำไมถึงเกิดการทุจริตขึ้นถามว่าทำไมต้องรู้เรื่องของการทุจริตเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะสุดท้ายแล้วเราจะต้องวางกระบวนการที่จะป้องกันนะครับในการป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตหรือการออกแบบกระบวนการควบคุมภายในหรือนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้อง Yeah, and the second one is the why. The why is more in the nuance, but this is very important to understand the fraud and is needed to see and to detect the signs for an upcoming fraud. Yeah. For example, when you see that one of your colleagues has got very high debts or is gambling all the time in the casino, this should be a red flag for you that you should have an eye on him or on her. Yeah, this is why. Why should somebody do it? Because he needs money, because he's in a bad life situation. เราต้องรู้ว่าทำไมถึงเกิดการทุจริตเพราะสุดท้ายแล้วเราจะเข้าใจเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดการทุจริตขึ้นอย่างตัวอย่างที่คุณอเล็กซ์ได้ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับก็คืออย่างเราเห็นเพื่อนเราคนติดการพนันมากเลยเขาเล่นเข้าไปคาสิโนตลอดซึ่งบ้านเราไม่มีเนาะแต่ว่าไอ้ใต้ดินเราไม่พูดถึงกันนะครับก็สุดท้ายเขาเป็นสิ่งตลอดคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆเลยตัวอย่างแรกนี่คือสัญญาณธงแดงสัญญาณอันตรายว่าอย่างไรมันจะเกิดเหตุการณ์ทุจริตที่เกิดขึ้นมาจากเหตุสาเหตุพวกนี้สุดท้ายพอเราดูว่าทำไมเราจะสามารถวางมาตรการป้องกันได้ And as I told you, so the how will help you to prevent, and the why is to detect, and the how, of course, is connected to the opportunity. So I told you this is like the only point you can prevent and work on.
And the why is something you cannot do anything. But here I want to give you one example how you can work with a why and to prevent the why. In Germany, some companies, they established departments or people in the HR department where employees who have got, for example, high debts or need money, they can call them and then very confidential talk to them. And this is to prevent that these people just take the money. Yeah. Instead, they can call them, have got a confidential talk, and then the company will find a way to help them when they're in a bad life situation, even when they are addicted to drugs or whatever. สิ่งที่คุณเล็กซ์ได้พูดนะครับก็คือการที่เรารู้ how ก็คือรู้ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรคือการตัดโอกาสการปิดโอกาสไม่ให้เกิดการทุจริตนะครับและในขณะเดียวกันถ้าเกิดสิ่งที่เรารู้ว่าการทุจริตเกิดขึ้นทำไมถึงมีการทุจริตสิ่งนั้นเนี่ยจะไปตัด motivation คือจะไปตัดแรงจูงใจเขายกตัวอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นในเยอรมันก็คือในหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่จะมีแผนกหนึ่งที่ตั้งมาโดยเฉพาะเพื่อที่จะให้พนักงานที่กำลังเป็นหนี้จำนวนมากหรือมีความเครียดจำเยอะๆเนี่ยสามารถโทรเข้าไปแล้วสนทนาเป็นการรับเพื่อที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้เพื่อที่สุดท้ายแล้วนี่คือการตัดโอกาสไม่ให้เขาคิดที่จะทำการทุจริตครับ Yeah, and this is one lesson I would like to give you, and please keep this in mind when you go back to your cooperative. Just look at your cooperative, look at your processes, and always think about how and why. Yeah, and so you will already detect very, very many points which you can improve. สุดท้ายแล้วถ้ากลับไปทำงานในบริบทงานของเราครับสุดท้ายแล้วถ้าเราคิดถึงอย่างไรและทำไมถ้าเราคิดกลับไปกลับมาลักษณะเนี้ยเราจะน่าจะเห็นสิ่งที่เป็นข้อสังเกตในกระบวนการควบคุมภายในกระบวนการปฏิบัติงานของสหกรณ์ได้เยอะและสามารถที่จะออกแบบกระบวนการป้องกันที่สอดคล้องกันได้ครับ But when you find them how, please don't use it, yeah, to fraud. Just try to block it. แต่เมื่อรู้วิธีการเช่นนี้ก็อย่าไปโกงเองครับอันนี้ขยายโจ๊กให้คุณอเล็กซ์ The workshop is fraud detection and not how to fraud online fast or something. Yeah. อันนี้ไม่ต้องแปลใช่ไหมครับ Okay, so after we talked about the psychology of the fraudsters, we want now to talk about the psychology of the victims, because when you hear these cases and later on you will get some case studies, you will think about why weren't the victims able to detect the frauds before it happened. คุณอเล็กซ์ได้พูดถึงจิตวิทยาของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงตกเป็นเหยื่อได้ก็จะเขาได้ตกเป็นเหยื่อด้วยกระบวนการ4ขั้นตอนครับก็คือ4เรื่องมี4ปัจจัยที่ทำให้เขาตกเป็นเหยื่อได้ครับ Yeah, and you have to know a good fraudster is very good in psychology tricks. And in general, there are 4 popular psychological principles to get information from the victims. ปกติแล้วคนที่จะทำการทุจริตเนี่ยเขาจะเป็นพวกที่เล่นจิตวิทยาเก่งเขาจะใช้หลักจิตวิทยา4อย่างในการที่จะปฏิบัติการทุจริตโดยที่ไม่มีใครสังเกตครับ Yeah. So the first one is the principle of the small steps. And let's explain it when I would go to you and ask you what is your password for your browser. อย่างแรก No answer. Perfect. อย่างแรกก็คือทำแบบไปทีละขั้นไปทีละเล็กทีละน้อยเดินเข้าไปก่อนเหมือนเมื่อกี้เขาเดินไปถามหาเลขพาสปอร์ตใช่ไหมครับซึ่งไม่ตอบถูกต้องแล้วครับ But there's a trick behind this that instead of just asking what I want to know, I will start to ask little questions. First of all, I will ask you, how are you? Do you had a good morning? How was your coffee? Oh, it looks so great. You have got a nice iPad. How does it work? Oh, it looks great. Can I see it? Oh, you've got a browser. Can you type in your browser password? Ta-da! Yeah. So step by step by step. I gave up. You get up. Just kidding. สุดท้ายแล้วเนี่ยคือถ้าไปถามตรงๆเลยว่าเลขพาสปอร์ตคุณคืออะไรอ่ะเขาไม่บอกหรอกแต่สุดท้ายก็จะเข้าไปอรุณสวัสดิ์เป็นยังไงบ้างกาแฟเมื่อเช้าอร่อยไหมอาหารเป็นยังไงเฮ้ยคุณมีนาฬิกาคุณเป็นยังไงบ้างทำงานดีไหมสุดท้ายมันจะค่อยๆนำไปสู่คำถามที่เขาอยากได้ครับ So the second one is how to call it. The effect of the little presents. I give you something, you give me something. An example at work would be, you have to work hard, I can see it, I know you've got children, you have to go home very early
because your children are coming from school. แล้วก็จะเรื่องข้อต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์การเสนอผลประโยชน์ตอบแทนนะครับก็อย่างเช่นเฮ้ยคุณต้องไปกับคุณต้องไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมเห็นใจคุณนะผมจะเอาอันนี้ให้คุณครับ So and since I know this, I will offer you can go home earlier today. I will take over your work. This is no problem for me. So you are happy and you will go home, yeah, because I will take over your work. คุณต้องกลับบ้านก่อนใช่ไหมคุณมีปัญหาเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมรับงานจากคุณมาแล้วคุณก็กลับบ้านก่อนได้เลยครับ But the next morning, yeah, you are happy because you were able to go home early. I will ask you, hey, can you give me a key because I have got to go to the safe and normally I need my key and your key and we should go together. But when you give me your key, we are faster. Yeah. So could you give me your key? สุดท้ายแล้วเขาก็จะถามว่าแต่เมื่อเขาได้เปิดมันในวันนี้คุณกลับบ้านได้เร็วพรุ่งนี้คุณเอากุญแจของคุณไว้ที่ผมได้ไหมผมจะปกติแล้วมันได้ใช้กุญแจ2 คนแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณฝากกุญแจไว้ผมงานเสร็จเร็วขึ้นครับ Yeah. The third one is authority. The authority is something which is used very often online. So when you receive a scam email, it's not written, hi, this is scammer 123, please give me your password. Very often you will read, this is the State Bank of Thailand, this is the State Bank of Laos, this is a US Federal Department of, I don't know, yeah. So this is to show authority. อีกทริคนึงที่เขาจะใช้ก็คือการแสดงอำนาจที่เหนือกว่าอย่างเช่นปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปเหมือนผมเดินไปถามพวกพี่ๆผมเดินไปถามว่าเลขพาสปอร์ตพี่คืออะไรเลขบัตรประชาชนพี่คืออะไรพี่ก็จะไม่ตอบหรอกถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งผมไม่พูดล่ะผมส่งไปจดหมายไปอีเมลก็ได้บอกว่านี่ผมมาจากแบงก์ชาตินะผมมาจากกรมตรวจนะผมมาจากกรมสรรพากรนะผมต้องการเลขรหัสบัญชีของคุณที่ในการโน้นการนี้ครับ Yeah, the background is when you read the email from somebody, yeah, you will say, okay, you are somebody. I will not care about you first. I will think about if this really a real request or is this a scam or a fraud. But when you read something official, directly your body starts to panic a little bit because, oh, it's an authority and I have to work fast. And then you don't think anymore. คือถ้าเป็นการสื่อสารจากคนธรรมดาคนโดยคนทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะมีกำแพงในที่นี้ก็คือเราจะรู้ไปแล้วว่าลักษณะนี้คือการหลอกลวงเราจะไม่สงสัยไม่อะไรหรอกแต่ถ้าเขาเคลมตัวเองว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจเป็นหน่วยงานนั้นเป็นหน่วยงานนี้เราจะเริ่มแพนิคอันนี้ประสบการณ์ตรงนะครับอันนี้ก็เคยแพนิคก็จะเริ่มทำตัวไม่ถูกแล้วก็จะถูกหลอกง่ายมากครับ Yeah, number 4 is the artificial pressure. The artificial pressure is something you will find not as a real fraud, but in advertisement. It's something like when you sign the contract today, it's cheap. Tomorrow, it's expensive again. Yeah, so artificial pressure. You stop to think. You think, yes, I want to have this special offer. I want to have it in sale, so I will buy it without thinking about if I need it. ข้อ4ก็จะเป็นเรื่องการสร้างแรงกดดันปลอมๆของผู้ที่โทษนะครับของผู้ที่จะไปกระทำการทุจริตนะครับอย่างเช่นตอนแรกๆก็อาจจะไม่มีอะไรแต่สุดท้ายแล้วเวลาถ้าคุณเซ็นสัญญาวันนี้คุณได้ส่วนลดถึง 20% จากเงินคุณทั้งหมดอะไรแบบเนี้ยมันกับเป็นการเร่งเหมือนกับโปรโมชั่นที่บอกว่าเป็นโปรโมชั่นชั่วโมงสุดท้ายโปรโมชั่นยกตัวอย่างง่ายๆผมขอยกตัวอย่างนอกสคริปต์นะครับก็คือไอ้ที่โปรซื้อขายของออนไลน์2 2 3 3 4 4นั่นแหละครับอะไรประมาณนั้นครับYeah, and in the job, it's quite often that it's in the combination with our authority that a boss, a manager tells the employees, transfer this money to this account. Yeah. Otherwise, we will lose money and you lose your job. Yeah. And if your boss says something like this, of course, you do it because of artificial pressure and authority. Yeah. So just transfer it maybe without thinking about if it's correct and without asking your boss if it's right or if what he's doing. หลายครั้งที่คนที่กระทำการทุจริตเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ทริคเดียวเขาจะใช้หลายทริคร่วมกันอย่างเช่นที่คุณเอสยกตัวอย่างนี้เขาจะใช้ทริคของแรงกดดันร่วมกับอำนาจก็คืออาจจะบอกว่าถ้าคุณไม่โอนเงินภายในวันนี้โดยการที่เขาเคลมว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ก่อนถ้าคุณไม่โอนเงินค่าดำเนินการภายในวันนี้คุณจะตกงานอาจจะปลอมตัวเป็นนายจ้างแล้วก็อาจจะพูดอะไรประมาณนี้เพื่อหลอกให้ไอ้คนที่เป็นเหยื่อนะครับดำเนินการเรื่องอะไรก็ตามที่ผู้กระทำการทุจริตต้องการโดยเร็วที่สุด Yeah, and in conclusion, all these principles are made to confuse the victims or to make them unsuspecting.
Yeah, and this will drive them into action that they don't want to do or which they don't plan to do or would not do in normal life. คือสุดท้ายแล้วทริคพวกนี้จะทำให้ผู้ที่เป็นเหยื่อเนี่ยไม่สงสัยหรือสับสนจนทำอะไรไม่ถูกแล้วสุดท้ายเมื่อทำอะไรไม่ถูกเขาก็จะทำอะไรตามที่ผู้กระทำการต้องการ Yeah, now we will come to a little video which shows you an example. And this is a task for you. Please watch this video and afterwards tell me which two of these principles you just saw. We'll show them again. Which of these principles you detected? ในวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวคุณอเล็กซ์จะเปิดวิดีโอแล้วให้แต่ละคนเนี่ยดูมาอธิบายกันว่าท่านเห็นทริคไหนจากสไลด์เมื่อกี้ในวิดีโอตรงนี้บ้าง We're talking about cybersecurity today and how safe people's passwords are. What is one of your online passwords currently? It is my dog's name and the year I graduated from high school. Oh, what kind of dog do you have? I have a 12. And what's his name? Jameson. Jameson. And where did you go to school? I went to school back in 2020. What school? Senior high school. Oh, when did you graduate? In 2009. Cat's name and then just like a random number. Okay. And you have this cat for a while? Yeah, she's my childhood pet. Aw. What's her name? Jolie. Jolie. So I got a password, there was a big Jolie and then a number. Like number 1. Oh, nice. You're 1? Oh, great. So Jolie 6, 12, 95. Yes, got it. ก็ขออนุญาตอธิบายแบบสรุปเลยนะครับก็จากที่เห็นเมื่อกี้ครับคือผมเดาว่าหลายๆท่านตรงนี้น่าจะเข้าใจแหละเขาทำอะไรครับหลอกขอรหัสผ่านเขาหลอกขอรหัสผ่านโดยเขาหลอกไงเขาเดี๋ยวให้อันนี้อภิปรายใช่ไหมแต่มันคือการหลอกขอรหัสผ่านแหละครับ So what did you detected? Yes, and number 2, there were 2. ข้อที่2ครับข้อที่2ไม่ได้มีแค่ small step ครับมีอีก artificial pressure Yes, authority. Because authority, this is a television in answer. Of course, artificial pressure. Yeah. Even 3. I did not detect this. Yeah. So we have got 3 of them. ก็ สิ่งที่คุณอเล็กซ์เรื่องอำนาจครับคือเขาสร้างความน่าเชื่อถือด้วยการที่เขาบอกว่าเป็นการสัมภาษณ์จากช่องทีวีแล้วมันดูน่าเชื่อถือแต่ในขณะเดียวกันคนสิ่งที่คุณอเล็กซ์คาดไม่ถึงก็คือพูดถึงเรื่อง artificial pressure ที่เรามองกันคือ artificial pressure ถ้าให้ผมคิดหมายถึงการที่เราสัมภาษณ์แบบรั้นใช่ไหมครับถามแบบยิงแบบเนี้ยเป็น pressure ใช่ไหมครับผมเข้าใจถูกไหมที่พี่สื่อกันครับ Yeah, so what did we learn? First of all, there is no typical character of scammers. Yeah, so you cannot detect them by any blueprint or machine. สุดท้ายแล้ว scammer เนี่ยไม่ได้มีลักษณะตายตัวที่สามารถดูออกได้ในทันที The fraud, when the motivation meets the opportunity. Yeah, so we need to know we need to reduce the opportunities, the how, and we need to counteract the motivation, the why. สุดท้ายแล้วคนเราจะโกงเนี่ยไม่มีโอกาสเมื่อโอกาสบวกกับแรงจูงใจหรือแรงจูงใจบวกกับโอกาสแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องลดโอกาสปิดช่องว่างแล้วเราจะต้องพยายามหาเรื่องลดแรงจูงใจของเขาด้วยครับ And of course, fraudsters turn other people and the victims into accomplices. So it's very important to recognize and be aware of these attempts the fraudsters try to do. โดยปกติแล้วผู้กระทำการทุจริตเนี่ยเขาจะเปลี่ยนผู้เสียหายเนี่ยให้เป็นผู้ร่วมกระทำการนะครับซึ่งนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องหาทางป้องกันเพื่อหาทางตรวจจับและป้องกันแล้วก็ทำไม่ให้เกิดการทุจริตขึ้นครับ Slowly. A question or you should go slowly.
หมายถึงผมต้องช้ากว่านี้ใช่ไหมครับรับทราบ it means I should do slower Shall we repeat? ซ้ำครับ ยังไงยกตัวอย่าง Me. Okay. Number one, no typical fraudster. Yeah, so you cannot take any blueprint, broke through your cooperative and say you are fraudster, you're no fraudster, you are fraudster, and you're no fraudster. This is not possible. สุดไม่มีลักษณะที่เป็นลักษณะตายตัวของผู้ที่เป็นผู้กระทำการทุจริตเพราะฉะนั้นคุณจะเดินเข้าไปในสากลแล้วชี้ว่าคนนี้โกงคนนี้โกงคนนี้โกงไม่ได้ Okay, good. Second one, people fraud when the motivation meets an opportunity. You remember the triangle. Only when all of these three, especially these two corners meet, only then there can be fraud. คนจะโกงก็ต่อเมื่อแรงจูงใจเจอกับโอกาสจำสามเหลี่ยมที่ได้เรียนไปสักครู่ได้ใช่ไหมครับสามเหลี่ยมที่ได้เรียนไปสักครู่ก็จะมี3ด้านแต่2ด้านที่สำคัญที่สุดก็คือ how and why คือถ้า how กับ why เจอกันปุ๊บโอกาสเกิดทุจริตสูง Yeah, and for that reason, we need to reduce the opportunities. So in our company, we need to check where could somebody fraud, and if we detect it, as soon we have to prevent this immediately. เราจะต้องปิดโอกาสในการทุจริตด้วยการตรวจสอบภายในองค์กรของเราถ้าเราเจอช่องโหว่เราก็ต้องปิด And we also have to know our employees and we have to know our colleagues because we need to know the why. Why should somebody conduct a fraud? Yeah, and then we need to counteract these motivations. รวมไปถึงเราต้องรู้จักเพื่อนร่วมงานของเราด้วยว่าเพื่อนร่วมงานของเราจะโกงด้วยสาเหตุอะไรได้บ้างและเราจะต้องหาทางที่จะปิดโอกาสตรงนั้นปิดลดแรงบันดาลใจลดแรงจูงใจที่เขาจะก่อการทุจริต And for you as a person, you have to know that fraudsters turn people and their victims into accomplices. So they make them to help them. ผู้ก่อการทุจริตน่าจะเปลี่ยนให้ผู้ที่เป็นเหยื่อเนี่ยไปเป็นผู้ร่วมก่อการด้วยเพื่อที่เขาจะไม่ได้ผิดคนเดียว And for that reason, it is very, very important that you as a person recognize when somebody tries to make you an accomplice or even a victim. And for that reason, you have to remember these 4 steps, these 4 principles I showed you before. And when you recognize, oh, somebody's just asking me questions and tries to get some information from me, there should be a red flag. And you should say, stop, I cannot give you this information. And you should ask yourself, is it really okay to give this information to that person? มันเลยเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้แพทเทิร์นพวกนี้ว่านี่คือสิ่งที่เป็นสัญญาณอันตรายของการทุจริตอย่างเช่นถ้าเกิดมีคำถามขึ้นมาแบบไปชุดๆแบบเมื่อสักครู่นะครับสุดท้ายแล้วเราต้องพอแล้วนะอย่างนี้คือไม่ได้คือเรารู้แล้วว่านี่คือเส้นทางที่จะนำไปสู่การทุจริตแล้วเราต้องคิดว่าสุดท้ายแล้วข้อมูลที่เราจะให้เขาควรจะหลุดจากปากเราหรือเปล่า But just to make clear, these 4 principles I showed you, this is not a complete list, so there can be very, very, very many more ways to do it, but these are just the 4 most popular. จริงๆตรงนี้ไม่ถือว่าไม่ได้ถือว่าเป็นลิสต์ที่สมบูรณ์ของลักษณะของจิตวิทยาของการทุจริตทั้งหมดนะครับแต่ว่านี่เป็นสิ่งคร่าวๆที่เขารวบรวมมาให้เราได้ดูกันครับ Questions? มีคำถามไหมครับ ตัวอย่างของบุลเลตสุดท้ายข้อแรกที่ให้ No, I can't see none. Actually, we planned this teamwork for now, but since it's already 1 p.m. and now it's lunchtime, and lunch is the most important meal of the day, we would like to give you this task to the lunch and just to think about. Yeah, think about this task. You don't need to write down anything, and after lunch we will maybe ask 1 or 2 people who wants to present their results. But this is not a really official task now. เนื่องจากว่าตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ช่วงพักเที่ยงกันแล้วนะครับก็สิ่งที่คนเลสพูดกับมันก็คือนี่คือรายละเอียดที่จะได้ทำกันหลังจากนี้แต่ว่าระหว่างนี้ก็ไปคิดกันมาก่อนยังไม่ต้องเขียนอะไรไม่ต้องเขียนอะไรลงไปใช่ครับไปก่อนแล้วก็เตรียมมานำเสนอหลังจาก
เตรียมนำไป หลังจากกลับจากพักทานอาหารเที่ยงซึ่งคุณอเล็กซ์บอกว่าอาหารเที่ยงเป็นไม่สำคัญนะครับผมทุกท่านเห็นด้วยเนาะครับ I think everyone agree with you with in terms that lunch is an important meal. Yeah. Very good. Okay, so one last time, are there any questions about the last chapter? มีคำถามเกี่ยวกับบทที่แล้วไหมครับบทที่ผ่านไปเนี่ย 2, 1. Okay, enjoy your lunch. And we will meet at 2 p.m. ครับมีความสุขกับมื้อเที่ยงครับกลับมาเจอกันบ่าย 2ครับ And before we start this afternoon session, we would like to remind you a bit about the QR code that you can have pictures, you can have many documents that we have done for day by day, and also your teamwork, your workshop will be loaded here. So everyone, please get pictures or everything, document also from this QR code. And step by step, not all, but after the third day, we have everything. So I'm very glad to see you all just talk together to make friends. นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่พวกเราได้มาเจอกันจากชาติต่างๆแล้วก็มาทำความรู้จักได้เป็นเพื่อนกันนะครับ so you can be your network. Okay, so before lunch we had an assignment about a bit about may I have this ทุกท่านจะได้เห็นที่ได้มอบหมายไปเมื่อช่วงเช้าตอนก่อนพักเที่ยงนะครับก็จะมีเรื่องของ psychology of fraud ตรงนี้นะครับแล้วก็ทุกท่านน่าจะกินไปด้วยเครียดไปด้วยหรืออะไรไม่ทราบเพราะว่าต้องคิดกันบ้านเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวจะมีการมา so you will give them 10 minutes for each group to present, right? If somebody had something he would like to report now, feel free. Yeah. If somebody says, yes, when I think about my cooperative, there are 3 things which really could happen, feel free to report. Okay. ก็ตอนนี้นะครับทุกคนสามารถจะรายงานได้ตามที่สะดวกนะอาจจะไม่มีหรือมีก็อาจจะให้ข้อสังเกต so everyone you can feel free to present for this session so I give the button to Mr. Alex now ขอมอบไม้ต่อส่งให้คุณ Alex นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ Also from our side, we hope you enjoyed your lunch. For us, it was very delicious. We really liked it. And yeah, anybody who wants to report about the 3 motivations which could occur in your cooperative, maybe somebody from the tables in the back. From the back, group 7. Yeah, there. หรืออยากจะให้จับสลาก Yeah. Lucky draw or not or just ก็จะมีเรื่องราวที่บอกว่าให้เราคิดถึงแรงกระตุ้นแรง motivation. Okay, so introduce yourself. Thank you. Hello everyone, my name is Yuen. I'm from DJI Vietnam, and I'm here. I'm presenting for the group number 6. Yes, and yes, and our group after a hard brainstorming, we think that there are 3 motivations that most likely occur in our cooperatives. The first one is financial pressure. A person may receive so many responsibility for their family, maybe a medical fee, tuition fee for their kids, and then it creates a motivation to commit fraud. And the second one is to create a personal image. Everybody wants to have a higher social status, and they want to create their better image with a luxury car, luxury clothes, or equipments, and they need money to create such image. And the third one we think is about personal habit
For example, in the World Cup game, a lot of people want to gamble on those matches, and they there's and in almost of the cases they will get lost, and they need money to continue such kind of habits. And that's the three motivation that we can think of. Someone else. Thank you very much เมื่อกี้จากเวียดนามใช่ไหมครับ พี่ผู้แทนจากเวียดนามได้พูดถึง3แรงจูงใจหลักๆที่เกิดขึ้นในสหกรณ์ในเกิดขึ้นในบริบทการปฏิบัติงานของพวกเรานะครับซึ่งหลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของการเงินนี่แหละคือพอพูดถึงบุคคลนะครับคนแต่ละคนก็มีค่าใช้จ่ายแต่ในตัวเองเนาะจะต้องจ่ายอย่างนั้นก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันค่าอะไรจ่ายค่าเทอมลูกจ่ายค่ารักษาพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือแรงจูงใจที่หนึ่งแรงจูงใจที่2ก็คือบางคนพอมีโอกาสได้มีงานทำได้มีเงินก็อยากจะมีภาพลักษณ์ดีๆมีรถหรูมีเสื้อหรูครับก็ถือเป็นก็พูดง่ายๆว่าสร้างภาพต้องการสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีก็เป็นแรงจูงใจที่2แรงจูงใจที่3เป็นเรื่องของนิสัยส่วนตัวครับอย่างเช่นคนบางคนที่เขาชอบเล่นการพนันเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเนี่ยบางทีพอมีเกมกีฬาใหญ่ๆเช่นพวกฟุตบอลโลกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปพนันกันพนันแล้วก็เสียแล้วก็อยากได้คืนแล้วก็ถมแล้วก็เสียแล้วก็อยากได้คืนอีกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ Good. So thank you for this insight. I think we will now start over with the next chapter, our chapter number 3, which is the importance of fraud prevention. แล้วเราก็จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนที่3นะครับนั่นก็คือเรื่องความสำคัญของการป้องกันการทุจริตครับไม่ต้องพรีเซนต์ก็เสียดายต้องไม่พรีเซนต์ present there are more groups that want to present about the last topic let's do it เอาเลยครับเอาเลยช่องเปิดแล้วพี่เอาเลย3 แรงจูงใจที่ทำให้เกิดช่องทางในการทุจริตของกลุ่ม3ที่เห็นด้วยนะครับก็มีอันดับที่1เรื่องความกดดันทางการเงินเนื่องจากเห็นว่าเงินเนี่ยที่เข้ามาในระบบของสหกรณ์มีเป็นจำนวนมากอันดับที่2ก็คือครอบครัวหรือว่าตนเองครับเจ็บป่วยจึงต้องใช้เงินในการรักษาพยาบาลอันดับที่3ก็คือการติดการพนันเช่นซื้อหวยหรือว่าแทงบอลเป็นต้นครับ Yeah, but there are 3 motivations from the perspective of the group 3. The first thing is money. When an accountant or when an employee of the cooperative see that there's a lot of money flowing in the cooperative ecosystem, yeah, there's a motivation that they need to grab some of that cash flow. And for the second motivation is about the sickness of people in their family, so they need to have some cash to pay the expense. And for the third motivation is gambling. Many people love to gamble, so they need money to repay that expenses. Great, thank you. Anybody else? มีไหมครับ No? จริงๆทราบว่าเตรียมมาทุกกลุ่มใช่ไหมครับอยากจะให้ออกมาครบล้มใจ Okay, so now I will maybe one more or 2 more มีไหมครับถ้ามีอยากแสดงออกเลยดีกว่าไหมครับเพราะว่าอันนี้เป็นเวทีของเราแล้วเผื่อไปสะดุดใจเขาอาจจะอยากจะสอนอะไรเราเพิ่ม but I not see anybody else, so I think I will continue with our chapter number 3, the importance of fraud prevention. So the importance of fraud prevention, what are you going to learn in this chapter? Number 1 is which effects can a successful fraud have? What effect can a failed fraud have? And is really no one in our organization or in our cooperative safe from fraud?
And yeah, to wake up you a little bit, we will start with the survey again. So feel free to take out your smartphones. You need to scan the QR code, or if you have got still the browser open, you just can open the survey again. สิ่งที่เราจะได้เรียนกันในช่วงบ่ายนี้นะครับจะเป็นเรื่องของความสำคัญของการป้องกันการทุจริตซึ่งก็จะรวมไปถึงการทุจริตที่ทำสำเร็จเนี่ยมันส่งผลให้เกิดไม่ว่าการทำทุจริตไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวส่งผลให้เกิดอะไรบ้างหลังจากนั้นแล้วก็ทุกคนในองค์กรไม่มีใครที่ปลอดภัยจากการทุจริตจริงหรือครับนี่คือ3สิ่งที่เราจะได้เรียนกันในช่วงบ่ายนี้แล้วก็เมื่อกี้ที่คุณอเล็กซ์พูดถึงเดี๋ยวต่อไปเราจะได้ทำเซอร์เวย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเดี๋ยวจะได้ใช้สมาร์ทโฟนอีกครั้งน่าจะเป็นสมาร์ทโฟนในลักษณะเดิมนะครับ So we will come to the next question, which is, how much money would you give this handsome guy? Just have to duplicate my screen. So please go to, oh, where's the text? It's not there. Yeah. Yeah, that's not working so long. Yeah, so feel free to take out your smartphone. If the browser is still open, you can continue with the old survey. If it's not working out, we'll say on again. We will stop it. We'll do it more active. It's a mess. Sorry for this. We will do it more active. Please stand up, everybody. So here are two corners in the room, in the front and in the very back. If you say, I would spend my whole money for this guy and would give him my whole money and trust him, please come as far as possible to the front of the room. If you say, I would give him no single Thai bar, you go to the very back of the room. If there's something between, just stay in the middle, yeah, depending on how much you would give him. 100% of your money, 0% of your money. มีเกมให้เล่นแล้วนะครับกดเกมนี้ก็คือท่านเห็นผู้ชายในรูปนี้ใช่ไหมครับผู้ชายในรูปนี้คุณอเล็กซ์ถามว่าพี่ในห้องนี้อยากจะให้เงินเขาเท่าไหร่นะครับถ้าอยากจะให้เงินทั้งหมดที่พี่มีพี่เชิญด้านหน้าหรือถ้าพี่อยากจะให้เขาสักบาทพี่ไปด้านหลังครับหรือถ้าพี่อยากจะให้เงินเขาแค่บางส่วนที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่ก็คือ100ไปยัง0จากหน้าห้องไปหลังห้องตำแหน่งได้เลยครับSecond for now, go. ครับ10 วินาทีครับเราเลยใช่ Let's see. Yeah. All of your money versus no. Okay. 3, 2, 1 and stop. โอเคครับหยุดเลยครับหยุดเลยไม่เป็นไรครับพี่ไม่ต้องซีเรียส You want to go to the front? There's somebody that wants to give him money. Why do you decided to come to the front? ถามว่าอะไรนะ ทำไมพี่ถึงอยากเดินมาข้างหน้า เห็นเขาอยากให้เขาหมด ครับ Handsome, he's handsome. He's handsome. Okay. She wants to be close to handsome guy as a guy. Handsome guy. Okay.
So clear motivation of course let's check the middle. Why did you decided to stand in the middle? Yeah, because we have not yet talked with that guy. Okay. So if I talk with that guy, then I would decide if I'll go in front or at the back. Okay. But somehow you would trust in your money. Not yet. Okay. แรงบันดาลใจยังไม่เคลียร์แรงจูงใจยังไม่เคลียร์ยังไม่ได้คุยกันเลยเขาอยากคุยก่อนว่าจะให้หรือเปล่า And why are you standing here? Standing here? ทำไมพี่ถึงอยู่ตรงนั้นครับ Okay. What's the question? Why are you decided to stand here and not in the very front and not in the very back? Why decided? That's good answer. Very nice. So now I will check. ข้างหลังเต็มใช่ไหมครับ อะไรนะมีใครครับ ไม่ได้ยินครับไม่มีใครไปสักตัวไหมครับ Okay, we will. She also in English. She said he needs money to raise her children and he's not handsome. Wow. Yeah, so feel free to come back to your ส่วนถามว่าคำตอบสุดท้ายเมื่อกี้แปลว่าอะไรคำตอบสุดท้ายเมื่อกี้แปลว่าเขาไม่ได้หล่อขนาดนั้นนะครับโอเค Okay, so now we will see the result. Who was right, who was wrong. And I think if you see this picture, yeah, fraud in the billions. สองคนนี้คือโกงกันเป็นหลักพันล้านนะครับคุณสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับเนี่ยที่อยู่ของแจนมาสเลตดีไรคนมาสุดไว้คุณสามารถให้ที่อยู่ของเขาได้หรือเปล่าคือพูดง่ายๆคือนี่คือหมายจับครับ So if you see this guy, especially the Philippine colleagues, maybe he's hiding on the Philippines. Run away or try to catch him. It will bring millions. Yeah. เขาอาจจะอยู่ฟิลิปปินส์ก็ได้หรือเขาอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าเกิดคุณเจอเขาแล้วคุณแจ้งข่าวคุณก็ได้อยู่เงินแบ่ง Because he will lead us to our first example. We will discuss now its example of Wirecard. Maybe somebody already heard about Wirecard, the company? Yes, no? ตัวอย่างได้เป็นตัวอย่างของบริษัท Wirecard นะครับมีใครเคยได้ยินเรื่อง Wirecard ไม่เคย I will show you about Wirecard. Now I will just present you the company profile of Wirecard. Wirecard was a German payment processor, and here we are in the examples of Germany, and a financial service provider. Wirecard เป็นบริษัทที่ประมวลผลเรื่องการจ่ายเงินนะครับของเยอรมันนะครับแล้วก็ให้บริการทางการเงินด้วยคำว่าเป็น processor ก็จะเป็นพวกพี่เคยได้ยินชื่อ OMC พวกอะไรพวกนี้นะครับพวกบริษัท payment gateway อ่ะแบบบ้านเราที่เป็นตัวแทนจ่ายเงินพวก Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยจะมีบริษัทรับทำพวกนั้นกับพวกก็จะเป็น Wirecard ก็จะเป็นบริษัทลักษณะนี้ครับ And they offered solutions for electronic payment transactions, risk management, and they issued and services for issuing and accepting credit cards. ตัว Wirecard เองเนี่ยให้บริการพวกประมวลผลการจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบเมื่อกี้แบบเหมือนที่ผมนั่งฟังแล้วก็ให้บริการการจัดการความเสี่ยงแล้วก็ออกบัตรเครดิตแล้วก็รับการจ่ายเงินทางบัตรเครดิต Also, they were included into the tech DAX since 2006 and into the DAX from 2018. The DAX is the biggest index for German shares in Germany, and the tech DAX is the biggest index for shares in the technical branch. Wirecard นี่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของเยอรมันด้วยนะครับตั้งแต่ปี 2018 แล้วก็
ตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นดัชนีหลักทรัพย์ด้านเทคโนโลยีของเยอรมันที่ชื่อ TechDAX นะครับตั้งแต่ปี 2006 นะครับแล้วก็มาเป็นดัชนีหลักทรัพย์หลักของเยอรมันในปี 2018 They had 5,145 employees. มีพนักงาน 5,114 คน They made sales of $2 billion and a profit of 347 million euros. Sorry. มียอดขายเนี่ย 2,000 ล้านยูโรนะครับยอดขายของเขาเองแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยพอแปลงไปมาเสร็จแล้วได้กำไร347 ล้านยูโรซึ่งเงินยูโรก็คูณประมาณถ้าคูณเป็นเงินไทยคูณประมาณ40นะก็จะไม่ผิด35-40ประมาณนั้นแหละครับ I cannot calculate this in Thai baht, but I think it's quite a lot. It makes it's a lot for sure. It's a lot. And yeah, they had 133 or more than 133 million shares with a unit price from up to 192 euros or approximately 193 euros per share. So in total, a volume on the market of 23.8 billion euros. บริษัทนี้มีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อยู่ราวๆ123 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็แต่ละหุ้นมีมูลค่าสูงถึงประมาณ192 ยูโรนะครับซึ่งรวมมูลค่าของหุ้นที่เขามีทั้งหมดเนี่ยมูลค่าเขามากกว่า 23,836 ล้านบาทล้านยูโรsorry. So as you can see, this company was quite valuable, so it's quite good, yeah. But what happened then? แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น They had to deal with a fraud by an employee, better by a CEO. So as you can see, on June 25 in the year 2020, so COVID was just ongoing, but this guy had other plans. Wirecard filed for insolvency after revealing that 1.9 billion euros were just missing. เรื่องนี้เป็นเคสตัวอย่างของการทุจริตที่เกิดขึ้นโดยพนักงานของบริษัทซึ่งพนักงานในที่นี้ก็คือ CEO นะครับในวันที่25 มิถุนายน ปี 2020 เนี่ยบริษัทวายการ์ดได้ยื่นล้มละลายหลังจากที่เขาได้รับทราบว่าเงิน 1,900 ล้านยูโรใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหม 1,900 ล้านยูโรหายไปครับ And as a consequence, the former CEO, Mr. Marcus Brown, was arrested, and of course, the contract was terminated. แล้ว CEO ของบริษัทเนี่ยอดีต CEO มาคัสบรอนเนี่ยเขาก็ถูกยุติสัญญาแล้วก็โดนจับ And also, there were very many questions about the Federal Finance Supervision Authority, BaFin, which is Germany's top financial watchdog. ด้วยสาเหตุการทุจริตของเคสนี้มันทำให้เกิดการตั้งคำถามขึ้นกับหน่วยงานที่กำกับดูแลด้านการทางของประเทศเยอรมันนะครับก็คือบาฟินครับซึ่งถ้าให้ผมคิดน่าจะประมาณกลต.บ้านเรานะครับเป็นหน่วยกำกับดูแลด้านการเงินนะครับแล้วก็Yeah, and also there were very many questions raised about Ernst & Young, which were the external auditors of Wirecard, why they did not have detected this fraud years before, because $1.9 billion or euros don't disappear within one night. แล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมไปถึงสอบบัญชีของบริษัทเนี่ยซึ่งก็คือ EY นะครับว่าเขาทำไงถึงตรวจไม่เจอเพราะว่ามหาศาลขนาดนี้มันไม่มีทางหายไปได้ในวันเดียวYeah, so what happened to Wirecard? First of all, it turned out that the sales were artificially boosted by fictitious trading with sub-companies. สิ่งที่เกิดขึ้นในบริษัทวายการ์ดคือมีการสร้างรายการขายแบบปลอมๆนะครับสร้างรายการขายปลอมๆระหว่างบริษัทลูกครับ And furthermore, alleged payments were processed over years with companies which have never existed or did not exist anymore since years. แล้วก็มีการรับจ่ายเงินให้กับบริษัทที่ไม่มีตัวตนอยู่เป็นเวลาหลายปีครับ So you see a little bit similar to the examples you explained in this morning already. ก็พี่ๆจะได้เห็นความคล้ายคลึงระหว่างเคสนี้กับเคสที่พี่ๆได้ทำกันเมื่อเช้าใช่ไหมครับ
Yeah, and during the audit of the annual report 2019, there it was found out that this 1.9 billion euros were just missing. Yeah, nobody were able to prove them anymore. They were not supported by the book. And so Wirecard had to file for insolvency. ในรายงานประจำปีของปี 2019 นะครับก็เป็นที่ปรากฏชัดเจนว่ามียอดเงิน 1.9 พันล้านดอลลาร์1.9 พันล้านยูโรเนี่ยที่ไม่มีรายการทำบัญชีมารองรับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยWirecardก็ต้องยื่นล้มละลายครับ Yeah, now we are talking about the consequences. What happened? Of course, all of the 5,155 employees became unemployed by night. And the chairman of the board has been arrested, and one board member, which was this handsome young guy here, is still on the run. สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเคสนี้ถูกเปิดเผยก็คือท่าน24 คนตกงานทันทีนะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือประธานกรรมการบริหารถูกจับในขณะที่มีกรรมการบริหารมีกรรมการบอร์ดตอนนี้หนีอยู่ซึ่งก็คือคนที่หล่อๆที่เมื่อกี้พี่ๆเห็นกันนะครับ I'm talking about some guy in the picture. Yeah. And the BaFin and Ernst & Young, as I already said, have suffered a major loss of confidence. Yeah, and even 2 people who worked for the BaFin before lost their job as well. ตัว BaFin กับตัว Ernst & Young หรือ EY เนี่ยก็สูญเสียความเชื่อถือน่าเชื่อถือไปเยอะเหมือนกันจากเคสนี้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ BaFin 2 คนก็ตกงานน่าจะโดนอะไรสักอย่าง Yeah, and when we think about the consequences for the investors, so for the normal people who bought stocks of Wirecard, you will see the chart now. So this was in 2019. This was the top, and here it turned out that there was a fraud. Yeah, and then the stock fell from approximately 150 euros to 0 euros. สำหรับที่ซื้อหุ้นไว้นะครับสำหรับคนที่ซื้อหุ้นของบริษัท Wirecard ไว้เนี่ยเมื่อข่าวการทุจริตนี้เปิดเผยไปเนี่ยราคาหุ้นตกลงไปเนี่ยจากราคาหุ้นหลักๆที่110 ยูโรเนี่ยลงไปเหลือ0ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ Yeah, and within hours or even within minutes, 23 billion euros were just destroyed, just disappeared. ซึ่งมูลค่าหุ้นของWirecardซึ่งอยู่ประมาณ23 ล้านยูโร23,000 ล้านยูโรก็ 23,000 ล้านยูโรก็หายไปเลยในช่วงค่ำคืนครับ Crazy. So what did we learn from this example? Any position in a company or in a cooperative can be fraudulent. So every position must be audited. Yeah. So not only the normal workers, even and you saw it, these were the CEOs of one of the biggest companies in Germany. They need to be audited as well. Yeah. ทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเคสนี้ก็คือทุกตำแหน่งโกงได้หมดทุกตำแหน่งในองค์กรโกงได้หมดเพราะฉะนั้นการเข้าสู่ตำแหน่งหรือการอยู่ในตำแหน่งของคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดก็ต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเพียงพอครับ Yeah, furthermore, processes and measures must be taken at every point in the company or in the cooperative that prevent internal fraud. เพื่อป้องกันการทุจริตที่เกิดขึ้นในการภายในทุกกระบวนการหรือมาตรการที่สามารถควบคุมได้ต้องถูกควบคุมทั้งหมดต้องมีการควบคุมและติดตามทั้งหมดครับ And also very important, it doesn't matter how big or small a cooperative or company is, yeah? The good name, like, oh, it's Wirecard, this must be a good name, is not an insurance, yeah? So when you deal with other cooperatives or companies and they have got a good name, don't trust because of the name. Check them and trust because of the key facts and the numbers you receive. สุดท้ายแล้ว มันไม่เกี่ยวว่าแต่ละหน่วยงานแต่ละบริษัทจะใหญ่หรือจะเล็กขนาดไหนคือทุกบริษัทมีการโกงกันได้หมดเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอย่าไปเชื่อว่าชื่อใหญ่ชื่อโตแล้วจะไม่โกงเพราะฉะนั้นสุดท้ายจะต้องเชื่อจากคีย์แฟกต์ก็คือเชื่อจากความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจากรายงานทางการบัญชีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์มากกว่าที่จะเชื่อจากชื่อครับ Yes, and the last point, this is also very important for you. Fraud always affects others as well. Yeah. So
even when you do not fraud, but your coworkers or your manager, in the end, it will affect you as well. Like you saw, there were two CEOs who did the fraud, but in the end, more than 5,000 people lost their job, and all the investors lost their money, and this was a lot of money. อันนี้นะครับที่ผมพูดสุดท้ายได้เนาะคือสุดท้ายแล้วการทุจริตมันกระทบทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวพี่เองหรือกระทบหรือคนอื่นๆก็แล้วแต่กระทบคนที่ไม่ได้สนิทด้วยก็กระทบคนทุกคนอย่างสังเกตนะครับถึงแม้ว่าสมมติว่าเราเป็นเพื่อนของซีอีโอหรือแล้วแต่โอเคอาจจะเห็นว่าเพื่อน2 คนเนี่ยเด็ดทำทุจริตแต่สุดท้ายแล้วมันกระทบคนทั้ง 5,000 กว่าคนแล้วก็รวมถึงคนผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ด้วยครับมันกระทบเยอะครับ Okay, so now I would like to take one more example. I would like to tell you about the company profile of Pathé. And Pathé was founded in September 1896. เข้ามาสู่ตัวอย่างที่2คือบริษัทชื่อ Pathé ครับเป็นบริษัทที่ก่อตั้งเมื่อ28 กันยายนปี 1896เป็นบริษัทที่เก่ามากครับ But before, one more question. Anybody knows Pathé by the name? มีใครรู้จักบริษัทนี้ไหมครับ No? Nobody. Okay. No. Me neither. When you Google it, you will see that you know it because in the 90s it became, in the 1900s, it became one of the world's largest film equipment and production companies. So very many movies you might know are produced by Pathé. ในช่วงหนึ่งนะก็คือช่วงอันนี้ใช้คำว่าศตวรรษที่20ได้ไหมประมาณนี้ครับก็คือในช่วงศตวรรษที่20เนี่ยบริษัทพาชีเป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์จัดอุปกรณ์สำหรับผลิตภาพยนตร์แล้วก็เป็นบริษัทผลิตภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ Yeah, nowadays it's one of the major film production and distribution companies, and they own several of cinemas and television networks. ทุกวันนี้พาชีก็ยังเป็นบริษัทผลิตภาพยนตร์และจัดจำหน่ายภาพยนตร์ที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วก็เขาก็เป็นเจ้าของเครือข่ายโทรทัศน์แล้วก็เครือข่ายโรงภาพยนตร์หลายๆที่ในยุโรปครับ Yeah, and they've got 4,210 employees and a revenue of about 903 million euros. มีพนักงาน 4,210 คนและมีรายรับอยู่ที่903 ล้านยูโรครับ Yeah, and what happened to them? They failed of a so-called CEO fraud. So it was not a fraud by a CEO. Now it was a CEO fraud. And this is a very modern fraud, very common. So this is the most vocest fraud the fraudsters do. So I want to tell you about. อันนี้เป็น CEO fraud ที่ไม่ใช่การทุจริตที่เกิดขึ้นจาก CEO แต่เป็นการทุจริตที่เอาชื่อ CEO มาอ้างแล้วก็หลายคนก็ตกเป็นเหยื่อซึ่งเป็นรูปแบบการโกงรูปแบบใหม่แล้วก็เป็นรูปแบบที่เจอกันมากในปัจจุบันเขาเลยอยากจะเล่าให้ฟังครับ Yeah, first we will start with the result again. And this was the headline: Pathé's managing director and CFO were fired after falling for a CEO fraud that could have been prevented if they had recognized the warning signs. เริ่มจากข่าวที่เป็นพาดหัวก่อนนะครับก็คือกรรมการผู้จัดการกับ CFO ของบริษัทพาชีเนี่ยถูกไล่ออกหลังจากที่ตกเป็นเหยื่อของไอ้ CEO fraud เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถป้องกันได้ถ้าเกิดว่าเขาตรวจจับสัญญาณอันตรายได้ก่อนหน้า Yeah. And here again, the warning signs we talked about before the lunch breaks. Yeah, always think about, is everything true, and think about the 4 possible principles. ซึ่งสัญญาณอันตรายที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ในสามเหลี่ยมสามมุมที่เราได้เรียนกันไปช่วงเช้าครับ Yeah, but now I think you're curious what happened. We will start. It was on the Thursday, March the 8th. The managing director of Pathé received an email from a very important private email address sent from a smartphone. And the content was just, has KPMG contacted you yet? KPMG is a huge, one of the big one of the 4 biggest consulting audit consultants in the world. เริ่มจากวันที่8 มีนานะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทพาชีเนี่ยได้รับอีเมลจากอีเมลส่วนตัวซึ่งส่งมาจากสมาร์ทโฟนเนี่ยถามสั้นๆแค่ว่า KPMG ได้ติดต่อคุณหรือยัง Yeah, so it was not sent from an official email like
at kpmg.com. It was just sent from GMX or Google Mail or whatever, yeah? ซึ่งอีเมลพวกนี้ไม่ได้ส่งจากอีเมลขององค์กรเป็นอีเมลที่ส่งจากอีเมลส่วนตัวเช่น Gmail Hotmail อะไรลักษณะนี้ครับที่ไม่ใช่อีเมลองค์กรปกติเนี่ยพวกเราถ้าเป็นของกรมตรวจก็จะเป็น @cad ใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ @gmail @hotmail อะไรก็แล้วแต่ So, since the managing director did not know what this email could mean, he forwarded the email to his CFO. And since both couldn't place the email, they replied by email with, "What is the problem?" ตัวกรรมการผู้จัดการเนี่ยเขาก็ส่งอีเมลต่อให้ CFO ก็คือ Chief Financial Officer เนาะประธานด้านการเงินใช่ไหมครับสองคนนี้เขาก็ตอบกลับโดยอีเมลว่ามันมีอะไรเหรอครับเกิดปัญหาอะไรขึ้นเหรอ Yeah, and of course I received an answer, which was, we are in a confidential merchant acquisition process with a foreign company, and any communication can only be done through this private email address. แล้วอีเมลส่วนตัวนั้นก็ตอบกลับมาว่าตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่องการควบรวมกิจการกับบริษัทที่อยู่ต่างประเทศและการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับการควบรวมครั้งนี้มันเป็นการสื่อสารที่เป็นความลับและสามารถสื่อสารได้ผ่านอีเมลส่วนตัวเท่านั้น Further, they wrote, "Please transfer the first $90,000 and this money will return to you at the end of the month." และในอีเมลฉบับนี้ก็ยังพูดต่อไปอีกว่าช่วยโอนเงินให้ก่อน$900,000ซึ่งเงิน$900,000เนี่ยเขาจะคืนให้หลังจากสิ้นเดือน Yeah, this email was signed with the real CEO's name, but this was the start of the classic CEO fraud. อีเมลเนี่ยลงนามด้านท้ายอีเมลด้วยชื่อของ CEO และนี่ก็เป็นจุดกำเนิดของทริคคลาสสิกที่เรียกว่า CEO fraud ครับ Yeah, and when the managing director wanted to make sure that this is correct, he received the answer, "Don't worry." เมื่อกรรมการผู้จัดการพยายามจะตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเขาก็ได้รับคำตอบแค่ว่าไม่ต้องห่วงนะ Another question to you, is this enough to receive "Don't worry"? And what you would have done if you received "Don't worry"? Like you, do you think he transferred the money or did not transfer the money? พี่คิดว่าคำว่า "Don't worry" เนี่ยเพียงพอไหมครับแล้วเราคิดว่ากรรมการผู้จัดการคิดว่าพอไหม I think so too. I would not transfer it, but this is a very clever man. This is the managing director. Yeah, but he believed it and สุดท้ายเขาก็โอนฮะ Yeah, and the second transfer was done and $205 million were transferred as the second transfer, and of course further requests for payments followed. หลังจากนั้นวันที่13 มีนาครับก็มีการโอนเงินเพิ่มอีก$2.5 ล้านและหลังจากนั้นก็จะมีการโอนเงินอีกหลายครั้งตามมา Yeah, and in March, at the end of March, a total of $21 million were transferred in about 2 weeks. And the managing director and CFO were assured, yes, we are transferring the money back right now. But of course, this was the very last they ever heard from the CEO. วันที่27 มีนานะครับโดยรวมแล้วเนี่ยยอดมีการโอนเงินภายในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอนเงินไปแล้วเนี่ย$21 ล้านแล้วก็2 คนเนี่ยก็ได้รับอีเมลที่บอกว่าเนี่ยเรากำลังจะโอนเงินกลับให้คุณเดี๋ยวนี้แหละและนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เขาได้ยินจากไอ้คนที่อ้างตัวเองเป็น CEO เนี่ยครับ Yeah, and the case only became public when weeks later an accountant was really, to say, brave enough to ask about the background of all these unusual transactions, but this was, of course, too late. สุดท้ายมีเรื่องมันมาแดงก็เมื่อมีเจ้าหน้าที่ทำบัญชีเนี่ยกล้าพอที่จะถามกรรมการผู้จัดการกับ CFO 2 คนเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งมันก็สายไปแล้วครับ Yeah, so question to the audience, which kind of principles can you detect here? I can detect 2.
พวกท่านเห็นหลักการอะไรที่อยู่ในการทุจริตครั้งนี้บ้างไหมครับคุณอเล็กซ์เห็น2 อย่าง And yes, authority and artificial pressure, of course. ใช่ครับมันคือการใช้อำนาจแล้วก็การสร้างแรงกดดันปลอมๆนะครับ2 เรื่อง So artificial pressure, of course, here we are in a confidential merge and with a foreign company, blah, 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 very important. Also to name KPMG, which is one of the biggest for consulting companies and auditing companies, makes artificial pressure. ซึ่งแรงกดดันนี้มันเกิดจากการอ้างคำว่า confidential คือว่าความเป็นความลับแล้วก็เน้นคำว่าส่งต่อได้สื่อสารได้โดยเฉพาะผ่านอีเมลส่วนบุคคลแล้วก็อ้างชื่อ KPMG ด้วยครับ And yes, the authority here, since they say, hey, I'm your CEO, of course they're not the CEO, it is a fake authority. แล้วก็การใช้อำนาจก็คือการอ้างว่าตัวเองเป็น CEO โดยการลงท้ายจดหมายด้วยชื่อ CEO ครับ Yeah. And of course now you maybe think about, yeah, but what happened to the real CEO? Because why didn't they ask him? He must have been there in the office. He was not, he was on holiday. And the frauders only knew this because he posted everything on Facebook. And that's perfect, yeah? The office knew our CEO is in holiday in, I don't know, Dubai or something, yeah? And then the frauders saw this on Facebook because it was public. And then they knew, okay, now I can text the office because they know their CEO is not in the office and he's in Dubai. Yeah, so they use the public information. ถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดขึ้นเพราะ CEO ช่วงนั้นนะคือไม่อยู่ไปพักผ่อนที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าไอ้คำว่าที่ไหนก็ไม่รู้ก็คือ CEO คนนี้เขาก็อัปเดตข้อมูลใน Facebook เขาตลอดทีนี้ผู้กระทำทุจริตเนี่ยเขาก็สบโอกาสเพราะเขาเห็นข้อมูลว่า CEO ไม่อยู่บริษัทเขาก็เลยเคลมว่าตัวเองเป็น CEO แล้วก็ส่งเมสเสจพวกนี้เข้าไปในอีเมลพวกนี้สุดท้ายก็หลอกสำเร็จ So who of you just posted that you are here today on Facebook? It's a kind of social engineering, I guess. It's a kind of social engineering, I guess. Yeah. Okay, maybe your cooperative is bankrupt now. I don't know. ผมพูดกับเขาว่านี่คือจริงๆนี่คือทริคทางด้านการหลอกลวงอย่างนี้เขาเรียกว่า social engineering คือวิศวกรรมสังคมเหมือนที่เคยได้ยินกันก็คือมันจะเป็นทริคลักษณะนี้ครับคือตามข่าวของคนนี้ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้ข้อมูลพวกนี้ให้เป็นประโยชน์กับการก่อการทุจริต Okay, what can we learn from this example? First of all employees must have may be exposed to fraud and therefore must receive a new school security awareness training. So this was just a short view on this, like with the Facebook, you should care about what you post and everything, but there are very many more topics you should think about. But this also includes in particular the high risk employees, such as directors, CFOs, CEOs, and so on and so on. Not only the normal employees. But also frequently attack target groups such as HR, IT department and the accounting department are very important because these are the departments which are attacked very often. สิ่งที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้จากตรงนี้นะครับก็คือพนักงานบริษัทพนักงานสหกรณ์ทุกท่านเนี่ยตกเป็นเหยื่อของการโกงในลักษณะนี้ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นจะต้องมีการเรียนรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามที่มันเกิดขึ้นจากทางด้านพวกนี้ครับอย่างเช่นโซเชียลมีเดียเนี่ยควรจะโพสต์ตอนไหนโพสต์เมื่อไหร่อะไรไงใครเห็นบ้างอันนี้ก็ต้องดูนะครับซึ่งโดยเฉพาะผู้ที่ตกเป็นเป้าเป็นพิเศษเลยก็คือผู้ที่มีบุคลากรที่มีความเสี่ยงสูงอย่างเช่น CEO CFO กรรมการผู้จัดการจะต้องเรียนรู้ตรงนี้ให้มากแล้วก็ผู้ที่ถูกโจมตีบ่อยๆหน่วยงานที่เซนซิทีฟมากๆก็อย่างเช่น HR แล้วก็แผนก IT ก็จะถูกโจมตีได้บ่อย Yeah. Also, the processes in the cooperative must be clearly defined and not allow any fraud-prone initiative. Yeah. So, in the case of our party, in this case, the CFO must have automatically known, okay, this is an email which came from outside. First, I have to send it to just this department or that department, and they have to prove it or allow it. เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุนี้เกิดขึ้นนะครับกระบวนการหลายๆอย่างในหน่วยงานจะต้องมีความชัดเจนจะต้องระบุไปเลยว่าทำแบบนี้ได้ทำแบบนี้ไม่ได้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เหมือนอย่างเหตุการณ์ลักษณะนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเมลเนี่ยถูกส่งเข้ามาทางช่องทางที่เป็นช่องทางที่เป็นทางการ
หรือถ้าช่องทางที่มันเป็นช่องทางที่ไม่เป็นทางการเขาก็จะต้องกำหนดกฎเกณฑ์กำหนดวิธีการว่าจะต้องส่งอีเมลนี้ต่อไปที่ไหนเพื่อให้ตรวจสอบว่าเมลนี้ถูกต้องจริงหรือเปล่า And this automatically leads us to the last and the next bullet point. All employees must immediately recognize fraud attempts. So even CEOs and CFOs and whoever must immediately know, okay, this is a fraud, or at least classify them as suspicious and forward the email, as you just said, to the responsible department. ในที่สุดแล้วเนี่ยพนักงานทุกคนจะต้องรู้จักแพทเทิร์นแล้วก็สามารถบอกได้ว่าไอการกระทำแบบนี้มันเป็นการกระทำเพื่อที่จะไปเกิดการทุจริตหรือว่าอย่างน้อยก็ถ้าไม่สามารถฟันธงได้ว่านี่คือการทุจริตอย่างน้อยก็ต้องรู้ว่านี่คือเรื่องน่าสงสัยและสามารถที่จะดำเนินการเพื่อส่งต่อเรื่องพวกนี้ไปยังแผนกที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตรวจสอบต่อไปได้ Yeah, and now this is just some facts about the fraud. In the study we already mentioned, the report to the nations, they had 2,500 cases of fraud worldwide in 125 countries. And in the end, they found out that there was a fraud of that. I don't know, million, billion, trillion. Yeah, trillion euros. นี่คือรายงานของการทุจริตที่เกิดขึ้นในของผมเมื่อปีที่แล้วนะครับคือทั่วโลกเนี่ยเกิดการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ย 2,504 เคสอันนี้คือเฉพาะที่มีข้อมูลนะครับแล้วก็เกิดขึ้น 2,504 เคสนี่เกิดขึ้นใน125ประเทศซึ่งมูลค่าความเสียหายรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3.6 ล้านดอลลาร์อันนี้คือดอลลาร์ใช่ไหมครับ USD ดอลลาร์right US ดอลลาร์ก็คือมูลค่าความเสียหาย3.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐล้านนะครับ And this was only in 2022, yeah, and only the detected frauds. So the undetected frauds are even higher. อันนี้เฉพาะที่ตรวจเจอนะครับที่ตรวจไม่เจอเยอะกว่านี้แน่ๆครับ Okay, now we come to a slide which will not work, I'm pretty sure. Let's try it. No, maybe. ผมไม่ลุ้นแทนพี่เลย It's not working out. I wish it could be working. Yeah. Wir machen einfach jetzt eine Frage. Ich frage jetzt mal aus. So we have to go back from the digital life to the normal life again, and instead of using the smartphones, I will just ask you now. We have got 6 industries in Asia, and there's a ranking. Which of these is the most frauded industry? First, I will read them out, and then I will ask you who thinks which of this industry is the most frauded. And when you hear the industry you think is the most frauded, please, it's not a problem of the technique, it's a problem of the software. น่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับพี่ Then I would like to raise your hand. So the 6 industries are the government and public administration sector, the manufacturing, the retail, the technology, the banking and finance, and the energy sector. เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ทำนะครับก็จะเป็นเรื่องของ6ด้านของธุรกิจนะครับก็จะมีด้านที่เป็นcould you please repeat the slide again? Government and public administration จะเป็นหน่วยงานภาครัฐครับ manufacturing แล้วก็ฝ่ายการผลิต retail แล้วก็ค้าขายค้าปลีก technology ด้านเทคโนโลยีครับ banking and finance ด้านธุรกิจการธนาคารและการเงิน and energy และด้านธุรกิจพลังงานครับ So who of you thinks that government and public administration is the most affected sector of fraud in Asia? If so, please lift your hand. มีพี่ท่านใดคิดว่าหน่วยงานภาครัฐได้รับผลกระทบจากการทุจริตมากที่สุดในเอเชียยกมือหน่อยครับ There was 1, 2, 3, 4, 3 hands. Okay. Who thinks manufacturing? ธุรกิจการผลิตครับที่ได้รับผลกระทบจากทุจริตมากที่สุดยกมือหน่อยครับ
Manufacturing. Nobody. Okay. Retail. อันดับต่อไปธุรกิจค้าปลีกครับ One hand. Okay. Technology. เทคโนโลยีครับ 1, 2, 3, 4, 4, 5. No, warte, 6. Okay. Thank you. Banking and finance. แล้วก็ธุรกิจภาคธุรกิจการเงินและการธนาคารครับ A lot. Okay. And so the rest is for energy. แล้วก็ธุรกิจพลังงานครับ Energy. Yes. One lady here. Okay. Two. Great. Okay. Who thinks anything else apart from these 6? มีใครคิดอะไรที่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจอื่นนอกจาก6ภาคธุรกิจนี้ไหมครับ Nobody. Okay. So. Now we will go to the results, and here you can see by shares, of course, the banking sector is with 19% one of the most effective sectors. Second, ไม่ยอมโหลด yay. That's not to clap. That's bad. And followed by the government and the manufacturing by shares. อันนี้ก็ต้องแปลนะครับแปลนะนิดหน่อยเนาะคือสุดท้ายภาคการธนาคารนะครับก็เป็นภาคที่รับผลกระทบมากที่สุด 19% แล้วรองมาก็จะเป็นด้านของเดี๋ยวนะครับ จะอยู่ใน พลังงานแล้วก็ธุรกิจค้าปลีก manufacturing ครับด้านครับ Banking and ได้ครับ finance. นี่คือเรียงกันลงมาเลยครับ Government. 13 manufacturing. ครับภาครัฐ 13% ครับแล้วก็ภาคการบริการก็ 13% รองมาก็จะเป็นเทคโนโลยี 6% ภาคพลังงาน 5% แล้วก็ค้าปลีก 5% ครับเพราะฉะนั้นพี่ที่ทายว่าเป็นภาคธนาคารก็ยินดีด้วยนะครับทายถูกครับ But the energy sector, yeah. So by shares, it's quite small. But by the volume, so by the volume per fraud, there's the energy sector, the biggest one. So you can see even more than double as the second one. ภาคพลังงานเนี่ยโดยจำนวนครั้งมันน้อยที่สุดแต่ว่าโดยมูลค่าความเสียหายสูงที่สุดครับเพราะฉะนั้นแท่งที่เป็นแท่งสุดท้ายแท่งรองสุดท้ายของด้านนู้นอ่ะไอ้ 875,000 น่าจะล้านนะใช่ไหมครับ Is that in the Netherlands? No, this is 875 No, per fraud. per fraud, alright. One fraud One fraud. in average. อ๋อก็คือโดยเฉลี่ยแล้วการที่จะได้1ครั้งนะครับของเซกเตอร์พลังงานอ่ะมีมูลค่ามากที่สุดก็คือ $875,000 ครับ Yeah, so let's clap for the 2 energies as well. Okay, and now let's go to the next teamwork. We will show you a table now, a matrix, and I would like to ask you to think about 3 points for each fraud and which effect can this have to the fraudster or to the person. You will see here we have got the personal and the society and the environment, and we have got the effects on the life, the trust, and the money. So, for example, here we would like to know which effects fraud can have on the fraudster's money. Here we would like to have which effects can it have on the society's or environment's money. Same with the trust for the environment and life of the environment. Yeah. Feel free to connect this to one of the cases we just discussed, but it was also be nice if you had own ideas. Yeah. So for each of these fields, we would like to see 3 points. Yeah, you've got 50 minutes for this. So 10 after 3. บ่าย30 นาทีครับ They flip ครับ charts. มีกิจกรรมมาให้ทำนะครับก็คือในเห็นตารางนี้ใช่ไหมครับในแต่ละช่องเนี่ยคุณอเล็กอยากให้ใส่เรื่องว่าสุดท้ายแล้วการทุจริตมีผลกระทบต่อแต่ละด้านในตารางเนี่ยยังไงบ้างก็คือและแต่ในแต่ละช่องครับคุณอเล็กขอ3 อย่างนะครับ
มีเวลาทำถึงบ่าย30 นาทีครับซึ่งด้านที่จะกระทบทั้งหมดก็จะมีด้านส่วนบุคคลนะครับ personal แล้วก็ด้านที่เป็นด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมก็คือ society environment แล้วก็ด้านชีวิตด้านความเชื่อถือก็คือ trust แล้วก็ด้านการเงินนะครับเนี่ยนะครับใช่ครับคือตรงนี้เหมือนเป็นตารางแมสซิฟที่จะต้องจับระเบิดโค้ครับคือเนี่ยคือให้บอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมีเหตุการณ์ทุจริตเกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยมันกระทบในแต่ละด้านยังไงอย่างเช่นกระทบในด้านชีวิตส่วนบุคคลอย่างไรนะครับ personal life หรือกระทบในด้านสังคมสิ่งแวดล้อมชีวิตสังคมของคนพวกนี้คือเกิดทุจริตแต่ละครั้งกระทบกับชีวิตของคนสังคมยังไงนะครับเกิดทุจริตแต่ละครั้งกระทบกับความน่าเชื่อถือส่วนบุคคลอย่างไรเอามาจากเคสก่อนหน้านี้ก็ได้ครับหรือจะคิดเคสใหม่ก็ได้ครับโดยแต่ละช่องเนี่ยขอ3 ด้านขอ3 อย่างครับพอเข้าใจไหมครับกระทบภาพรวมหรือว่ากระทบเป็นส่วนบุคคลใช่ต่อบุคคลใช่ครับใช่ครับใช่ครับ They need explanation, they need description on this plan. ครับ What exactly is the question? ก็ด้านความน่าเชื่อถือของส่วนบุคคลแล้วก็ความน่าเชื่อถือของในเชิงสังคมรวมไปถึงด้านการเงินของตัวเองของรายบุคคลด้านการเงินครับออกมาเหมือนคุณภาพกับคุณภาพนะพี่น่าจะประมาณนี้ครับ Which is one กลายเป็นบทที่เป็นค่ายคำนะครับคำอธิบาย ครับ เหมือนอารมณ์เหมือนกับตัวเราเองกับตัวสังคมครับในแต่ละด้านก็คือด้านชีวิตด้านครับ Okay, one example. Just imagine there is a fraud in your cooperative. Yeah. And one example would be trust in the environment or society. Of course, there was one employee who did the fraud, but after all, the trust of the customers in the cooperative is falling. Yeah, because they think, okay, they don't even have got control over the employees. How can they have control over my money? ครับเมื่อกี้พี่ขอตัวอย่างนะครับซึ่งคุณอเล็กซ์ได้ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดมีการกระทำทุจริตเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วคุณอเล็กซ์ก็ได้ยกตัวอย่างว่าโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความน่าเชื่อถือในระดับสังคมก็คือพอเกิดการทุจริตเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวบริษัทเองก็เสียความน่าเชื่อถือแล้วคุณจะปกป้องของคนสังคมยังไงคุณจะปกป้องของฉันยังไงครับเทปฟังเป็นอย่างนี้เลยใช่มาร์กลงไปเลย It's a table. If it's easy for you, you can make a list. You can start with person, and then influences on personal life, influences on personal trust, influences on personal โดย money. ที่ว่าการไม่สะดวกก็คือสามารถที่จะเขียนเป็นข้อๆได้ครับโดยเริ่มจาก personal life มันส่งผลต่อชีวิตส่วนบุคคลด้านไหนบ้างด้าน life ด้าน trust ด้านมันนี่แล้วก็ส่งผลกระทบในระดับสังคมด้านไหนบ้างเช่น life trust มันนี่ก็ list เป็นข้อๆมาอย่างนี้ก็ได้ครับ สูงต่ำไหม นะครับ จะบอกว่าทำให้ความน่าเชื่อถือลดลง ใช่ครับก็เช่นถ้าเกิดการทุจริตขึ้นมาส่งผลกระทบต่อด้านชีวิตของส่วนบุคคลของแต่ละคนยังไงบ้างส่งผลกระทบต่อด้านชีวิตในสังคมยังไงบ้าง ความน่าเชื่อถือลดลงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอฟเฟกต์ของแต่ละ ครับใช่ครับเอฟเฟกต์หลังเกิดการทุจริตแล้วครับ
money is. Yeah. Like this. Or last job ใช่ใช่ครับทั้งสองเคสเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับคือหรือถ้ามันมีเคสสองเคสเมื่อกี้ใช้เคสที่มีอื่นก็ได้นะครับสหกรณ์สูญเสียความเชื่อมั่นครับครับพนักงานตกงานใช่ครับก็แล้วก็กระทบชื่อเสียงหน่วยงานภาครัฐที่ดูแลเขาด้วยก็ได้ครับทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุขึ้นใช่ไหมครับAfter a fraud, Mr. Alex needs you to describe what kind of effect that affect each side of in this matrix. For example, when a fraud occurs, there's an effect on personal life or also on environment life aspect or something like that. But from my perspective, Yeah. there is any That's only. Yeah. เป็นไปได้ครับ It depends on the side of fraud as well. Yeah. But in my personal opinion, I don't think you need to fill all with 3. I don't think it's necessary. Thì ก็อาจจะขยายไปเลยก็ได้ครับว่าถ้าคน lost job อ่ะก็ unemployment rate มันก็อาจจะสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
โทษนะครับโทษนะครับทางนี้ไปได้ไหมครับมันเหมือนกับจุลภาคกับมหาภาคครับจุลภาคกับมหาภาคก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าลอสอาจจะโดนรับครับถ้าบริษัทใหญ่มากๆครับครับดูแลเรทอะไรพวกนั้นนะครับอ๋ออันนี้ร่างก่อนเหรอครับผมโต้ครับได้เลยครับอันนี้ so possible เป็นปฏิกิริยาก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากฟอร์ดณเดี๋ยวนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นลูกโซ่หลังจากนั้นก็ได้ครับก็อย่างเช่นจริงพวก trust ก็คือชื่อเสียง trust ก็คือชื่อเสียงความน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยเนาะDon't worry, be happy. หมดเวลาแล้วนะครับ Time's up เดี๋ยวทางวิทยากรเขาจะเริ่มแล้วนะครับ States on other recognized start. Okay. Present first ครับกลุ่มไหนจะนำเสนอก่อน Group 3 Please give them a big hand เราจะพยายามเปลี่ยนพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ Ready adjustment. My name is Marpon.
from Sonakon, Knowing. And my name is Parthip. I'm from the Rajasthan province. ฮะอันนี้อะไร The effects, no? We think about the effects from the case, our case, last case. We think is อะไรนะบอกอ่ะ about the life for personnel. They will lose job and depression, imprisonment, and family problem. Yes. It's radical for me. ขออีกครั้งได้ไหมครับ Could you please repeat what I do in say? อธิบายเป็นภาษาไทยอย่างแม้ที่จะสวยหรือที่จะอธิบายเป็นภาษาไทยจะมีผลกระทบนะคะผลกระทบระหว่างการใช้ชีวิตอันนี้เป็นการใช้ชีวิตผลกระทบกับการใช้ชีวิตของ personal ก็คือของบุคคลนะคะก็ในเรื่องของทำให้เสียงาน lost job นะคะ depression impris อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก Imprisonment ไม่ออกอีกอันนี้ family problem ปัญหาครอบครัวอันเนี้ยแต่ว่าไม่รู้จะเขียนตรงๆนะคะแล้วก็ปัญหาชีวิตที่กระทบกับทางสังคมทางสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะในเนี้ยแชมป์อ่าน Inflation ด้วยค่ะได้มันตกงานค่ะและในส่วนของความน่าเชื่อถือต่อบุคคลก็คือเนี่ยค่ะแล้วจะเชื่อมั่นเนี่ยแล้วเครดิตก็มาที่เรา เครดิตแล้วก็มาที่ society ก็จะเป็นเรื่องของ public reputation loss and no ก็ investor เนี่ยค่ะ จะสูญเสียผู้ลงทุนที่อ่านได้แล้วก็มาในเรื่องของการเงินนะคะกระทบต่อบุคคลอะไรเนี่ย loss money เงินหายใช่ค่ะเนี่ยแล้วก็มาในส่วนของสังคมก็จะเป็นอะไรเนี่ย decrease investment financial statement โอเคเป็นการโอเคก็for the first effect is a personal life effect. So the people will lose job and they will be depressed a lot because the lost job. So they need to find money to feed themselves. So and sometimes if person who lost their job choose to commit crime, they would be caught up by the police, and then it would be in prison. And this will lead to family problem too. And for important life impact on the society, yes, the unemployment rate will be higher. And standard quality of life will be lower because of the fraud. And for the trust perspective that affect personal life, people will lose confidence and they will lose credibility for themselves. And for the company, they will lose investors. Sometimes they will have no investors at all, because they have less company reputation. The reputation becomes good. Loss on investor, yes. And for the money that is a personal life, for sure the person will lose money, and sometimes they have to
to have evidence so in order to repair the lost money. ความเสียหาย Yes, the damage will be very high. And this will reduce their personal income. ไม่ได้ yeah And so in terms of society, the environment investment will be better. Sometimes that relies on the company fraud could go bankrupt. โอเค Yeah, that's all. ขอบคุณนะครับ beautifulครับthe final comment from this video is this video is beautiful ครับใช่พี่ต้องดูหน้าเขาด้วย This book is beautiful. Okay. Which is also beautiful wants to join next. All the groups are beautiful. This group, this group is already sending. Group. Oh. Ah. Hello. We are presenting the group number 5. My name is Pramachaya Supanya, come from Uttaradit. My name is Methini Onma, come from Nakhon Ratchasima ค่ะ I'm Mr. Ho Veng San from Dichavy, Cambodia. We don't have a complete matrix, but however, we want to present our result. For this matrix, we have, for example, when a company is affected by a fraud, the person working in the company, for example, he might lose his job. His safety is, he feels unsafe, and he gets a lot of stress. So in his life, for the society and the environment, there is uncertainty as well. And we think that the family who are affected have trouble because many factors, and the situation of the community will be affected as well, very, very badly. And for the trust, the person will lose his personal trust. He might, or he will probably lose his confidence, or she. And for the environment, there is a loss of public trust. And for international investors, they will lose confidence. So for the money, the person will have probably lose some assets if he has some assets. This is a personal asset, it's not the asset of the company. If he is fined, if he isn't involved in the case, he might get penalties and fines, and he might lose some assets. And penalty with the asset above, and he might lose if he has shares in the company and the company get bankrupt, the shares is gone, so he's lose them all. For the environment, loss of income, like the person as well, lack of liquidity,
we think that money is come out, will not come in, and loss of investment in the community will be for sure. And that is all. Thank you. thank you very much ก็จะแปลที่ได้นำเสนอนะครับของกลุ่มที่กลุ่ม5นะครับคือถ้าพูดถึงเรื่องในแง่ของผลกระทบต่อชีวิตส่วนตัวครับก็คือตกงานแหละแน่ๆตกงานเสร็จปุ๊บก็เขาก็จะรู้สึกความมั่นคงต่อการในชีวิตก็น้อยลงละพอความมั่นคงต่อการในชีวิตน้อยลงความเครียดมานะครับความเครียดมาสิ่งที่ส่งผลต่อมาในสภาพสังคมก็คือในสภาพสังคมมันเกิดความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนสังคมเพราะว่าถ้าสมมติว่าภาครัฐจะเอายังไงหลังจากนี้จะมีการชดเชยให้ไหมมีอะไรไหมเป็นปัญหาครอบครัวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปเสาหลักเขาไปเสาเรือล่ะผมเสาเรือมากไปแล้วบ้างครับถ้าเขาไปเสาหลักครอบครัวเสาเรือจะทำยังไงสุดท้ายก็จะนำไปสู่ปัญหาที่ตามมานะครับก็คือพอครอบครัวไม่มั่นคงสังคมไม่มั่นคงครับแล้วก็พูดถึงเรื่องความเชื่อถือนะสุดท้ายเนี่ยเสียความมั่นใจส่วนตัวหายไปความมั่นใจของในระดับมหาภาคก็จะหายไปด้วยเพราะในระดับมหาภาคหายคนไม่มั่นใจมันไม่ไหลครับแล้วก็พอมาถึงเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินครับเรื่องเงินโอเคถ้าเกิดเป็นเงินของเขาเองถ้าเกิดเป็นเงินของเขาเองไม่เท่าไหร่แต่ก็เงินเขาเองก็หายไปถ้าเกิดว่าเขาไปลงทุนสุดท้ายพอสหกรณ์ล้มแชร์ก็เป็นศูนย์เงินหายหรือถ้าเกิดว่าเขาเป็นกรรมการบริหารสหกรณ์สุดท้ายเขาได้เสียเงินแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายโดยอาจจะถูกจำคุกด้วยการลงโทษที่ตามมานะครับแล้วก็พอพูดถึงเชิงมหาภาคเชิงสังคมก็มีการสูญเสียรายได้แน่นอนแล้วก็มีการสูญเสียความมั่นใจในการลงทุนสูญเสียเม็ดเงินครับthat's all thank youก็ขอเริ่มกลุ่มต่อไปเลยนะครับ next group please group number 2 อะไรครับตัวหนึ่งเลยไหมgroup 2 first okay ไม่จับพี่ออกอย่าให้ยากเลยGroup 2 My name is Suparada Yotatai I come from Nong Khai My name is Wong Chan from Laos. Yes. My name is Pirung from Cambodia. Yeah. กลุ่มนี้มีผู้ชายอยู่2ท่านนะคะโอเคขอนำเสนอเป็นภาษาไทยนะคะว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากการทุจริตที่มีผลกระทบต่อชีวิตส่วนตัวแล้วก็สังคมมีอะไรบ้างนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยก็คือขาดการยอมรับนับถือตัวเองนะคะเกิดการบอบช้ำแล้วก็ไม่มีความสุขในชีวิตนะคะไม่มีเพื่อนแล้วก็ได้รับความอับอายด้วยในส่วนของสังคมนะคะผลกระทบของชีวิตส่วนตัวที่มีด้านสังคมก็คือถูกปิดไปไม่ถูกยอมรับเลยนะคะถูกปิดไปละนะคะนี่อะไรนะแล้วก็สังคมไม่ยอมรับนะคะแล้วก็เป็นภาระของรัฐบาลนะคะด้วยนะคะก็คือตกงานนั่นเองนะคะเป็นภาระของรัฐบาลด้วยในเรื่องของความเชื่อมั่นนะคะก็คือไม่ได้รับการยอมรับขาดความเชื่อมั่นเลยนะคะแล้วก็มีคำถามเกิดกับตัวเองชื่อเสียงนะคะว่าไม่ได้รับการยอมรับในเรื่องของชื่อเสียงมีคำถามที่เกิดขึ้นนะคะอะไรเนี่ยมอเคสแล้วก็มีเรื่องขาดเหมือนกรณีที่เกิดขึ้นกับสหกรณ์เรานะคะในเมื่อองค์กรหรือสถาบันขาดความน่าเชื่อถือขาดความเชื่อมั่นแล้วสมาชิกก็มาแห่ถอนเงินนะคะสมาชิกนะคะและในเรื่องของด้านการเงินนะคะชีวิตส่วนตัวก็คือขาดเงินนั่นเองนะคะ loss of money แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมีหนี้สินนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านสังคมก็คือขาดโอกาสทางสังคมต้องมีการล้มละลายแล้วก็อะไร insolvency ไม่สามารถชำระหนี้สินได้นะคะก็เดี๋ยวขอให้น้องแต่เป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ Now for the English translation so for
the effect of a fraud on personal life. So the first thing that this group present is that the person that has been affected by the fraud will have low self-esteem because they lost confidence after they have been a victim of the fraud, and then the trauma will follow, and then they will be unhappy. So they will feel ashamed of themselves because for so many people they will feel ashamed because they couldn't believe themselves that they have fallen prey of the fraud. And in terms of society, life impact on society, when sometimes we will lose this kind of people from the society. Because society doesn't accept people from that fall victim to this fraud, and government sometimes will have to reimburse the victim of the fraud as well. And in terms of trust, in personal trust, yeah, the person will lost trust and lost confidence. And in terms of trust on society environment. Let's see. Yeah. So this could present that there will be chain reaction after one fraud, because one fraud will trigger a question up on the authority that govern that kind of corporation. And then, for example, in terms of cooperatives, when one cooperative has committed a fraud, then the news will spread like wildfire, and then cooperative members will try to withdraw their shares from cooperative, and then could be a separation because the cooperative will fall in mass. More cooperative fall simultaneously. And in terms of money, the person will lose all the money, and they have more expense to pay. And in terms of society, they will lose opportunity, and sometimes they have to fight for bankruptcy if they are legal entities. I think that's all for this group. Thank you. ขอเชิญรูปถัดไปนะครับ Stop. Okay. I've got enough now. So we can continue with the next group, or we will have got a short coffee break. จะเบรกก่อนนะครับได้ไปต่อเลย Who wants to have a coffee break? Please stand up. Who wants the next group? Just sit down. ถ้าอยากจะไปกาแฟเบรกก็ยืนขึ้นแต่ถ้าอยากจะไปเซ็ตต่อก็นั่งลงไม่หมายถึงว่า20%นะฮะครับ Next group, okay. Yes, now this group is ready. Good afternoon. We are from Group 1, and we would like to raise the case from the example 1, which is the Wirecard. The effect from personal and life, we think of the employees of the Wirecard company. They lost their jobs, so they have the depression, and it can affect their health too. For the society, we're concerned about the employment rate, and also the crime rate will be increased. For the trust, in personal, the person who used the Wirecard maybe lost the trust to do the transaction online again. And for the society trust, they can do not trust the authority. In this case, is BaFin, and also auditing firms. They may lose their trust in the auditing firms also. In personal money, of course, the stockholders will lose their money in investment, and it can affect to German GDP and also the stock market of the Germany too. Thank you. ก็เดี๋ยวผมจะแปลจากเป็นภาษาไทยให้นะครับก็คือถ้าพูดถึงเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดการทุจริตเนี่ยด้านชีวิตส่วนบุคคลเนี่ยโอเคคนแบบไม่มีงานทำคนตกงานเสร็จก็เกิดความซึมเศร้าเหงาใจในชีวิตนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพมันมาเป็นลูกโซ่ครับ
แล้วส่วนในแง่ของสังคมเนี่ยก็จะมีเรื่องอัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้น แล้วก็นำอัตราว่างงานเพิ่มขึ้นคนไม่มีงานทำแต่ว่าก็ยังต้องจ่ายเงินเพื่อดำรงชีวิตทำไงก็ต้องปล้นก็ต้องจี้อัตราอาชญากรรมสูงขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วในแง่ของความน่าเชื่อถือกลุ่มนี้มาไปถึงเรื่องความน่าเชื่อถือของในแง่ของการที่เขาจะเชื่อถือบริษัทที่ให้บริการเป็นบริษัทในลักษณะเดียวกันคืออย่างเช่นบริษัทวายการ์ดเนี่ยพอล่มไปเนี่ยคนไม่กล้าทำธุรกรรมออนไลน์นะครับแล้วก็พอมาเป็นเรื่องของในแง่ของสังคมนะครับก็คือหน่วยงานที่เป็นหน้าที่ในการดูแลหรือในที่ทำให้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยก็สูญเสียความน่าเชื่อถือไปบัฟฟินก็เสียความน่าเชื่อถือ EY ก็ไม่น่าเชื่อถือนะครับส่วนในเรื่องของการเงินโอเคผู้ร่วมลงทุนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเงินเพราะว่าเงินพวกนี้หายไปกับหุ้นนะครับในขณะเดียวกัน GDP หรือดัชนีตลาดหุ้นก็ตกนะครับนี่คือสรุปของกลุ่มหนึ่งขอบคุณครับเชิญเลยนะครับ Now we have a consider sorry. Oh, okay, that's how they make them. Like this. Okay, I thought okay, then you I say topic and you expand on topic. Good afternoon, everyone. Today that is now is for group, right? So for opinion of our group about the personal that it have effect about, right? That is a lot job. And oh, sorry, I forget. My name is Dapasala Chanma. You can call me Kwan. And last name of Kwan is beautiful. I would like the presenter and also presenter of me that please introduce yourself. Hello everyone. I'm Jose Marie S. King. I'm from the Philippines. Okay. No, okay. For my topic, okay, and you explain. the personal that it have an effect about life that is a large job. Same as the white card that is an employee, the 5,000 that is large job that is mean. And the rehabilitation was demand. And health problem that is you say that when you people lost job, they will have a stress, and some people has migraine, right? And after that, the Mr. Mali will explain more, and low more and mental health issue that is should be about health problem or not? Okay. For this and okay, I will about personal first and personal about the trust, regulation and low more and less relationship. Same as the people when they get the lease and have a lot of people come to them when they lost money and less people come to beside them. It's something like that. And about money. Some people we have got the financial crisis. Maybe some people that have a lot of some building, some cars, something financial. When they lost money too, and investor loss that is a white card, right? That is the value of a stakeholder is come to zero, something like that, and become a poor. Okay, for the personal, Mr. Mali, explain. Okay. So on society environment perspective, when it comes to life, the job generation will be decreasing because of the product of the company, and then illegal action may increase due to that scenarios. And for class, reputational damage. So this effect is very big. So
for instance, the co-op, in public, they know that this co-op has fraud. So many of the people will change their deposits to bank because this reputational damage will decrease the trust of the people in cooperatives. And the next is yung less consolidarity. So for us, this means that if the cooperative has engaged in other operations or partnership, this investor will not accept this partnership due to these incidents. What is this social segmentation? Sorry. Okay, I will proceed to the next bullet. Reduce trust and level of confidence. And then on the money perspective, per community involvement, illegal and criminality increase and reduce of community participation. So that's all. Do you have any addition? I'm sorry. Yes, I'm finished. Personal and society, that is some is the same as the other group, but I think that is some we have a different, right? Okay, for all group that is finished now. Thank you. Thank you ครับก็อยากจะแปลให้ฟังนะครับอันนี้เป็นแปลไทยเนาะครับคือคนโอเคคนตกงานอันนี้แล้วก็คนตกงานเสร็จจะมีปัญหาเรื่องชื่อเสียงความน่าเชื่อถือมีปัญหาสุขภาพตามมาซึ่งมันซึ่งเขาเขียนเรื่องขวัญกำลังใจแล้วก็ปัญหาสุขภาพจิตตามมาด้วยแยกเป็นหัวข้อซึ่งจริงๆเป็นก็สำคัญนะครับแล้วสุดท้ายพอมาเป็นเรื่องของสิ่งที่ผลกระทบต่อชีวิตในเรื่องสำคัญก็คือโอเคคนตกงานเยอะขึ้นนำไปสู่อัตราอาชญากรรมที่สูงขึ้นนะครับแล้วเราพูดถึงเรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยพอพูดถึงความน่าเชื่อถือในแง่ของรายบุคคลพอความน่าเชื่อถือตกก็คือตัวเองไปลงทุนตัวเองเสียเงินปุ๊บตามภาษาเหมือนสำนวนไทยผมจำไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างสักอย่างเราบอกอะไรพวกนี้นะครับใช้มันมากมายพี่ชมไม่มีมากมายมิดหมายมองมิดมองมันเดินมาที่ไม่มีหมดมิดมองมาไม่เลยนะไม่ต้องเดินมาไม่มองขอบคุณที่ก็จะเป็นประมาณนั้นครับแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเดียวกันก็คือในแง่ของเชิงสังคมนะครับก็จะมีปัญหาลักษณะเดียวกันด้วยครับแล้วพอมาเป็นเรื่องของก็คือคนที่ลงทุนไปก็จะสูญเงินก็เรื่องหายจนมูลค่ามันกลายเป็นศูนย์แล้วคนบางคนจากที่ร่ำรวยอยู่ก็อาจจะกลายเป็นยากจนภายในวันช่วงค่ำคืนนะครับมันไม่ในแง่ของภาครัฐก็คือภาครัฐจะต้องนะครับก็จะมีเรื่องอัตราอาชญากรรมที่สูงขึ้นแล้วก็มีเรื่องของการมีส่วนร่วมในสังคมที่น้อยลงเพราะว่าเงินหายเนาะการมีส่วนร่วมในสังคมก็จะน้อยลงแล้วก็การงานผิดกฎหมายก็จะเยอะขึ้นครับขอบคุณครับน่าจะเหลือ2กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับเชิญกลุ่มที่เหลือเลยนะครับอันนี้กลุ่มที่6ใช่ไหมครับอะไรนะครับKasem Sang Services from Thailand and I'm Nobita Primjinda from Auditing Quality Control Department. We are from Group 6, okay, and we would like to present to you our opinion about personal life, trust, and money. First, personal life is about victim who have to impact from depression from Freud นะครับ they will have depression is the first about Freud if you have been caught you can be in jail and second you can lose your job or if you
didn't be caught, can't be caught. Yeah. If you don't can't be caught, your life will be better because you will have money. And if you have more money, you can immigration to big city. Big country. Okay. มีข้ามประเทศเลย ก็นั้นนะครับ about personal trust. First, if you are foster, you can find new job because you have a history, and you will lose credit, and you will lose trust in everyone else because you are foster yourself. About money, personal money. If you are victims, you have no money. You have to own money from someone else, or it's the worst, you are bankrupt. Okay, for next, I will present what fact will be effect to society or environment. First, about life, increase in unemployment. Then it will be increased criminal crime, and it will affect to mental health issue. The next is trust. There are have no more investor, lost company credit from partnership, lost trust from the member or someone else. And for money, it will have low economic performance. The stock price will be fail. And the last is weak currency. Thank you for your attention. จะขอแปลให้ฟังครับก็เอาเฉพาะที่ต่างเนาะครับก็คือที่เห็นชัดๆก็คือของกลุ่มนี้พอเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเขาแบ่งเป็น2ด้านเขาแบ่งเป็นด้านของผู้ตกเป็นเหยื่อกับผู้กระทำนะครับซึ่งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเรื่องก็คือพอสุดท้ายแล้วพอนักงานทำพอช่วงนั้นอาจจะก่ออาชญากรรมสุดท้ายเขาต้องเข้าไปอยู่ในคุกนะครับแล้วก็สำหรับของผู้ที่ก่อการทุจริตบางทีถ้าเกิดว่าเขามีอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถไหวตัวทันเนี่ยเขาก็หนีไปประเทศอื่นนะครับแล้วส่วนในแง่ของความน่าเชื่อถือนะครับคือสุดท้ายแล้วคนที่เคยทำงานหรือคนที่เคยไปซื้อหุ้นไปอะไรอย่างเงี้ยกับบริษัทที่มีการทุจริตเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นหางานใหม่ไม่ได้เพราะว่าบริษัทใหม่ที่ไปไม่เชื่อถือเขานะครับนอกจากการผู้กระทำการทุจริตเนี่ยคนอื่นก็จะไม่เชื่อถือเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็พอเป็นแง่ของเราคนที่เป็นคนลงทุนเราก็จะเสียเงินอยู่แล้วเสียเงินนะครับแล้วก็จะต้องไปยืมเงินคนอื่นมาแล้วก็อาจจะถึงขั้นล้มละลายนะครับซึ่งขั้นล้มละลายก็คนที่เป็นผู้ก่อการถ้าเกิดว่าโดนจับได้ก็ล้มละลายได้เหมือนกันนะครับในแง่ของผลกระทบเชิงสังคมนะครับถ้าเป็นเรื่องของชีวิตโอเคอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นอัตราอาชญากรรมสูงขึ้นปัญหาสุขภาพเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะปัญหาสุขภาพจิตนะครับแล้วก็พอเป็นในแง่ของความน่าเชื่อถือก็คือมันไม่มีผู้ลงทุนเพราะว่ามันเคยเกิดการทุจริตเกิดขึ้นคนก็ไม่มั่นใจแล้วก็สำหรับคนที่บริษัทที่ทำกิจการด้วยเขาก็ไม่กล้ามาลงทุนเพิ่มไม่กล้าให้เครดิตนะครับแล้วก็สมาชิกเองก็ไม่เชื่อถือเขาพอมันเป็นเรื่องนึงก็พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยสถานของพวกเศรษฐกิจในภาพรวมมันตกตลาดหุ้นตกค่าเงินก็อ่อนลงครับนี่คือข้อสรุปของกลุ่มนี้ขอบคุณนะครับ That will be the last group กลุ่มสุดท้ายครับขอเชิญครับก็เป็นกลุ่มที่7ใช่ไหมครับก็จากที่นำเสนอมานะครับมีทั้งคล้ายและก็แตกต่างแต่ก็น่าสนใจดีนะครับเพราะว่าเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็พบเจอในของไทยและต่างประเทศด้วยครับพูดเลยครับ Good afternoon everyone. My name is Thalia Pebun. I'm from Songkhla. I will present for opinion of Group 7. In my group, for personal about life, you have lot of job
and maybe someone will create more and more and more, or being jailed, and maybe family problem. About trust, you will be blacklisted. Maybe lack of credibility, and maybe suspicion of others. About money, you have debt, and maybe living with no money. It's for personal. Hello, my name is Arlene from the Philippines. I will be sharing with you the output of Group 7 for the impact of fraud to the society or the environment. For life, due to the fraud, it might result to high crime rate, and high crime rate resulting to a unsafe and disastrous life. Also, the fraud can also cause a massive unemployment. For the trust, due to the fraud violating the values and principles of not just the company but also the investors, it might result to a loss of investors. It can also affect the money of the business. It can cause to loss, which might result to bankruptcy and inflation, as well as due to the high crime rate and massive unemployment, it can cause economic crisis. Thank you. Yeah. Thank you very much. Let me translate into Thai. เอาละครับเดี๋ยวจะแปลเป็นไทยนะครับก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับด้านบุคคลเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับพอเป็นเรื่องชีวิตเนี่ยส่วนบุคคลโอเคเขาไม่มีงานขอไปในส่วนที่แตกต่างเนาะครับก็คือไม่มีงานไล่ไปพอมาเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือก็คือโอเคบุคคลเนี่ยอาจติดแบล็คลิสต์นะครับคนที่เคยลงทุนแล้วก็ความเครดิตความน่าเชื่อถือก็ไม่มีแล้วก็เป็นที่ต้องสงสัยว่ารายนี้เป็นผู้ร่วมก่อการด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับแล้วพอเป็นเรื่องเงินโอเคก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีเงินเพราะว่าเงินหายไปกับการลงทุนที่ในส่วนที่โดนทุจริตนะครับส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสังคมและสิ่งแวดล้อมก็คือพอเป็นด้านชีวิตเนี่ยอัตราอาชญากรรมสูงชีวิตไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็พอเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือก็คือผู้ลงทุนเนี่ยไม่มีแล้วก็อาจจะเกิดการกระทำผิดโน่นนี่นั่นได้เพิ่มเติมได้อีกนะครับพอมาเป็นเรื่องเงินก็เสี่ยงล้มละลายแล้วก็ค่าเงินมีเรื่องเงินเฟ้อนะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจถ้าเกิดว่าบริษัทที่ล้มใหญ่พอนะครับขอบคุณครับก็มีการนำเสนอครบทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมครับ so please Mr. Alex I think if everything is done we can do the coffee break now yeah โอเคก็พักดื่มน้ำชากาแฟ15 นาทีเดี๋ยวกลับเข้ามาห้องนี้ใหม่นะครับครับเชิญเลยครับตอนนี้ก็ขอบคุณการนำเสนอที่ดีนะครับ I would like to thank you for good presentation for todayคุณมุสตาWell, ladies and gentlemen, please welcome back again to the workshop. This is the last session for today. ก็มาเข้าสู่ในช่วงสุดท้ายของการอบรมเชิงปฏิบัติการหรือเวิร์กช็อปในวันนี้แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้เรื่อง fraud detection แล้วก็ protection นะครับก็การตรวจสอบการทุจริตแล้วก็การค้นหาค้นพบเดี๋ยวมาเวทีนี้คุณอเล็กซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญ please Okay, thank you very much. I hope you enjoyed this take as well. I did. Also, thank you very much for your presentations. And now we will have got a short conclusion of what we learned in the last chapter. After this, we will have got a short technique test for the online test which we will have on Wednesday. And after that, we will have got a short conclusion of the whole first day. We was told that there's a group which has got to leave since they have to catch the boat. For this group, feel free to leave as soon as you have to leave, or the others don't leave. It's coming.
ครับโอเคไม่นะครับก็เดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวจะมีการสรุปเรื่องที่ได้เรียนไปเมื่อสักเมื่อสักครู่เนี่ยครับเรื่องที่เราได้ทำเวิร์กช็อปกันเมื่อสักครู่แล้วก็เหมือนคุณอเล็กซ์พูดว่ามีกลุ่มไหนที่ต้องไปเรือเหรอครับมีกลุ่มไหนที่ต้องใช้เรือเหรอ catch the boat ใช่ไหมผมได้ยินแว่วๆครับกลับเรือได้ยินแว่วๆไหมครับครับไม่ครับแล้วก็คือถ้าเกิดว่าใครที่มีธุระต้องไปก็เชิญในการนะครับตอนนี้ก็เชิญได้เลยแต่ใครที่ไม่ได้มีธุระอะไรก็ขอให้อยู่ก่อนครับครับshe said that she will Stay with you. she will stay here with you probably answer that yeah okay. So, what did we learn? Regardless of whether the fraud remains concealed or becomes public, it will cause enormous damage to the fraudster itself and, of course, to the environment and the society. ก็วันนี้เราก็เรียนว่าเมื่อการช่อฉนเนี่ยจะถูกปกปิดหรือว่าเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยก็ล้วนก่อให้เกิดความเสียหายที่ใหญ่หลวงต่อผู้กระทำความผิดเองต่อสังคมแล้วก็บุคคลรอบข้างด้วยนะคะ Yeah, since the damage by fraud is rarely covered by insurance or never covered by insurance, it is very important to make sure that there are measures against the fraud from the outset. เนื่องจากความเสียหายเนี่ยการประกันภัยเนี่ยจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะคะจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการป้องกันนะคะตั้งแต่เริ่มแรกนะคะไม่ให้เกิดการช่อฉนเกิดขึ้น And again, fraud can take place in all hierarchies of a cooperative, and all hierarchies of cooperatives can also fall for fraud. You remember we had the fraud buy-in CEO and the CEO fraud. And therefore, it's very important to centralize all the employees, really all the employees, and to check all employees. การทุจริตเนี่ยครับเกิดขึ้นได้ในทุกระดับชั้นขององค์กรนะครับแล้วก็ทุกระดับชั้นขององค์กรเนี่ยก็สามารถที่จะตกเป็นเหยื่อของการทุจริตได้หมดเลยจำเคสที่เราได้เรียนมาตอนบ่ายแล้วนะครับว่าเมื่อตอนเช้าใช่ไหมครับที่มีเรื่องของ fraud by CEO แล้วก็ CEO fraud นะครับก็คือการทุจริตโดย CEO แล้วก็การทุจริตที่เอา CEO ไปอ้างก็พี่ก็จะเห็นว่าทุกคนสามารถตกเป็นเหยื่อได้หมดเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่จะต้องทำให้ผู้ที่อยู่ในองค์กรทุกคนมีความตระหนักรู้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องเช็คภูมิหลังของมีการตรวจเช็คภูมิหลังของพนักงานทุกคนด้วยครับ Are there any questions about the last chapter? มีคำถามไหมครับ ไม่ Yes, I just curious about the wild card. What's that? Yeah, wild card case on the field. Are they included or they just resigned? As they are regulators, right? The wild card, the regulators, and they were charged. Is there a case filed against them, or they just resigned? They did not resign, as far as I know. So they did not resign. They were. Oh, first, there is a question. เป็นคำถามเกี่ยวกับตัวบัฟฟินนะครับก็คือเคสของไวท์การ์ดที่เราได้เรียนไปเป็นเคสแรกนะครับเมื่อกี้พี่ก็มีคำถามเกี่ยวกับตัวบัฟฟินก็คือหน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับซึ่งหน่วยงานที่กำกับดูแลถามว่าif I understand correctly you mean that two employees of Buffin have resigned or Filed against them, or they collide with the corporate regulators. Yeah, I was just asking if that, because that will be also be the one of the effect of fraud on the regulator side. That's yeah, these two people lost their job. Is it because they resigned because of loss of reputation, or a case was filed against them? ก็ถามว่าสองคนนี้ได้ลาสองคนนี้ที่ของบัฟฟินสองคนนี้สุดท้ายแล้วเขาลาออกไปเองหรือว่าถูกลงโทษแล้วต้องออก
In fact, they were fired because in one case, the woman who was responsible for the so-called whistleblower department. So that was a department where everyone can announce some fraud cases or where there maybe is a fraud occurred. And she was responsible for this department, but she didn't, or the whole department didn't follow up these cases, these announcements. And this is not, so fraud was not detected on the beginning stage, the fraud could go on. And in the whole procedure where they really did the inspection for this, they found out that there were any announcements, but nobody followed them. And this is why this one was fired. And for the second one, BaFin overall is the supervisory authority in Germany, and they should really properly have a look at the KPM. We have on the auditor. Young reports, but they also said, "Oh, that's a good reputation. That's a very good company," and nobody had a really close look on them. And in fact, as well, they got on events with them. They had party with them. That's the story behind. But in fact, they didn't really follow up their tasks and duties. Supervisory authorities should follow up. So one was the whistleblower department, and the other was the real supervisory department. จะขอเป็นคำตอบของคุณอัญญาให้ทุกท่านได้ฟังนะครับก็คือเมื่อกี้พี่ชาวฟิลิปปินส์ท่านเมื่อกี้ได้ถามว่าตกลงสองคนในบัฟฟินคือสุดท้ายแล้วเขาลาออกเองหรือเขาถูกมาตรการให้ออกสรุปแล้วสองคนนี้โดนไล่ออกถามว่าโดนไล่ออกสองคนนี้โดนไล่ออกเพราะอะไรคนแรกที่โดนไล่ออกคนแรกคือในต่างประเทศในหลายๆประเทศเขาจะมีแผนกนึงที่เรียกว่า whistleblower department แผนกนี้ทำหน้าที่ที่จะดูแลและคุ้มครองผู้ที่ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมการทุจริตในองค์กรต่างๆที่อยู่ในความดูแลของเขาแล้วทีเนี้ยมีหนึ่งในสองคนนี้เป็นผู้ดูแลแผนก whistleblower แต่ซึ่งปัญหาก็คือในตัวบริษัทเนี่ยบริษัทอะไรนะชื่อบริษัทวายการในตัวบริษัทวายการครับมี whistleblower แปลตรงตัวคือคนเป่านกหวีดครับคือทีนี้ whistleblower คนนี้ได้พูดถึงเรื่องของการทุจริตในวายการกับในแผนก whistleblower เนี่ยตั้งแต่ต้นแล้วคือพูดมาก่อนหน้านี้นานมากแล้วแต่ผู้ดูแลแผนกเนี่ยไม่ได้สนใจผู้แจ้งเบาะแสใช่คนแรกยังไม่ได้สนใจแล้วก็แผนกที่สองเนี่ยเป็นแผนกที่ทำหน้าที่ดูแล audit firm ดูแลผู้สอบบัญชีซึ่ง KPMGเคสนี้ผู้สอบคือ EY เนี่ยได้แจ้งมาแล้วว่ามีพฤติกรรมน่าสงสัยเกิดขึ้นกับสิ่งที่อยู่ในบริษัทวายการ์ดเนี่ยแต่ทางผู้ดูแลนี่เขาก็ไม่ได้สนใจพูดง่ายๆก็คือสองคนนี้ถูกไล่ออกเพราะว่าไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องครับ And currently the court process for Wirecard, for the managers, the CEO, and all other people involved is going on now in Germany. So let's wait what results they will find and what cases more may accrue. Yeah, but so far it's really an ongoing process and nothing fixed now. But it started a few weeks ago on the court, and yeah, they do now the procedures. สอบสวนกันอยู่เนาะครับตอนนี้ก็ยังมีการขึ้นศาลกันอยู่ในเคสของวายการ์ดเนี่ยครับก็ยังมีการขึ้นศาลมีการสอบสวนกันอยู่ผลนั้นยังไม่ออกแต่ว่าก็ยังมีการดำเนินการกันอยู่ครับ Yep. One question, teacher. I would like to know about ICS Wirecard separate function or process before transfer money. Who improve transaction? Transfer money. Wirecard or money transfer คือเคสหลังคือ party okay party I don't know party Yeah, this was I think about ICS. Yeah, this was like in the example which I told you. So the CEO, not the CEO, the CFO said, okay, we have to transfer the money, and then he sent the
the transfer to the accountants and said, we have to transfer this. And all the accountants just did because it was an order of the CFO. Yeah. And so the money was gone and gone again. And just as you can read here, only some weeks later, after already 21 million US dollars were transferred, then there was the first consultant who was brave enough. It was not his task. There was no process for this. This was his own idea that he said, okay, this is very unusual. I will ask, what is the purpose for these transfers? And only because of this, everything became public. คือเมื่อกี้พี่จูนถามว่าบริษัทในเคสของพาจีเนี่ยใครเป็นคนอนุมัติใช่ไหมครับสามารถคนเดียวโอนได้เลยเหรอ คนเดียวโอนได้เหรอคือสุดท้ายแล้วครับเรื่องมันเกิดเพราะว่าจริงๆคนที่สั่งให้โอนเนี่ยคือ CFO ครับเป็น CFO สั่งให้โอนแล้วพอ CFO สั่งให้โอนคนที่อยู่ข้างใต้อยู่แผนกเขาก็ไม่กล้าขัดกันแล้วครับก็เพราะมองว่าเป็นคำสั่งจากเบื้องบนนะครับคือขออนุญาตแปลไทยอย่างนี้เนาะถ้าอย่างกับเราเซ็นเช็คอะไรก็ตามน่ะที่จะโอนจ่ายเงินจำนวนมากๆมันก็จะต้องมีอะไรสักคนอย่างน้อยจะมีคณะกรรมการ3 ท่านแล้วก็เป็น2 ใน 3ลงชื่อถึงจะโอนเงินได้อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่าสหกรณ์แต่ว่าในบริษัทใหญ่ๆขนาดเนี้ยโอนเงินจำนวนมากทำไมโอนได้ทำไมใช้คนเดียวครับใช่May I translate the question? The question that she asked is for some large company they have policy that requires at least 2 or 3 signatures in order to allow the transfer. Is it this case for this company? First of all, very good. Yeah, tomorrow we will learn that 2 authorizations or even 3 authorizations are necessary to prevent something like this. And of course, you can see in this case there was no authorization. Yeah, it was something like 3 normal employees need to authorize something or 1 CFO. Yeah, so when 1 CFO, you can see the result will fail. คือในเคสเนี้ยไม่มีครับพี่จูนในเคสนี้ไม่มีก็อาจจะใช้ลายเซ็นของคนธรรมดา3 คนหรือสุดท้ายก็คือ CFO อนุมัติคนเดียวก็คือจบอันนี้คือผลจากการไม่มี ICS ครับ And in the morning the young man from Cambodia asked me about the 35% and the 65% which appear without the internal control system. So this is an example of the 65%. Yeah, of course there was an internal control system or something, but it was not able to work since the CFO worked around. Yeah. นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่ 35% นั้นล้มเหลวเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไปตกที่ 65% ที่ว่าคือ CFO override การตัดสินใจคือมันก็สั่งครับไม่มีใครกล้าขัดอะไรประมาณนั้นครับคืออารมณ์มันจะเหมือนกับประมาณว่ามันจะมีอีเมลอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่อีเมลของเราเหมือนถ้าเราทำงานกรมตรวจก็จะมีอีเมล SCAD ใช่ไหมครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการติดต่อที่เป็นเรื่องงานมันก็ควรจะทำผ่านอีเมล SCAD เท่านั้นแต่ว่าเคสอย่างเงี้ยส่งมาจากเมลอะไรก็ไม่รู้ครับแต่เคลมว่าตัวเองเป็น CEO ส่งเข้าเมลไปบริษัทแล้วมาส่งเข้าเมลส่งตัวเราเขาจะมีส่วนตัวส่งเข้าเมลบริษัทครับ She asked about the origin of our email that the private email that sent does that email send to the private email address or send to the official email address? No. Very good question. Very, very good. So normally companies like Wirecard had, or also Partey, they have got these domains like, let's say alexander.bunze@partey.fr or .com. Yeah, so you can see in the domain that this is an official email from Partey. Yeah, but in this email, this was like alexander.bunze@hotmail.com, at googlemail.com. So it was a very private email address. And this would have been one of the first warning signs for the CFO to see that this is not an official email. Yeah. Was this email arrive in the CFO's personal email address or in the CFO's official email address? In the official one. In the official one. ก็คือส่งเข้าเมลทางการครับเป็นเมลที่ส่งมาจากเมลส่วนตัวจากเมลอะไรไม่รู้ที่ไม่ใช่เมลบริษัทส่งเข้าเมลทางการของ CFO มันเลยเป็นเหมือนกับครับ
ในขั้นแรกเป็น CFO เห็นคนเดียวครับ CFO แล้วเขาส่งต่อให้ไม่ตอนขั้นแรกกรรมการบริหารเห็นแล้วส่งต่อให้ CFO ครับ And the most important thing is when you have got your IT environment, yeah, your IT can decide who will receive emails. Yeah, so you know each and everybody who has got an official email domain, you know this is approved. Yeah, but when you just use when everybody's using like Gmail or Hotmail or any other common provider, you don't know if it's officially, because even I could now. What is the name of your cooperative? Yeah, so she's from จังหวัดอะไรนะครับพี่ Yeah, she's from Ayutthaya cooperative audit office. Yeah. So give me 5 minutes, and I will make a Google account with your name and the domain of your cooperative, and then add Google Mail. So you see, it's not very safe because everybody can just pretend to be an employee or a CEO of your company. I don't even have to take my name. I could take the name of your CEO. Yeah, and then I could start to fraud. คือถ้าเป็นอีเมลของตัวพนักงานนะครับถ้าเป็นอีเมลของพนักงานเนี่ยคืออย่างน้อยในบริษัทต้องรู้กันต้องรู้ว่าคนนี้เป็นตำแหน่งอะไรแล้วก็ทำงานอะไรมีสิทธิ์ใช้อีเมลหรือเปล่าฝ่าย IT ถึงจะสร้างอีเมลให้แต่ถ้าเป็นอีเมลพวก Hotmail Gmail อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีอีเมลamonrat.ayutthaya อะไรสักอย่างซึ่งไปอยู่ที่สร้างมาจากที่ไหนก็ไม่รู้แต่ @hotmail @gmail ซึ่งอันที่จริงแล้วตัวนี้มันไม่ได้แสดงความน่าเชื่อถือสิ่งที่แสดงความน่าเชื่อถือจริงๆคือสิ่งที่เป็น domain name สิ่งที่ตามหลังมาอีเมลมาเช่น @cad.go.th นั่นคือตรงนั้นครับI'm talking about domain name, the one that defines the organizations. Yeah, it's very important that we only use this one for communication. Yes. We don't know if it's fraud or not. Yes. นี่เป็นหนึ่งในกรรมวิธีที่ใช้ในการป้องกันการทุจริตก็คือใช้เฉพาะอีเมลทางการเท่านั้น And I think also that this is really a tricky point as officials or companies allow the staff to use the Gmail domains because nobody can use authorize if this is really a person from the authority or from the company or if it's a fake account. And this is a tricky thing by using Gmail. คือสุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาอนุญาตให้พนักงานเนี่ยใช้ Gmail ได้ด้วยพอเป็นอย่างนี้มันเลยตรวจสอบยากเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่านี่คือ official หรือว่า personal ครับ And I know that a lot of us use Gmail and that it's very common to use, yeah, but this is something we want to bring in your mind as well, that these can be troubles and fraud can be very easy because everyone can sign a new Gmail account very easy, can use every name of you or your company, your cooperative, your ministry, and with Gmail you can realize if this is a real person, if this is a real staff or not. การใช้อีเมลพวกนี้ในเรื่องงานก็เลยถือเป็นความเสี่ยงครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าอีเมลที่ส่งออกไปอีเมลที่สร้างออกไปเนี่ยคือใครก็ตามสามารถอ้างชื่อคนโน้นคนนี้ไปสร้างอีเมล Gmail ไปสร้างอีเมล Hotmail ได้แต่สุดท้ายแล้วถ้าเขาใช้อีเมลที่เป็นอีเมลทางการในการส่งอีเมลพวกนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจากในองค์กรเพราะฉะนั้นผู้ที่จะสร้างอีเมลนั้นได้ต้องเป็นคนในองค์กรเพราะฉะนั้นมันก็จะตัดเรื่องการเช็คเรื่องความน่าเชื่อถือพวกนี้ไปได้ระดับหนึ่งเลยครับ Okay. Any more questions to that chapter? I would like to know the account that received the money 21 million. They didn't check the received account before transfer. Right? No. They received the account number and said this is check the account that received money first before they transfer. No, they did not. They just transferred. They received from the CFO received the account details from abroad, and then the CFO told the accountant to transfer the money to that account, and that account was somewhere abroad in a foreign country. ครับคือสุดท้ายแล้วเมื่อกี้พี่แมวถามเรื่องว่าเขาไม่ได้เช็คเลขบัญชีเลยเหรอว่าก่อนที่จะโอนไปเป็นยังไงคือเป็นของใครแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเป็นคำสั่ง CFO ก็ไม่มีใครขัดครับ And it's quite difficult to when the money is abroad. Of course, it's very difficult for you to contact the authorities in the foreign country and tell them that it's fraud and to get back your money.
And very often in these countries, they're choosing like Panama. I don't want to blame any country now, but like Panama or some countries. So it's very easy to open fake companies and fake accounts. Yeah. And so they receive some money and I'm pretty sure one day later they took some money and closed the account and were never seen again. และโดยเฉพาะในเคสเนี่ยเขาใช้บัญชีธนาคารที่อยู่ต่างประเทศเขาเคลมว่าตัวเขาทำธุรกรรมกับต่างประเทศถูกไหมครับควบรวมธุรกิจการกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็ใช้บัญชีต่างประเทศในมุมมองของคุณอเล็กซ์ตามยากและสุดท้ายถ้าเขาเลือกที่จะไปเปิดบัญชีในประเทศที่ก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการควบคุมต่ำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้ชื่อตรงนั้นได้เปิดบัญชีเสร็จปุ๊บรับเงินเสร็จปุ๊บหายเข้ากลีบเมฆก็จบกันครับฉันขอถามนะคะอย่างกรณีอย่างเคสของเวลาเราตรวจเจอสหกรณ์ทุจริตอย่างเงี้ยเราเจอแต่ทีเนี้ยมันเจอตอนที่มันเสียหายไปแล้วอย่างของเคสต่างประเทศเนี่ยมีไหมที่แบบว่าเขาเจอแล้วเขาสามารถตามเอาคืนมาได้ค่ะให้การแชร์ให้ฟัง She asked in for many cases of fraud in Thailand the damage that had been done cannot be recovered and for in German case is there any case that they can trace money and then give money back to the victims yes but no, it depends. So of course if the fraudster is caught in Germany and still has got the money, yes, then it's possible to get it back. But very often the money is already taken or spent by the fraudsters or even given to somebody else. So it's not possible to get back the money. First of all, since the money is gone and the fraudster has got no money, which he could give back, and there's no insurance for this. Yeah. And if the fraud came from abroad, no, the money is gone as well. Yeah. So this was from the, it's very difficult to jump back, but from the very first chapter we had today. Now, where is it? Oh, we had so many topics. Ich weiß nicht mehr, wo das war. Ah, hier. Here. Very often the fraud is detected at this point, yeah, or maybe at that point. Of course, when you recognize that somebody is trying to blend you and to cheat you, then nothing is lost, yeah, because you still have got your money, you still have got your assets. At that point, yeah, when you got blended, yeah, no money is really lost, but it's already fraud, yeah. So you can punish the fraudster. But here it's getting difficult already, yeah, since the asset is already used by the fraudster. And right here, okay, financial loss, this is clear. So the money is lost. So it's very, very difficult to get it back. So because who should pay it back? ตอบคำถามเมื่อสักครู่นะครับคำถามเมื่อสักครู่ที่ถามว่าถ้าเป็นประเทศเยอรมันอาจจะได้เงินคืนหรือเปล่าได้มีทั้งสองแบบครับคือทั้งได้และไม่ได้ก็คือคำตอบเหมือนจะกำปั้นทุบดินหน่อยก็คือถ้ามีเงินเหลือให้เอาคืนอ่ะได้แต่ถ้าเขายักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันไม่มีเงินให้คืนครับแต่ว่าในขณะที่แล้วคุณอเล็กซ์ก็ย้อนกลับมาที่สไลด์นี้เนี่ยถ้าเกิดเขาพูดประมาณว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวตั้งแต่เป็นขั้นตอนการหลอกลวงขั้นแรกอ่ะโอเคเราหยุดได้มันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่ด้วยคือเราจะมาเจอตอนที่เกิด financial loss แล้วซึ่งมาถึงขั้นนั้นแล้วเงินมันไปแล้วเขาก็มักจะยักย้ายถ่ายเทเรียบร้อยแล้วมันก็ตามยากครับ So and it is the same when we think about where is he? Where's Mr. Handsome? Did you say something about handsome? When we think about him, yeah. So currently he's on the run, and also the other CEO, he's in jail now. But do you think they just took the money to take it and just to store it somewhere? Most probably they bought something, and of course now they can try to, if they bought houses, yeah, then they can try to sell them again and to pay back a little bit. But in general, the money is already spent and not possible to give back, or it's invested in crypto or whatever. Yeah, and then the line is lost. Yeah, you will not be able to find the way of the money anymore. แล้วคุณอเล็กซ์อธิบายเพิ่มเติมว่าสุดท้ายแล้วเงินพวกนี้ไม่
ไม่ได้ถูกเก็บไว้เป็นก้อนๆหรือไม่ได้เป็นเงินที่จะให้เขาตามได้อยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะมักจะถูกแปรรูปแปลสภาพไปเป็นบ้านบ้างเป็นรถบ้างเป็นอะไรบ้าง หรือไปลงทุนในคริปโตแล้วก็สุดท้ายแล้วบางทีก็จะถูกขายอีกครั้ง2 ครั้งอารมณ์คล้ายๆการฟอกเงินนะครับครับก็สุดท้ายแล้วก็จะตามคืนไม่ได้ครับ Okay. Yeah, one question. เคสของเนี่ยค่ะว่าอยากรู้ว่าใครเป็นคนรับผิดชอบความเสียหายอะค่ะ CFO หรือว่าคนการเงินin case of party who take the responsibility of repaying 21 million US dollars in case of party who has a responsibility of repaying what have been paid to that fake CEO. Yes, actually it would be the CFO and the managing director, but I'm pretty sure they don't have got 21 million US dollar in private property. So so no one has got, so the responsibility would be on them, but, would be on them, but they don't have the money to pay. Of course, so the money is lost. คือสุดท้ายแล้วด้วยความรับผิดนะครับก็ต้องเป็น CFO กับผู้กรรมการผู้จัดการแต่สุดท้ายแล้ว2 คนเป็นที่เชื่อได้แน่ๆว่า2 คนนั้นไม่มีเงินจ่ายสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครได้เงินก็ไม่มีเงินจ่ายครับ Okay, so we already had this. I don't see any more questions. No. Okay, so now I would like to do something to prepare the last day, which is your test, your online test. On Wednesday, you will have got an online test, and this online test you will do on your smartphone. And now I would like to do a technique test, so we are sure that on Wednesday your smartphone will work correctly. Yeah, because you recognize we had very many errors today with the technique. เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับเราจะทำการเตรียมตัวนิดหน่อยสำหรับการเทสในวันพุธเพราะการเทสในวันพุธเป็นการเทสแบบออนไลน์ใช้สมาร์ทโฟนทีนี้สิ่งที่คุณอเล็กจะทำก็คือคุณอเล็กพูดประมาณเหมือนกับว่าเป็น connection test นะครับเป็นการทดสอบว่าโทรศัพท์มันใช้งานได้จริงๆใช่ไหมเพราะอย่างที่เราเห็นวันนี้ปัญหาค่อนข้างเยอะครับเราครับผม So first I want to show you the platform you will use, and after this you will get a QR code and you can try it on your own with your smartphone. เดี๋ยวคุณอเล็กจะโชว์แพลตฟอร์มให้ดูนะครับจะโชว์หน้าตาให้ดูแล้วทีนี้สามารถสแกน QR code แล้วลองดูในสมาร์ทโฟนของแต่ละท่านได้ So after you will scan the QR code, you will receive this page. It will look similar to the page of the test you will have on Wednesday. You can read here some information about the test, and this is the final online test, blah, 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 blah. จริงๆสแกนเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าจอลักษณะนี้ครับซึ่งก็จะสามารถที่จะพี่ก็จะสามารถที่จะอ่านรายละเอียดได้ซึ่งก็จะเขียนว่าบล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 าก็เป็นรายละเอียดที่อยู่ในนี้แหละครับ So first of all, you have to click on the Start Now button. Yeah, but as soon as you click on Start Now, the time will start to run. In total, on Wednesday, you will have got 60 minutes. การทดสอบนี้เป็นการทดสอบจับเวลานะครับเมื่อพร้อมก็เริ่มแต่เมื่อคลิกเริ่มแล้วมีเวลา1 ชั่วโมงครับ So, oops, it's wrong. Of course, it's not working. Looks like we lost the signal again. Yes. แต่เชื่อว่าโทรศัพท์ทุกคนเข้าได้อยู่แค่วิทยากรที่ใช้เครื่องนี้เปิดไม่ต้องปิด ไม่ได้ตอบเป็นคำเดียวกัน
So this will be the test. It will look like this, or on your mobile phone it will look like that. ก็ถ้าทำในเว็บเบราว์เซอร์ก็จะเป็นแบบหน้าจอเมื่อกี้แต่ถ้าทำในมือถือหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ I will use computer view, so it's bigger for you. คือเดี๋ยวขั้นตอนคุณเอาไว้จะใช้การดูของคอมพิวเตอร์ไปก่อนเพื่อที่ว่าจะได้ดูสะดวก As already said, you click on start and then the time will start to run for you 60 minutes. ครับก็จะมีตัวจับเวลาที่60 นาทีนะครับ You will receive a second information from the test platform which tells you that you've got 60 minutes and about when they will start to run and what will happen as soon as they expired. ครับคือในนี้จะบอกว่าเรามีเวลาในการทำแบบทดสอบ60 นาทีคลิปจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวลาหมดเกิดอะไรขึ้น This is now written in German since I'm using the German version. Depending on your browser, it will be language, it will be English or even Thai or in depending on your browser. จากเครื่องที่เซตเป็นภาษาเยอรมันก็เราเห็นเป็นภาษาเยอรมันแต่ถ้าเป็นเครื่องของพี่เป็นภาษาไทยก็จะเห็นภาษาไทยหรือเครื่องใครที่ไม่ได้เซตอะไรก็จะเห็นเป็นภาษาซึ่งคาดว่าเป็นภาษาที่พี่ทำได้ครับ So you click on start and then there are different kinds of questions. So it will all start with a simple question about you. First of all, we would like to know the country where you work, which can be Thailand, Laos, Cambodia, Philippines, Vietnam, or else. Yeah. Please choose the honest answer. And as you can see, here are the round circles, and this means you can only choose one answer. ครับคำถามแรกก็จะเป็นคำถามว่าพี่อยู่ในประเทศไหนก็ขอให้เลือกตามจริงนี่นะครับเลือกตามจริงแล้วก็เลือกได้แค่หนึ่งคำถามเลือกได้แค่หนึ่งคำตอบให้มันเป็นเดียวๆได้ท่านครับ I'm talking about the honest choice that you talk about. We will see how many people will come from else. เราจะดูกันว่ามีคนจากประเทศอื่น So for the name you can see you can click on it and then you can enter the name like there. Yeah, so you just enter your name. Please your name as it's written in your passport. ครับใช้ชื่อเหมือนที่ระบุในบัตรในพาสปอร์ตแต่ที่นี้เดี๋ยวผมถามนะครับDo you require the name to be entered in English? Yes. Yeah. ครับใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Yeah. Then we would like to know your gender, which can be woman, non-binary, or prefer not to say. แล้วก็เลือกเพศจะไม่บอกก็ได้ Also, again, only one choice possible. Also, then we would like to have your birthday, and here you can choose your birthday, and this calendar will open. And you can enterนะครับ your email and your phone number. We would like to know as well. For the phone, only numbers are possible, so please enter it in the national format. We don't need the country code, like +84 for Vietnam or +48 for Germany. ก็ใส่อีเมลนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์แต่เบอร์โทรศัพท์นี่enter in do we have to enter in international form? I mean we have to enter with country code. No country code. Just local phone number. Yes. Yeah. ก็คือเดี๋ยวเลขโทรศัพท์ครับไม่ต้องใส่รหัสประเทศนะครับใส่แค่เบอร์โทรปกติครับ As soon as you entered all the information, you can click on next page right here. In German, it's weiter, but yeah, you can click here. It's very important. When you forget to enter one value, you will see there will be a red notice which will tell you, hey, one or several answers are missing. Please answer a question number, and then there's written the number. And here you can see the information that this is a necessary, mandatory question. So you need or you have to answer something before you can continue. ครับเมื่อกรอกข้อมูลแล้วเนี่ยก็ให้คลิกที่ปุ่มไปต่อนะครับซึ่งตอนนี้หน้าจอคุณอเล็กซ์เป็นภาษาเยอรมันนะครับก็จะเป็นแสดงแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะแสดงน่าจะเป็น next นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลืมกรอกข้อมูลอะไรมันจะฟ้องครับ
So then you're on the next page, and now I want to present you the three different kind of questions. So the first question you already just saw. This is a one-choice question. You can detect it by the round circles. จะมีคำถาม3รูปแบบนะครับซึ่งคำถามแบบแรกก็จะเป็นคำถามแบบให้เลือกช้อย1ตัวเลือกครับ So in this first question, it's not an original question from the test. Would be what is the short form for Deutscher Genossenschafts- und Raiffeisenverband? คำถามนี้เป็นคำถามตัวอย่างที่ถามว่าชื่อเต็มๆของสหพันธ์สหกรณ์เยอรมันและไรไฟเซนใช่ไหมครับในภาษาอังกฤษเขียนว่าอะไรครับ Which one? ข้อไหนครับ This one? Yeah. Okay. We will see if this is right. เดี๋ยวมาดูว่าถูกหรือเปล่า So then there are multiple choice questions. You can see them that detect them that there are squares in front of the answers, and so you could choose multiple answers. Yeah, and you can choose as many as you want. ถ้าจะเป็นคำถามแบบที่2คำถามแบบนี้ก็จะเป็นคำถามที่ให้เลือกด้วยหลายตัวเลือกก็อยากเลือกกี่ตัวเลือกก็ได้ครับแต่มันก็จะมีทั้งตัวเลือกที่ถูกและผิดเนาะครับ Yeah, and this question is which color can you find on the German flag? Orange, yellow, black, white, blue, and red. มีสีอะไรบ้างที่ปรากฏบนธงชาติเยอรมันครับ Who wants to solve? You. Orange, yellow, and red. Black and black. Is this correct? What is wrong? Orange. Orange is wrong. Orange is wrong. Instead of orange? Black. That's correct. Okay, so you can see next to this question, here's no red stars. So if you don't know the answer, you can skip it. But I don't recommend it. You could just try to answer any question, even if you don't know the answer, yeah? Because otherwise you will get no points. It's not possible to get minus points if the answer is wrong. คือแต่ละคำถามนะครับแต่ละคำถามก็จะมีคะแนนทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะข้ามก็ได้แต่สุดท้ายถ้าเกิดคำถามที่ไม่มีดาวนะครับมันจะมีคำถามที่มีดาวกับคำถามที่ไม่มีดาวคำถามที่ไม่มีดาวข้ามได้แต่คำถามที่ไม่มีดาวสุดท้ายแล้วคุณอเล็กซ์แนะนำว่าตอบได้ก็ตอบไปเถอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีคะแนนคำถามในข้อสอบนี้ไม่มีติดลบครับ Then there is one last kind of question, and this is a sort question, and this works like you have got 4 different squares, and you need to sort them in the right order. And in this kind, it sorts the animals in decreasing order by weight, the lightest to the top. So you can grab the animals, like we say, okay, the cat is the lightest one, and you put them here. And of course, the horse is the fattest one, so it must be here, and the mouse is fatter than the elephant. So you can order them. As soon as you did this, you don't need to do anything more. Yeah, you don't need to confirm it. ครับคำถามประเภทสุดท้ายคือคำถามประเภทนี้นะครับก็คือเป็นคำถามที่มีลำดับโดยก็คือจะมีคำถามมาให้ลำดับซึ่งก็สามารถคลิกเลือกตัวเลือกแล้วก็จับย้ายขึ้นย้ายลงได้หรือคลิกลูกศรตรงที่อยู่ด้านหลังช้อยก็ได้เพื่อย้ายขึ้นย้ายลงเมื่อทำเสร็จแล้วก็คือเสร็จเพราะว่าตัวคำแบบนี้ก็คือถือว่าได้ตอบอยู่แล้วครับ Yeah, and of course, mouse must be first, then cat, horse, and elephant. As soon as you reach the last question in the last page, you will see the square. This bar. This is the bar, correct. Will be full here, and you can reach page 3 of 3. And instead of a next button, you will see a submit button. So เมื่อทำข้อสอบเสร็จหมดแล้วแถบด้านล่างตรงมุมขวาล่างมันจะแสดงว่าเป็นแถบเต็มแล้วสุดท้ายมันจะเขียนว่า page 3 of 3ก็คือหน้า3จาก3หน้าอะไรแบบนั้นสุดท้ายแล้วแทนที่จะเป็นปุ่ม next ก็จะคลิกปุ่มส่งครับ And as soon as after you click the submit button, there's no way back. You can go anytime back to a previous page. For example, when you remember, this was wrong, this is not DERV, this is DSIK. So you can change it anytime, yeah? And then you can go back to the further page. But after you click submit, it's over. There's no way back anymore.
ตราบใดก็ตามที่ยังไม่คลิกปุ่ม submit ถือว่าคำตอบจะยังสามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้แต่เมื่อพี่ๆแน่ใจแล้วและเมื่อพี่ๆกดปุ่ม submit คือจบครับ Yeah, and after you click submit, you will receive a message like this. Your result was submitted. Please leave the examination room quietly now. So we would like to ask you if after you click submit, just to leave. You can have a coffee, you can have a tea or whatever. And as soon as the time is over, we will ask you to come back to the room and then you will get the results. เมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้วจะแสดงหน้าจอนี้ซึ่งหน้าจอนี้เขียนว่าเมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้วผลลัพธ์ได้ถูกบันทึกแล้วกรุณาออกจากห้องด้วยความสงบในขั้นตอนนี้ ก็ไปอย่างนั้นจริงๆฮะก็สุดท้ายแล้วพอถึงขั้นตอนนี้ก็พี่ๆก็ออกไปเบรกได้และพอหมดเวลาเสร็จปุ๊บเขาจะเชิญพี่ๆกลับเข้ามาครับ Yeah, now feel free to try it on your own. You can scan this code with your smartphone and use a technic test. พี่ๆลองทำตัวทดสอบนี้ได้เลยนะครับโดยการสแกน QR code เนาะครับ If there's anybody who has got no smartphone and wants to do this with a computer or laptop, please come now to the front so we have to note some details. มีพี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือและต้องการใช้คอมพิวเตอร์ในการทำสามารถเข้ามาที่คุณอเล็กซ์ได้นะครับเพื่อแจ้งข้อมูลนะครับ Wollen wir den drucken oder auf den Tisch verteilen? Den QR-Code, damit die nicht alle aufstehen müssen. Den QR-Code habe ich. Ja, der ist schon drin. Ich kann den an- und ausschalten. Okay. Das heißt, wir können ihn drucken, dann auch verteilen, die kriege ich drauf und dann, ich würde einmal DIN A4 Oh. bestimmt. Ja.ไม่ได้จับกระดาษพี่คลิกตรงปีครับมันจะถอยกลับไปได้ปีได้เป็นปีแล้วก็เป็นปีเรื่อยๆใช่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่มันจะตั้งค่าเบราว์เซอร์เป็นภาษาไทยแต่ถ้าเครื่องไหนเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะขึ้นภาษาอังกฤษให้ครับใช่ครับแล้วก็เลือกวันเกิดมีใครต้องการให้ช่วยดูโทรศัพท์ไหมครับครับครับdescending แปลว่าอะไรนะ descending เรียงจากมากไปหาน้อยครับyes this tell you are done yeah complete ครับพี่
ครับอ๋อ ว่าไอ้ข้อถามเขาเนี่ยมันต้องเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหม คำถามจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ครับได้บอกครับสแกนเลยครับคำถามเป็นภาษาอังกฤษครับคำถามเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าตัว message เป็นภาษาไทยครับครับมือถือพี่สแกน QR code ได้ไหมมันต้องสแกน QR code มันต้องสแกน QR code มือถือพี่สแกนได้ไหมอ๋อสแกนแล้วใช่ไหมสแกนไม่ใช่ถ่ายรูปนะครับคนละแบบนะเราสแกนแล้วเหมือนมันไม่ขึ้นใช่ต้องใช้ไลน์สแกนอะไรนะครับไม่คือแล้วแต่มือถือบางรุ่นถ่ายได้บางรุ่นถ่ายไม่ได้ครับเหมือนมือถือเครื่องเก่าผมมาถ่ายได้เหมือนกันถ่ายปุ๊บก็ขึ้นเลยแต่มือถือเครื่องใหม่ผมไม่ได้ครับdescending คือจากมากไปน้อยนะครับ descending จากมากไปน้อยครับเขาถามว่า sort email in descending order ใครเคยใช้ ACL จะรู้ ครับอะไรนะครับใช่ครับอันนี้คือเทสครับวันนี้คือแค่นี้ครับผมสุดท้ายแล้วครับลิงก์ที่จะใช้ในวันจริงจะไม่ใช่ลิงก์นี้ครับแต่ว่าวิธีการทำจะเป็นแบบนี้ครับคำถามที่จะสอบถ้าให้ผมคิดเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวภาษาอังกฤษครับแต่น่าจะเป็นภาษาอังกฤษหมดครับใช่ครับOkay, was there anybody? It's done? Great, okay. ใช่ครับ One last part, question and answers. Is there anybody who has got a question about today? สำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนวันนี้มีพี่ๆท่านไหนมีคำถามอีกไหมครับNo? Ask yourself. You got courage to ask them yourselves. Okay, now we've got 10 questions for you, and after we've got these 10 questions done, then the day is over. Yeah, and maybe these questions help you for the test on Wednesday. So we'll go now from table to table. Table number 1. Please tell me a number between 1 and 10. เดี๋ยวจะมีคำถามให้นะครับ 2. What is the most common theme of fraud in Asia and how many percents? Yes, corruption and correct. Table number 2. I need a number between 1 and 10, but not the 2. ครับสุ่มเลขมา1ตัวเลขครับที่ไม่ใช่2 1 ถึง 10แต่ไม่ใช่2ครับต้องการเลข1ตัว I just need a number from 1 to 10, but not the 2. The 2 is already done. 7. What has to be done if fraud is detected? Could you please repeat the question? What have to be done after fraud is detected? เมื่อจับการทุจริตได้จะต้องทำอะไรต่อครับ Yeah. Report. Yeah. Okay, so in general, it would be prosecuted and punished, of course. Yeah. So not only find it. Yeah. อ๋อคืออันนี้คือตามสเต็ปที่ได้เรียนไปมันจะมีขั้นตอนการสอบสวนและลงโทษครับ
Okay, table number 3. I need the number between 1 and 10, but not 2 and the 7. 8. What is in CEO fraud? CEO fraud คืออะไรครับ CEO fraud คืออะไร คืออะไร Try to describe the characteristics of the CEO fraud. ต้องขอคำอธิบายครับ ครับthe shooter claim to be a CEO. Correct. Yeah. The shooter claim to be CEO ครับก็คือเขาเคลมว่าเขาเป็น CEO. Before, a number between 1 and 10, 2, 7, and 8 are already gone. เลข1 ถึง 10 ครับ 2, 7, 8 ไปแล้วครับ What do you have to ask in the cases of fraud to prevent and to detect fraud? Could you please repeat again, please? What are the 2 questions you should ask yourself to prevent and to detect fraud? 2 คำถามที่ต้องถามเพื่อตรวจจับและป้องกันการทุจริตคืออะไรครับเป็นคำภาษาอังกฤษ2 คำง่ายๆ Yes. You will say too much? Looks like I could have said too much. Okay, and also for you, I need a number. Please tell me 1, 3, 5, 6, 9, or 10. เริ่มมา1 เลขครับ 1. Please tell me the cause of fraud. The 4 steps of the cause of fraud. ครับเส้นทางการทุจริต4 ขั้นตอนครับ You don't need to know it, you need to know where it stands. No. They start from deceive and lie. Deception, deceive. Deceive, yeah. And then error and. So the first one is? First one. อันดับแรกคืออะไรครับอันดับแรกคือ deceive or lie. The third one? Correct. Yeah. So number 6. Team number 6. Tell me a number. 3, 6. Who is affected by fraud? Who is affected by fraud? Everybody. Yeah. 7. You have got left over. Number 3, 5, 9, or 10. 3, 5, 9, 10 เลือก1 ตัวเลขครับ 9. What can be the punishment for fraud according to Thai law? การกระทำทุจริตถูกลงโทษทางกฎหมายด้วยกฎหมายไทยนะครับมีโทษอย่างไรบ้างครับจำทั้งปรับthey would incur fine and life in and imprison fine and prison Yeah. Good. จำทั้งปรับใช่ไหมครับถูกต้องครับ error แล้วก็จะเป็น misappropriation ครับ Okay, so from our side for today, this was everything. We had the summary by asking these questions. For tomorrow, please bring your laptop. If you have, please bring your laptop. It would be great if each table could have got a minimum of 1 laptop.
Yeah, 2 would be better. If everybody would have a laptop, it would be even better. Yeah. From my side, there's nothing more to say. So thank you very much. It was really nice to have the workshop with you today. I'm looking forward to see all of you tomorrow. And yeah, we can stay in contact via LinkedIn if you have it. Otherwise, see you tomorrow. Thank you. ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปจบนะครับก็พรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปได้ก็คือแต่ว่าอยากจะให้มีแล็ปท็อปก็คือโน้ตบุ๊กเนาะก็โต๊ะละเครื่องเป็นอย่างน้อยหรือถ้าเกิดว่ามีได้โต๊ะละ2 เครื่องก็ดีหรือมีได้ทุกคนก็ยิ่งดีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็สุดท้ายนี้ก็คือคุณอเล็กกับคุณอัญญาก็ได้อธิบายแล้วก็ได้ลิงก์ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นลิงก์สำหรับโปรไฟล์ลิงก์ยิงใครที่เลือกลิงก์ยิงก็จะสามารถเข้าไปแอด2 ท่านนี้ได้นะครับก็วันนี้ถือว่าจบก็คือเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมครับ thank you very much ครับ If you come back tomorrow, we will share Instagram. นะครับตรงเป็นช่วงสุดท้ายนะครับเราก็รักษาเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เวลา 9 นาฬิกานะครับ so see you again tomorrow at 9 a.m. so let's call it a day. Bye bye. ขอบคุณและสวัสดีครับ